that you've said that I agree with the most is that this is the best Turkish derby that we've ever gotten in all of the years that we had a partnership. This FUT versus BBL, because also we have not seen it yet this year in VCT. So for the side of Sociable, he started off as like one of the oldest rookies that we've ever had in the league, and I love the fact that he stepped up as an IGL. That we see him playing in different roles. He literally took this team, a FUT that was sinking down, and retransformed into Human Blood. And I think that they did a very, very good team. I think that I would vouch for Sociable in this one. So you're saying if you were making a new team, if you were making a new team, you would take Rose over Sociable. I would take Sociable. Sociable could be just yo. Like that's how good he is fragging. Oh, okay. I thought you'd be like, yeah, I could get it, but not There's two ways to have taken it. Usually I do go for the mean option, but I was being. เพิ่มคงสวัสดีครับโปรเฟสเซอร์สวัสดีครับคีมสวัสดีครับไมค์ซิโร่สวัสดีครับ ชานมไข่มุกสวัสดีครับไฮทัวร์ฮัลโหลแล้วเดี๋ยวมาจับไปครับพี่บาร่าสวัสดีครับวิดีโอสวัสดีครับกระตันสวัสดีครับปีเตอร์สวัสดีครับมาเร็วไปคู่ไหนดีเหรอนี่ไม่ชัวร์อ่ะฟุตเหรอ It's very early, no? Again, I feel like I've just taken this one and it's made for that, or maybe it's just like my brain condition in itself. มา But I do think that FUT, แว่นกูไปไหนวะกูแว่นหาย they did this thing where they คุยมาเป็นไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง we would see them picking and playing different ขอบคุณสำหรับ40สตรีมสตรีครับชานมมาครับสวัสดีครับขอไปเอาน้ำแบบแล้วก็แว่นหาย I'm gonna plead like the fence sitting. I don't think that we've seen enough. We haven't seen Sunset. We've not been seeing Summit that much. So after today, I'll give you the answer. I did say, chatting them earlier, they were saying the summit was a possibility. It was a possibility. We'll see if we get it today. We do have our map veto coming on in, so we'll take a look at that, see which way it'll be going. Yeah. And it will not be towards summit, but they did both float it. So there's hope for the future. They did float it, but how much do they really believe? How much do they really believe? I think the story for me here is BBL banning กูลืมน้ำว่ะ off the bat. I really liked watching. อาทิตย์นี้มาสารคามเราไม่ได้มาสารคามครับออนไลน์ครับออนไลน์คุยมาเป็นไงรอดูคนที่เขาเชียร์ม้าน้ำหมอร้องไห้กันหมดอ่ะ And so banning that, the question is how deep is the map? บอกเลยพี่อย่าลืมอ่านไลน์นะครับแชทผมไปเอาน้ำแป๊บนึงได้ไหมผมลืมเอาน้ำว่ะผมเพิ่งคุยเสร็จเลยเว้ย First of all, I didn't say that it was good. ไอ้เหี้ยคุยไป2 ชั่วโมง They decided they wanted to go to different places to actually prove and work on having a strong map pool. เดียมจาพาริสสวัสดีครับผมไปเอาน้ำแป๊บนึงได้ไหมผมไปเอาน้ำแป๊บนึงเดี๋ยววิ่งไปวิ่งมาโอเคนะขอแป๊บเดียวจะมาเอาน้ำแป๊บนึงเปิดบทก่อนแล้วกัน From the two of you, who do you think is winning this matchup? สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า Oh, they're holding hands again. ไปได้มากับดีๆนะ BBL. ฟุต I think they're back. BBL Yes, they're very back and forth. They're back. Well, that's the story of it. The paddles have spoken. The analysts ผม have เอาน้ำ spoken. แป๊บ And นึง now it's โอ้ time for our players เดี๋ยว to do เอ้ย this big คุยยาว BBL จัดอะแบบ stage. ยาว And เหยียดจริงน้องน้ำเรียกน้องน้ำอะไรเรียกเฮ้ยมึงอะไรเนี่ยใครเนี่ยน้องน้ำเนี่ยกูไม่รู้จักกูรู้แต่ว่าม้าน้ำร้องไห้วันเนี้ยแค่นั้นแหละตีมาแถวเดี๋ยวขึ้นแล้วกดขึ้นเลยแล้วโอเคม้ากาวพูดถูกฟนาติกไม่เอาโอเวอร์ไทม์แล้วได้ไหมน้องไม่ดึกนะไออันนี้ก็จริงไม่เอาตี4เหมือนวันนั้นนะโอเครอฟังเดี๋ยวมาขอแป๊บเดียวขอไปเอาน้ำมาแป๊บนึงขอโทษเลยว่ะversus BBL Esports. So the battle begins first on the stage and soon in the server. Two teams with a lot to prove against each other, but not so many meetings in the Big 2-6 so far. We've got our maps. We'll be diving into our comps in just a little bit, but some final thoughts. What was the confidence about BBL in this matchup coming through here for me? I think that they find their form again. Santiago was a สวัส great ดีครับสวัสดีครับโรซี่สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนมา I think that what I'm seeing from them is a team that has that mental back with them. Meta-wise, they've looked more comfortable without that Euro, and Euro is now potentially back.
โอเคขอบคุณครับซิโร่ครับ let's go bro coming back from London I feel like they've โอ้ร้อนเลย taken a little bit of a hit แมปไปแล้วเอ้ยโลตัสเหมือนไม่ได้ดูโลตัสหลายวันจังวะ มีใครคิดเหมือนผมไหม But yeah, because they literally came back 2 days before we started. They had some time. Yeah, I mean there's been some time. I think that most of the players that we've talked to รู้สึกว่าโลตัสห่างหายไปตั้งหลายวันหรือว่าไม่วะ but they're happier to just be หรือ playing. กูดูเยอะเกินจนกูจำไม่ได้ Being able to test things so quickly for the local. ไม่รู้ Do you remember what I was saying about พี่อามาชาลาเต้สวัสดีครับ and whatnot? They decided to pick this last week, and I remember. สวัสดีทัวร์สวัสดีครับ you and me Ooh, Forza BBL, that was clean. I You got remember it, talking to okay. bumping into Bambino and saying, "Oh, you picked the Lotus. Oh. Have you ขอบคุณสำหรับ15สตรีมสตรีครับปานขอบคุณ15สตรีมสตรีครับพี่นะขอบคุณสำหรับ50สตรีมสตรีครับมาคัดขอบคุณสำหรับ265สตรีมสตรีครับปื้มคุง W เบอร์ racer chairs? Oh God, they comfy, they look good, they serve โอเค every purpose. พร้อม They're ละ good chairs มา to serve. That they certainly do, and I will say maybe if you're cooking something, you got to take a couple cracks at the recipe before you get it quite perfected. Ah. Es See a que better the version here. history with I FUT get a couple. Esports and Lotus. Oh, It's there. Oh, It's okay. there. I told เลดนีออนโยรู้นีออนเวทไอยูรู้เลดวอตโยรู้3ไซส์โยรู้ทักทายจากบ้านน้ำตาลจุดทุนสวัสดีครับ It's been that the 15-second cooldown has now been up to 20. I think on Lotus that is beautiful, especially when they get onto that defense. ไหนจัดเล่าเหรอนักใครใช้หูฟังอะไรครับ IEM แบบแพงๆเลยครับผมก็ไม่ค่อยรู้จักเหมือนกัน Fight for that A control. Immediately gets the C side the Yes. map, and it's going to be him just pushing out and doing his thing. I'm very excited to see this BBL. The other interaction here is Vice. Vice is the core Sun Snow on foot side. The Yoru clone can deal with the. ฟังเพลงหน่อยอ่ะเดี๋ยวฟังนะกินมันจะเริ่มนะ I'm glad to see. กูก็เชียร์มากูแต่เน็ตกูเพิ่งกลับมาเองขอซักแมปก็ดีแล้ว ขออนุญาต2-0ครับซิโร่ครับ มาเฝ้าบ้านเกี่ยวแล้ว W มาคาร์ดโอเค ชัดครับแล้วเชียร์ใครอ่ะหน้า BBL มั้งพวกเธอ อยากฟังไหมว่าฉันไปคุยอะไรมาแพ้วันนี้รอร้องไห้2-0คิดอะไรอยู่ คิดความตามความเป็นจริงไงเอามา ดูไม่ได้นะฝากเชฟฟันติด้วยได้เลยมาคาร์ดคนไทยพร้อม โลกพร้อมหรือยังลูกคนแรงก็เดี๋ยวมาจัดปะสู้ๆนะโรซี่โอเค Turkish players in the server right now on two of our most historied Turkish orgs. ก็ตอนนี้นะครับผมไปคุยมาเรียบร้อยซึ่งตอนนี้ซิปโต้ใช่ไหมก็ต้องไปแข่งเกาหลีซึ่งระยะเวลามันน้อยมาก From someone รู้ดราม่าอิตาลียังโคตรนัว ดราม่าอะไรวะเพื่อนคอยจำไม่ละอย่าเพิ่งต่อยกันแชทเอาเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ VCT EMEA นะครับผมวันนี้คู่แรกเราอยู่กับ BBL เจอฟุตคู่แรกนะครับแมปแรก BBL เป็นคนเลือกอย่าลืมโหวตนะครับผมติดต่อเราจบปิดโหวตนะโอเคแบบที่ทุกคนรู้นะซิปโตตอนนี้ก็อยู่เทียร์ 1แล้วใช่ไหมแล้วก็ระยะเวลามันกระชั้นชิดมากซึ่งมันก็ต้องมีทำเรื่องเอกสารอะไรพวกนี้เนาะก็เลยแบบว่ามันก็นะครับ Welcome JJaz ซิปโตครับผมเฮ้ยมาแล้วเว้ยไอ้เหี้ยทุกคนตบมือแต่ดัดบินคือตอนนี้ไปในฐานะล่ามและก็ครีเอเตอร์โอเคไหมคืองานหลักคือล่ามก่อนกูรู้ตั้งแต่ตีกูยังไม่ตีเลยเศร้าเลยกูแค่เล่าเรื่องให้ฟังon fire เบอร์โอเคไหมคือดีใจด้วยจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากๆอย่างแรกขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะไอ้ดูเก่งมาขอบคุณครับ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 เลิฟยูเอวีวันขอบคุณทุกคนมากๆครับจริงคือตอนนี้ยังไม่จบคือไปในฐานะล่ามก่อน not being a derby between these two teams so ไปในฐานะล่าม far. ไปในฐานะล่าม However, ไปในฐานะล่าม However, ไปในฐานะล่าม
ก่อนซึ่งน้องบินเดือนหน้าวันที่9ดิฉันก็จะบินไปด้วยนะครับก็คือไปดูแลน้องด้วยประมาณนึงเพราะว่าบางคนมันยังไม่เคยบินแล้วก็ไปเป็นล่ามให้ด้วยเรื่องสตรีมอันนี้เดี๋ยวเราต้องมาจัดการกันหน่อยโอเคไหมว่าสตรีมคู่ไหนได้บ้างไม่สตรีมคู่ไหนได้บ้างมันต้องยังไงบ้างใช่เดี๋ยวพี่ต้องไปทำวีซ่าเกาหลีด้วยซึ่งวีซ่าไม่ขอยากแต่ปัญหาคือพาสปอร์ตกูหมดพาสปอร์ตกูเหลือ6 เดือนกูต้องไปทำมันใหม่กูต้องไปเคลียร์พวกเอกสารก่อนไอ้ซัดกูเปิดมาวันนี้กูช็อกเลยเฮียหมดแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำไปกับซิปโต้ครับใช่5 ดีก็เสร็จซึ่งจะไปกับน้องๆไปเป็นล่ามสตรีมมีสิทธิ์อาจจะน้อยลงคือตอนนี้ปัญหาที่ผมคิดได้นะคือกูไปใช่ไหมสตรีมเรื่องเน็ตเนี่ยกูจะจัดการยังไงเดี๋ยวผมจะแบบไปพ็อกเก็ตไวไฟหรืออะไรอย่างนี้แหละเดี๋ยวผมไปหาวิธีมาโอเคไหมอย่างแรก2ก็คือเรื่องตารางว่าอันนี้ออฟฟิเชียลแล้วครับเพิ่งคุยมาครับตั้งแต่งล่ามอีสัตว์เอลมินเมาซิปโต้JJazโอเคไหมก็เดี๋ยวต้องไปดูเรื่องเน็ตก่อนว่าทำอะไรยังไงเดี๋ยวต้องขอไปศึกษาแล้วก็3ก็คือเรื่องตารางอุ้ยเหี้ยเรื่องตารางนี่แหละว่าคู่ไหนได้คู่ไหนไม่ได้จะว่างวันไหนไม่ว่างวันไหนยุโรปจะได้ไหมยุโรปอาจจะได้หรือยุโรปอาจจะมีปัญหาถ้านอกจากว่าอาจจะมีกินข้าวถ่ายมีเดียอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมจะประกาศใน Discord นะครับผมโอเคไหมทุกคนแบบตามวันอันนี้ทีมชื่ออะไรครับซิปโต้ครับซิปโต้ซิปโต้มีใครมีเซิร์ฟน้องหมีเซิร์ฟอเลิร์ตดอฟฟี่เอนโดแล้วก็เคนเนดีครับนิวแล้วก็มีตัดไปเป็นล่ามให้น้องๆก็อันนี้ถือว่าเป็นงานแรกเขาบอกทดลองงานถ้าทุกอย่างไปได้ดีลุยกันต่อ5-5 เก่าเหรอครับใช่ครับแคมป์ก็โอเคถ้าใช้ในที่แคมป์ก็โอเคหรือถ้าจะแนะนำก็คิดถึงคำขอบคุณครับเคนโซคือยังไม่รู้ว่าแบบเรื่องอยู่ที่อะไรยังไงนะจะเชียร์ BBL ไอ้ฟุตดาวฟุตจะได้งานแล้วใช่ไหมใช่เพิ่งไปคุยมาดีใจด้วยขอบคุณครับก็ถ้าสมมติไม่ได้สตรีมดูแข่งก็อาจจะเป็น IRL มากขึ้นโอเคไหมอยู่เกาหลีอาจจะเป็น IRL มากขึ้นแล้วก็คอนเทนต์แชทอยากได้คอนเทนต์อะไรอุ้ยเฮียกับน้องๆก็บอกกันได้ซึ่งคอนเทนต์กับน้องๆขอไม่รับปากเพราะว่าอยากให้มันซ้อมเต็มที่มันเป็นโอกาสแบบโอกาสทองของพวกเขาอะเนาะแต่คอนเทนต์นอกเหนือจากนั้นก็อะไรทำได้เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวจัดให้ในโลโก้เพิ่งคุยมาเองเดี๋ยวใจเย็นก่อนอันนั้นเดี๋ยวตามมาคืออาจจะไม่มีโลโก้อะไรหรอกเพราะซิปโตยังไม่ได้ทำอะไรแบบตรงนั้นน่าจะไปเกาหลีนานเลยดีไป9กับยังไม่รู้ขึ้นอยู่กับน้องๆว่าแข่งชนะไหมอะไรไหมต่อไหมกูไม่หายไปแน่นอนไม่ใช่ว่ากูจะหายไปเลยเป็นอาทิตย์ไม่มีบูลด็อกสัญญาโอเคไหมIL แบ็คฟลิปไปจะสมัครขอบคุณครับบอยครับนะไปเซี่ยงไฮ้ต่อไหมโอ้ยฟุตโอ้ยสุดเต็มที่เพื่อนยังไม่รู้บอกที่บ้านยังบอกพี่เนยเสร็จแล้วก็มาบอกแชทคอนเทนต์ดวลใครมันหนักสุดไอ้เหี้ยกูล่วงก่อนคนแรกเติมตัวอีกขั้นขอบคุณครับถามว่ากลัวไหมนิดนึงเพราะว่ามันเหมือนออกจากคอนเฟิร์สมันอาจจะแบบห่างจากสตรีมไปแป๊บนึงไม่รู้ยังไงอาจจะไม่ได้ดูบางคู่ซึ่งเราก็ทำตลอดแบบว่าแบบแปซิฟิกทำตลอดหมายถึงว่าเราสตรีมแปซิฟิกอย่างน้อยก็ทุกคู่ใช่ไหมก็แบบ
แต่ว่ามีคอนเทนต์อื่นมาให้แน่นอนนะครับก็เจอกันเดือนหน้าที่เกาหลีคอนเทนต์จากเกาหลีแต่แค่เดี๋ยวฉันต้องไปทำพาสปอร์ตวีซ่าก่อนดีใจด้วยขอบคุณครับบูดอครับไปฮ่องกงต่อไปหาทารอนเฉยแคนแม่งว่ะเหยียบโลโก้โหคือไปอยู่แคมป์นั้นก็ไปอยู่กับน้องๆนี่แหละคือไม่รู้ว่ามันจะเป็นแคมป์หรืออะไรผมยังไม่สามารถพูดได้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันขอแบบต่อสัญญาสาธุจะแปลให้ดีๆก็ไม่รู้จะได้แปลตอนไหนนะหวังว่าก็น้องชนะก็ได้แปลไม่รู้ว่ามันจะเวิร์กยังไงนอนกับเซิร์ฟเลยเหรอไม่รู้เหมือนกันก็จะให้ห้องแยกห้องอะไรอันนี้กูไม่รู้กูไม่พูดได้จริงๆพร้อมซัมวันขอคอนเทนต์กับสาวเกาหลีมึงเอาคอนเทนต์เสียงตายยังมาน้องฮะไปเราเหมือนพี่กาไหมนะพี่กาไปในฐานะครีเอเตอร์แต่แบบล่ามบวกครีเอเตอร์แต่ขอบคุณนะครับเลิฟถ่ายคอนเทนต์แบบไงปล่อยพี่จัดนอนข้างถนนให้พี่ๆนอนโรงแรม5 ดาวจะพยายามถ่ายกันนักแข่งคนอื่นเยอะๆเก็บประสบการณ์เยอะๆแล้วก็วล็อกเดี๋ยวจัดให้แล้วก็จะมีคอนเทนต์เอ็กซ์คลูซีฟบนช่องซิปโต้ด้วยแต่ว่าเป็น X นะ X ของซิปโต้นะครับโอเคไหมก็รอติดตาม X ของซิปโต้ได้เช่นกันวันนี้พี่จ้าวงศกรสวัสดีครับตัวไทยไปทั่วเกาหลีคิดว่าจะบิดไม่บิดซื้อแผ่นรองเมาส์ทานรอนะครับพร้อมบิดโอ้โหเยอะรอว่าไปกินข้าวล้างปนกับขอบคุณนะครับขอบคุณนะทุกคนนะแล้วจะได้เติมไหมเนี่ยเติมอะไรวะประมาณนี้โอเคไหมคอนเทนต์กับน้องหมีไปวันอาทิตย์นะครับใครอยากดูวล็อกคร่าวๆรายละเอียดวันอาทิตย์รอดูได้วล็อกไม่ใช่วล็อกคอนเทนต์พอดแคสต์คร่าวๆโอเคไหมโอเคแล้วเราทำคอนเทนต์อยู่แล้วนี่มีปัญหาขึ้นโซ่And so they have plenty of reps here. There's plenty of tape on it. FUT on the other side, 2 and 5 for their 7 times played. So honestly, I think the way that the series starts out, a chance to build up some confidence. ดูชอบสีแดงนะเอามันให้กูทำไงล่ะโลโก้มันดำแดงอะแดงดำแดงอันนี้คุยงานเสร็จยังเรียบร้อยไอ้เหี้ยคุยไป2 ชั่วโมง Yeah, even just that result against Pacific, for example. Shaky at times. ประมาณนี้ใครมีคำถามอะไรไหมAnd that's what makes you a top team. A little bit of delay here as we wait to see that. มีอะไรปะวะที่ผมจะพูดขอคิดแป๊บ To get into position for this retake. Spam looks pretty decent and overall BBL just getting that spike in. Yeah, so close to finding that kill through the wall. The angle just a little bit off. Now BBL trying to interrupt. จะมีคอนเทนต์เต้นแบบซ้ายกับเจลลี่ไหมซ้ายเจลลี่ขวาเป็นล่าสัตว์ประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณทุกคนอีกรอบนะที่ซัพพอร์ตกันมาแล้วก็ติดตามกันมานานขนาดนี้นะครับเลิฟยูeveryoneครับขอบคุณครับการจะใส่มาร์คหัวขึ้นเวทีไหม Needs to keep biting back and the satchel is just short but Sociable picks up the pieces anyway. The captain is that ถ้าน้องๆไม่ไหวเล่นกันตาเดียวไงก็ต่อก็มันน้อยสุด2 ตาก็กลับ A little bit difficult, but overall, I don't think we're really sweating. What do you expect of Turkish ENC? Gonna be insane. It feels pretty easy. รอประกาศเหรอไม่ประกาศนี่ประกาศให้แล้วเนี่ยคอนเฟิร์มแล้ว We start to have our eyes drawn towards. ไปเป็นโค้ชกูว่ะไอ้รับไป หวังว่าจะไปเกาหลีแล้วจะไม่โดนแบบไปญี่ปุ่นนะไปเจอคนที่ทำไอ้นั้นกลางสาธารณะไม่เอาแล้วพอแล้วกลัวแล้วเฮียล่างการลงยิงตอนเลือกแมปไหมโอ้โหอย่าเลยเถอะไอ้เฮีย So that would be one of a few things to think about if you're on the BBL side as they call ถ้าจะไปล่างผมจะดูแข่งยังไง ไม่ใช่ทุก คู่ คู่ไง เขาส่วนมากประเทศไหนแล้วเขาใจดีมาก ใจดีมากมากแบบ I think as well you're just timing out when it's the rifle round it's your second rifle round and so far FUT have looked so dominant the past 3 rounds ซิปโต้แข่งวันไหนยังไม่รู้วันรอตารางอยู่ in the previous series plenty of importance put on
accruing อันนี้คือรอบที่3ที่ผมคุยกับเขานะ รอง LNWFUHD เศร้ากว่าโดนสาวทิ้งคือเขาไปหาคนเก่า มึงก็ทำบ้างสิถ้าจัดไปนู่นจะได้สตรีมไม่ได้สตรีมแต่แค่แบบต้องอาจจะดูวันเวลาหน่อยนะเดินตารางมาบอกที10 โต๊ะชัปเปอร์แข่งเดือนหน้าครับเดือนหน้ากลางเดือนหน้าจัดไปแล้วหรอคิดถึงจัดเย็นกูไม่ได้ไปไหนครับWe've seen these faces take to the server before 500K รวยแล้วดิโอ้โหคุณบีBut this is the most important round of the แล้ว game. มึงไม่ได้มาดูมิดไม่ได้ไกลเลยอ่ะเพราะมึงเลยเอาไม่ได้ไกลเลยเพราะกูไม่ได้มาดูเดี๋ยวพรุ่งนี้กูมาดูมั้งเดี๋ยวดูโอเคไหมกูต้องไปทำพาสปอร์ตด้วยตอนนี้คือแบบต้องไปทำเอกสารอะไรพวกเนี้ยไอ้แม็กซ์โยรู้ละกูไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมพร้อมครับหวังว่าจัสไปเกาหลีแล้วจะไม่โดนแบบไปญี่ปุ่นนะไปเจอคนที่ทำไอ้นั้นกลางสาธารณะไม่เอาแล้วครับพอแล้วกูแล้ววันนั้นน่ะกูแล้วน่ากลัวเกินเราจะไปล่ามด้วยหรอใช่ครับจะไปสัมภาษณ์เหมยใช่ไหมคือมึงอยากดูใช่ไหมน้องสัมภาษณ์เหมยอ่ะการันตีคู่หนึ่งแล้วคือซิปโตไม่ได้ไลฟ์ใช่วันนั้นไม่ได้ไลฟ์1 วันการันตีThe timing doesn't work for the BBL captain. It works for FUT, and they're up to 4. Yeah, well handled by Sociable in the end. Looked like for just a moment there was a window of opportunity there. ก็คุยไปคุยมามันก็ยาวคือแบบก็คุยในฐานะล่ามก่อนแล้วล่ามเสร็จแล้วกูแบบไหนๆกูไปแล้วเดี๋ยวกูจัดการให้หลังบ้านคิดอะไรอย่างงี้โอเคไหมเขาบอกได้จบคู่2ไอ้FNATICครับ when we look at these two lock-in horns. And I think as well we've got to be thinking about how it's going to work out in the champions points as well between these two. Because they're not too far away from each other. This matchup could mean more than we think. Opening here from Sop slides in with the outlaw. Seen it a few times already. Result is always the same. กูไม่ได้หายไปไหนกูสตรีมอยู่แล้ว That makes this round dead certain that it's dead rubber. There's not much left here for BBL. Coming out of the gun round, straight into the eco. นั่นเดี๋ยวกูไม่ได้คุยเรื่องนั้น For strength. I have no clue ครับเธอว่าแชร์รูมไม่แชร์รูมยังไม่ไหลผมบอกไอเอ็มเบนดอนน้องไม่ชนะเอ็มเบนดอนค่าแรง2 เด้งไอสัตว์ภูมิใจไหมภูมิใจมาก and it's their map pick so it gets more and more worrying คุยอิงมาหรือคุยใดคุยอิงไทยผสมHow important that double duelist was ไม่คืองานแรกเราก็ต้องทำให้เขาเห็นก่อนไงใช่ป่ะเขาก็เป็นคนดูแลเรื่องที่อยู่เรื่องตัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมตัว GC ได้ไปแชมป์มือ3ด้วยป่ะก็ได้หมดตัวพาราดจีเจขอบคุณครับพี่นาขอบคุณครับใช่แล้วใคร JW ครับขอบคุณครับใครครับทีมงานไทยเรื่องทีมงานเดี๋ยวมาเขาจริงๆก็ไม่ได้รู้เยอะขนาดนั้น Yeah, looking to just hold on with the operators. And Zeus working แต่พี่ดีมึงอย่างแรกเลยถ้าว่างนะกูไปหาพี่ดีมาฟอสแล้วก็ทุกคนนะน้องๆทุกคน Even JJaz in B main, there's not an area on the map that they've forgiven right now. Well, the Euro บวกลบไม่น่าได้ทำแล้วครับไอ้แมนดอนตอนนี้ That means the Vice will be safe for majority of this. ตอนนี้เราต้อง Vice himself playing in front of that with Zeus close by. ไปโฟกัสอย่างอื่นนะพี่จอนไอเอลเท่าไหร่อ่ะพี่จอนไม่ทำไอเอลครับ Yeah, that's the thing, right? Yes, จะกินข้าวยังเลยเพิ่งคุยเสร็จก่อนขึ้นสตรีมแชท The whole of BBL shepherded spawnwards. With that fight going their way, it's Creven in มาแล้วชนะไหมดูสิ 2 kills in B main. มึงมีสังกัดได้แล้วหรอดาวดูจัดอ่ะ interested in this A push. ถ้าน้องๆได้ไปไกลถึงแชมเปี้ยนจัดไปขอบคุณชอนเหรอที่ทำให้จำนวนนี้ไอ้เหี้ยแต่ขึ้นปีแรกกูก็ทรมานไอ้เหี้ยชอน Crostali's flashing back in to look for a fight, which he can't win. So it's all on the shoulders of Sop to พี่จะไม่สังกัดแล้วดูแข่งน้อยลงหรอคือพี่จะไปเป็นล่ามลองล่ามดูfrom someone อันนี้ใครไม่เข้าใจนะครับคือจัสไปเป็นล่ามให้ซิปโตแต่ไม่ได้จะหายจากสตรีมเด้ออ้ายจัสจะไม่อยู่แค่ตอนที่คู่ซิปโตแข่งนะเพราะต้องทำงานเพราะงั้นจะเติมเกมต้องลิ้นแม่ชอบต้องคนหมอยต้องไข่กูมิ่ง and dealing with everything that FUT was throwing at them แต่คิดอยู่ว่าวันไหนที่ซิปโตแข่ง from Juice ครับเป็นล่ามนี่ต้องใช้โซ่แซ่หรือกุญแจมือหรอครับขอเป็นความรู้เผื่อผมได้เตรียมตัวบ้างกูจะเอากุญแจมือมาจับมึงก่อนนะน้องอยู่ปกติสปอนอยู่ปกติครับพาม or stands a test thrown at him by the FUT players
Shop once again แต่ operator จากนี้ในสนามก็ต้องดูอยู่คนละฝั่งนั้นได้ถั่วไหมหมายความว่าไงวะ knowing that he can't get away เป็นจ้าใครหวานมาดิครับ aggressive play. It's actually sociable checked out in this instance. Larok finds his man. เฮ้ย BNBKD สวัสดีครับผม BBL are W now ไข่ starting to กู hold มิ่ง back on their W aggression. ลิมเม Look ชอบ at how slow they're coming out of A side. แล้วเลิกเชฟไหมก็ไม่ได้เลิกแต่แค่ว่าถ้าเจอกันก็เชฟซิปโต้แค่นั้น Vlad Bambino speaking at length about how the preparation just didn't quite land for them in that opening game. Since the Navi match, though, they have responded, and here you're starting to see BBL figure that out. ฟูเซนจะซิปโต้เชียร์ไอซิปโต้พูดให้ฟังตรงนี้เลย Same time, just does have เฮ้ย a W ค่ะ found, and he just peeked into so many bodies. Yeah, it's the only player แอล in ไม่ the แอล mid แชท team เอา who actually แต่ scored จะไม่เร towards เดียน AR นะจะเป็นล่าม initial ได้หรอ exchange. แล้วมันเกี่ยวอะไรครับมึงบอกกูสิ Away from the กู rest of เล the เดียน play. ทางการโย So ก the ของ A กู side เนี่ย is นะแม่ open. BBL don't know this just yet. They're looking for ร safety อ to เพลงคือ plant, ดับเบิล and กิ they ลิม will ใช่ไหม get ใช่ it. ครับ Lovers Rock looking to hold down the long line all the way back from Mound. Shot nearly catches one off guard. And just shows more เว้ย discipline ดูเทียร์สองมัน face คุณ for ไม่ a ใช่ second, holds back from that initial แม้แต่ contact. เทียร์สองก็คงโฟกัสแค่แบบ Cuts him off from the ภาพ rest. น้อง He's ๆแข่ง still อะ going here, Larok, looking for an ace in the derby. มันเอาเองนะเนี่ย JJ's position now revealed, playing from the pit. Larok is the first of many hungry BBL players to ตัวละคร get สิบ him ต้นแล้วเหรอ down. ใช่ครับใช่พี่จ้าเวลคัมแบ็กทูเทียร์วัน Fantastic แล้ว response. แล้วถ้าจัดแปร3จะได้ไปเซลจัดได้ที่ไหนนี่เอาก็เดี๋ยวมาสตรีม BBL ไง have got in tune with FUT's game, ซ้อม and หนักไหมซ้อมหนัก Larok เริ่ม knows ซ้อมกัน where แล้ว this final player stands. He wants the ace. He's เซน going กับ to ซิป get โต้ the เชีย bait ร์ใคร for it. ซิปโต้ And there it is, all 5 from Larok. BBL's ต้องดู number GC ด้วยดิไม่จำเป็น 95 getting ไม่ได้บั all งคับ 5. One away from each other. BBL's ไม่เอาเองให้ adaptation ได้วะ very ยอม nice ใจมันว่ะ overall. The fact that they เพราะ can มันจะ show 20สตรีมส this ตรีมครับปุ้น slow style of play that they don't need to always ทำไม be จัดที่ as ฟูเซนเอ้า explosive ผ as ม we ไม่ได้อยู่ฟูเซ expect นนะ them to be. ล่ามบอกคิดเตอร์ซิปโต้ใช่ Get fired up in the meantime. This is going ไม่ to เอาแล้ว prompt a มึงเอาเข้า FUT ไป timeout เกี่ยวเอ้ย though. กูก็คนเดิม Bambino and Vlad not happy with what they're seeing. จะไม่ทำคลิปสัมภาษณ์ไอ้หมีเลยทำแล้วครับ Shown us the โค้ดวัน adaptations in the past 2 rounds. อาทิตย์ครับ No, it's a game plan which was working well at the start, but now that BBL have เอฟเอซิปโต้เชียร์ไอเชียร์ซิปโต้ managed to rock them back a step, that double kill from Krevin เจนหลอก in เด็ก B main really the big one. ฉันจะยังไม่ยอม They've not managed to get ฉัน the ยังไม่ same ยอม kind of value from ล่า the main ล่าม front. ไม่ใช่ลาบกูไม่ได้เป็นลาบกูคือลาบ Looks pretty good for them in this instance. This is ลาบภาษา vital อินเดีย server right พร้อ now. มสันวันจัสว่าอะไรที่ทำให้เขาเลือกจัสไปเป็นล่าม Do you think that game against Pacific คอแรกเลยคุยปุ๊บพูดปั๊บ Yeah, more than anything, I เฮ้ย would just แม่ง say น่าสนใจมึงเป็นล่ามแล้วก็โอเค mental ได้ thing, right? The amount of โอเค rounds that they were ก็เลยมาเริ่มใน losing, ตรงนั้นเลยครับ versus 3 in there. There are a few มันยังอยู่ไหมยังอยู่ครับ moments, อุ่น I think, as Yetejaz ซิปโต้ described it, 5-5 อันเดียวกัน that made the difference. But BBL can bring that to the table. ขอร้องไม่ใช่ว่าระหว่างแข่งเอ็นโดออกแล้วจัดเข้านะไอ้เหี้ยเอ้ย That's exactly it, mate. They ทารอนของพวกเราละจัดไอ้เหี้ยของพวกแกนะอันเนี้ยทารอนน่ะไม่รู้ใครอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่ So both double เออ teams looking to take control of ซิปโต้ลิปไข่รักกันไหนสุดเอ้ยล้างโหมดไอ้ป่องไอ้ชิ้นนี่เดี๋ยวก่อนนะ towards C. It's straight into this vice setup. So FUT very ทำไมวันนี้ prepared มัน for แนวนอน this, ก็ not จะได้ดูเต็มจอไง overstepping this time in the round. Yeah, unfortunately, the wall has actually gone up. ถ้าทารอนเจอเซีย And เชี that's ย where ใคร you're going to see this interaction KAï between Cleanser the กูไม่ Yoru เชียร์ and Vice find more แล้วต้องเป็นเกาหลีด้วยเหรอครับ BBL ใช่ครับ when เป็น the ล่ามครับ fake out is able to trip it. Of course, with the nerf a few patches ago, จัดกลัวไหมเป็นล่า that's ม why we've seen Vice's usage ผมไม่ได้กลัว skyrocket การ because เป็นล่าม Yoru แบบว่า being a ต้องมานั่ง natural แปลนะผม counter ไม่ได้กลัวนะเว้ย put her out of play. มันแค่ Ready to hit the site now, though, BBL. Still one more set of thorns at the back of C. Paranoia is good as well from เรารู้ว่าเรา Sociable. ได้ลองอะไรใหม่แต่เราก็ He's รู้ on ว่าเรา the แบบ judge. อาจสัมภาษณ์อะไรไปอะไรเงี้ย Ultimates in มันก็นิด play นึ as ง well. Good wow. nade combo. And just going to send it straight in. Advantage looking good for กังวล BBL. ตรงนั้นอะ And time delay working through with a showstopper. And LaRock's taking so much ไอ space. สกิลไลฟ์ Much ของ real พี่ estate ไง as he แปลไม่ได้ possibly โดนนะ can. รอ But อะไร again, ล่ะโดน BBL ลำอ่ะ looking to give up this ground and fight towards CT instead. ซิปโต้ไทยแลนด์ครับใช่ซิปโต้ไทยแลนด์ All of FUT are coming through Waterfall. Yeah, ready to play off of the พร้อ sequence. ม มีเสนอเหรอ of the ตอน road ประชุม clears คน back เยอะไหม safe, but at อยู่กันทั้งแก๊ง BBL being forced back, looking to Alert, hold the Dom, water and Indo, Lovers Rock. Oh, New. doesn't hit.
Usually it does. Me. And FUT start to get towards the spike, and when they do, they hit the meat grinder. Absolutely torn apart, and end zone flawless to equal things out. A very well managed situation from BBL there, in and amongst all the madness. We spoke earlier in the game เขาจะพาไปรู้จักนี่นะเข้ามาเป็นล่าม รอ เนาะ งเชิญยินดีด้วยนะครับจัสในที่สุดก็ได้งานสักทีขอให้โชคดีนะครับไปแล้วก็อย่าลืมพวกเรานะครับแต่ดึกๆก็อย่ามาหลอกหลอนกันเลยนะครับต่างคนต่างอยู่ดีกว่าไอ้สัตว์ really well played น้องๆดีใจไม่ดีใจไม่แบบเชี่ยมีคนไปให้แล้วไอ้ย่าก็วันนี้2 ชั่วโมงอ่ะช่วยแม่งนั่งสมัครวีซ่าเกาหลีเนี่ยไอ้ย่าตอนแบบโอ้โหแม่ง5 คนพร้อมกันอ่ะพี่ตรงนี้ทำไงพี่ตรงนี้ทำไงพี่ตรงนี้ทำไงพี่ตรงนี้ favorites you would see now to go on top this อย่างรู้อ่ะคุยกันชั่วโมงนึงคือนั่งสมัครวีซ่า The strength of schedule gets easier as the weeks go ไอ้สัตว์ on. เอ้ยแม่งมาวันแรกเอากูเลย And a different vibes well actually towards C-Mount. Yeah, this is the kind of war you What's up, usually Tengsu? 안녕하세요, bro. What's up, man? Trap from play. NATSSIMP ถ้าซิปโตเจอทีมฝากระติกเชียร์ใครและจัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเมมากกว่าโบเตอร์10 โตเบอร์10 โตเบอร์ Deep แต่แน่มากกว่าโบ information เตอร์ for นี่ the ไม่จริงนะ time being. And as you say, that's the importance of this game. Not just the bragging rights, but either of these teams win it, it's a chance to take a huge step towards แต่เขาเล่น automatic เขา playoffs จริงเขาน่ารักจริง qualification, ไม่เขา bypassing the ไม่ได้อย่างนั้น play-ins, เขาบอกไปแล้ว giving อ่ะวันนั้น yourself อ่ะ that best possible route towards champions. มันไม่ได้เจอด้วยนะ Starly มันเรียนสกิลนั้นไปด้วยอ่ะ navigating A with a little bit of caution as it is just You know what? the I think solo that, bro. initiator here for now, and that's where BBL choose to accelerate. Yeah. Try and put some pressure on Cristalli, and fortunately he's peeked into Loiter's ที่มันนาคือนั่งไปนั่งทำวีซ่ากันเนี่ย and it's a nice pivot drawing in the เดี๋ยวน้องน่ารัก forces ดีใจเอาจริงมันเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วแบบเอ็นหมีเอ็นนิวใช่ไหมเลิศก็พอรู้จักกันแล้วก็มีด็อกกับเมนโดแลที่แบบว่า Yeah, Lovers Rock would love to get the dimensional drift on. ไม่เคยได้คุยหรือไม่ได้สนิทแต่ว่าไม่นำปัญหาน้องๆก็น่ารักอ่ะFUT are coming in with dregs. JJaz goes down, Steel Guard, and will be available for the next. So already you're starting to paint that picture of what it entails for us. สตรีมขึ้นโลโก้ไหมเดี๋ยวจะไปถามไปขอมา The rifle here and stop finding that. It's a 3-on-3. All of a sudden, we give a little bit of credit to this one. Yeah, it's starting to get worrying a little bit, especially with Lovers Rock being low. But yeah, both players retaking from that same tight corridor means that BBL have no trouble executing it. 6-5 at the very least tied ไอ้ยังแต่นั่งทำวีซ่าให้คนอื่นแต่ทำของตัวเองไม่ได้นะพาสปอร์ตหมด จัสอยู่ซิปโตแปลว่าจัสเฮดที่ทีมกับโรสใช่ไหมกูจะฟ้องที่ทีมให้หมดเลยมันเกี่ยวยังไงวะ in this half how FUT were playing, and as soon as they did, ไอ้นี่เลเบหาประเด็นไอ้สัตว์เดี๋ยวกัน the best of their opponents 4 in a เดี๋ยวก่อน row so far. Yeah, you saw on the replay there actually. I think the ดูไปเวลามีให้จะแปลภาษาสวยให้เราฟัง maybe for Cristalli caught the เดี๋ยวมาแน่นอนโอเคไหม BBL FUT I give FUT swooping in from tree that caught him, but final round here, quick pace to this opening. อยากทะเลาะกันเลย He's taking the orb. ดูน้อยจริงๆแต่งงานมาก่อนใช่ไหมไม่ครับถ้าเลือกจริงๆก็เลือก10 โตครับ Cristalli though, moving ตอนนี้อยู่กับ10 โตแล้วเรา2 ทีมสนใจไม่ได้เว้ย He's identified through the dimensional drift and chased down. Sops operator, good for it, and even misses it on the seas. Lovers Rock นั่งข้าง SI ไม่หรอ and FUT have hit him with everything but Loiter. Yeah, 3 bodies back sight. They're ready for this. Exactly. รอมสังวันที่จัสเอฟแข่งวันไหนครับ Once again, FUT playing together. There's a disconnect here. But a pause. Right forward, they're doing well. Still even, but Rose fighting. BBL to an advantage. BBL to a round win. It's just yet to shade out the experience going on for the one who's been the fault that's been in the most international events. มาแล้วบ่อยๆนั้นได้เลย BBL ถ้าวัน advantage นี้ to the แค่เอาภาพ second เมย์ตั้ง half. หน้าเดสก์ท็อปนะ JJaz played every derby since 2024, but winless in the last year. Couldn't make the impact there, and so FUT นี่25แล้วนะ หมายถึงวันใช่ไหม Let's hear from JJaz. In fact, โลกคู่ขนานมัลติเวิร์สมึงไปช่วคู่ขนานมัลติเวิร์สเชี่ยเนี่ยเดี๋ยวต้องไปทำพาสปอร์ตแล้วก็เดี๋ยวไปทำวีซ่าเนี่ยไม่รู้พรุ่งนี้มันเปิดหรือเปล่าวะBB Share Room ก็คาว่าปาร์ตี้บาร์ไม่เดี๋ยวคุยเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยววางกันโอเคไหมแมปบุกหรือการแมปบุกครับตอบรับแล้วครบแล้วเรียบร้อยน้องซีไหนล่ามทารอน from ซิสเตอร์นิวฟานสรุปเอนโดไปเกาหลีด้วยแน่นอนแล้วใช่ไหมครับไม่รู้ครับผมวันนี้แค่ไปคุยกับน้องๆมา
then it's going to be a red hot match. We were chatting a little bit before this camera started recording. This one has a little bit something extra in it, right? Turkish Derby, obviously, but a lot of history for MBK MBK น่าได้ไหมไม่คือมันต้องแค่บางที่ประวัติที่ทำมันเสาได้ซัมวันคำถามชิงเงินล้านถ้าเกิด FS vs ซิปโตจัสจะเชียร์ใครซิปโตครับถ้าตอบ FS มึงชังน้องๆนะแต่ถ้าตอบซิปโตมึงชังพี่มึงชังพี่ทีมกับฟรอสนั่นไงสัตว์ถ้าเชียร์ทั้งคู่มึงหลายใจถ้าไม่ตอบมึงชังชาติเย็ดแม่กูมีทางออกไหมเขาต้องการล่ามไทยทำไมเขาเอาล่ามอินเดียว่ะคุณรู้พูดถูกมีคิวรับ5 โมงเปิดทุกวันยกเว้นวันหยุดแต่ต้องไปหาก่อนไปหาข้อมูลก่อนได้5นี่เดี๋ยวว่าเยอะเลยดิการนานาใช่ดีครับจ้าไปมาซิปโตหรอใช่ครับเป็นมาซิปโตสวัสดีครับเบลิเซียมันมีบางที่ที่มันเปิดรับเป็นพิเศษมันมีวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมมันปิด5 โมงมั้งต้องรีบไปอันนั้นมาคัดอีสปอร์ตโฟกัสแค่มาซิปโตถั่ว MBK โอเคไม่เดี๋ยวบ้านเขาว่าน่ามีมั้งเดี๋ยวเขาต้องด่วนมันมีแค่ใน MBK นี่แหละจะทำมาไหนได้วะพรุ่งนี้10 โมงยาวเลยไหมก็เป็นเดือนไหมแต่ก็น่ายาวแหละเขาบอกยาวHobbit'e yakın gidin. Kapıyı onlar mı kırdı? Hobbit'i kırdı. Kamerası var mı Sayfır'ın? Açık kırık değil. วันจันทร์ก็ได้หรอ D pushuna bakıyorum ben de ก็ buradan. ได้แหละเพราะ KET มันขอแป๊บเดียว Hobbit'e yaklaşın, B split yapalım. Atacağım Dog'u. Tower'a smoke vereceğim. J-Link'e atmayacağım ha. แบบนี้จะว่ากันได้เท่าไหร่ดีอ่ะ Kıracağım ben Tower'a kapıyı. smoke verdim. Kırın. Aç โอเคละ D pushlatsam. Paranoya atacağım yakına. Yok. Attım. W. แต่เปลี่ยนสกัดอีกไหมเหรอหวังว่าไม่นะ 2 tower. 2 tower. ไม่แต่อันนี้คือแบบเป็นก็คือผมอ่ะตามน้องอยู่ผมอยู่น้องไม่อยู่ผมไม่อยู่ BBL's win rate gets even better. That's now 5 wins to 1 loss overall so far in VCT EMEA Stage 2. 5 wins, 1 loss in what? In Stage 2, in pistol rounds. Oh, in pistol rounds. Okay. See if you like. I'm gonna be a favor. น้องอยู่ผมอยู่ น้องเฮที่หรอน้องไปอยู่ซิปโตน้องไม่ต้องมายุ่งกับน้องประกาศสงครามกับพี่แลฟโรสจำไว้ไอ้น้องเลยพี่เขาชวนผมมาฟิไม่ได้ชวนผมให้ผมทำงานในทีมIt was on the screen. ทำงานในทีมพ่อของซิปโตถ้าJJaz Don't do mental maths on stream. พูดมาเป็นซิปโตเชียร์ใครเชียร์ซิปโต But FUT here, all on classics, but very quick to try and fight the B space. ขอโชคดีสมหวังว่าไม่โดนเหมือนทีมเก่านะขอบคุณครับขอบคุณครับ Got himself an ace already in this game, and he's looking to chase down some of these ecos, but Lovers Rock equally interested. Same can be said of Loiter. A big front three on the BBL side, all getting involved in the action here. And Anti-Eco just continues to build that gap. It's the bonus round that we're most intrigued about, though. And that could be all of the difference here on Loiter's early doors. Well, I mean, the thing for FUT boys, they were able to get the bonus round and get 5 in a row. จริงครับผมมัลติเวิร์สไหนวายเทียบคุณถามเลยสิ รอมจิสตูสจัสครับแล้วจะต้องไปอยู่ไหนหรอครับแล้วจะสตรีมได้หรอครับแล้วจะมีข้าวกินใช่ไหมครับพ่อแม่เป็นห่วงไหมถ้ามีอะไรต้องรีบแจ้งตำรวจเลยนะครับได้ครับไปอยู่เกาหลีครับพ่อแม่เป็นห่วงไม่รู้เพราะยังไม่ได้บอกพ่อแม่ครับมาบอกแชทก่อนครับคิดดู BBL playing with 4 players strong towards the A side. C is weak, but there's a TP there BBL for Lovers Rock, so he can arrive to help support Kreven before the flood arrives. And with a little bit of information collected in B main, there is still a lingering threat ปามาไม่รู้พวกเธอรู้ก่อน doors here. Loiter could TP by the wall and make himself เดี๋ยวค่อยไปบอกพรุ่งนี้ประมาณ BBL are safe in the knowledge that that one trap is enough to stop the B push from coming in for now, though. Yeah, and Loiter has been spotted, or at least spotted the FUT contingent as well. So looking to pay a ไปวันปกติดีกว่าเรื่องมันเดินไม้กว่าเสาร์อาทิตย์หรอแต่ว่ามันมีแบบว่า Express ด้วยใช่ไหมหน้าเตา Express อะ fake through Zeus towards C, but they've already got what they wanted. There are 4 bodies on the other side of the map. The A hit is theirs for the taking. Loiter's still got 1 more TP to escape if he wants. This is now starting to gear towards that intended B finish that we thought we might see.
There's nobody here to receive it at all. And so it now begs the question, Cairo, what does this post plant look like? Because FUT have plenty ไอ้ of กล้องหัว time ไม่รู้ว่ะ to set up. Well, they've เรื่อง got เรียนอะไร most เงี้ย of ผมยังไม่ได้ไปถาม a little bit of the utility towards that Hobbit door. ดูได้ไงว่าแป๊บเดียวก็หมายถึงว่าก็จังหวะเนี่ยน้องชนะไปแชมเปี้ยนอ่ะเสร็จแล้วก็กลับมาแล้วก็ไปเกาหลีด้วยกันต่อ Need to try and แป๊บเดียวเอง interrupt this. Stop that push out from ส the องอาทิตย์ waterfalls. สาม It อาทิตย์ป่ะวะ stands. The rest set up in a เพย์อินไป crossfire. แชมเปี้ยนอ่ะ I think right now, By what pay BBL off are waiting for is the utility to come online. They have plenty of it as well, and as it does, they get wiped away. It doesn't take much. There's a Craven trying to force another issue through main, and it doesn't work out. So overall, FUT not really sweating in that post plan. ด่านที่3 very clean from ตี FUT. ได้ And เปรีย I บอยู่ think กับประมาณ we're กี่ seeing เปอร์ all เซ็นต์ the คาด right เดาเหรอ signs in that situation as well. That one ผ nade มว่ามัน from ประมาณ Zeus doing the heavy 60-40 lifting, ครับ60% sowing some disarray. 10ได้ด้วย10ต้นแล้วหรอใช่ครับ BBL make their way back in. กลับไปเรียนภาษา That's what this defender side is going to ask of you as well. โอ้โหเชี่ยมึงบ้าไปแล้ว Team play tested to the nth degree. 10ต้นJJaz Chaser bro W It's LaRock with his sights set on rubble control nice and early here. FUT set with their sights on A as Sop is so quick to head at least towards that ultimate orb. The spam not connecting, but keep your eye on ก็ Yetazhi ฝาก right ติด now ตาม as he's น้องๆ in เนี่ย B สิบ main. โตอ่ะ That's a big 1 versus ผม 1 เป็นกาโหด versus จริง Craven. ไอ้เหี้ย Gonna wins win it. Yeah, that's gonna be the B open up. Same post plan. แล้วมีโลโก้ไหมเดี๋ยวต้องไปถามเขาอ่ะจะมีโลโก้มีอะไรไหม Just ช่วยเอา And now he's on for an ace. Out of nowhere. เซ็นสัญญายัง Rose from เพราะว่า left field and it's ไป only เป็น Yetazhi left. ฟรีแลนซ์ก่อนคือลองงาน Just ลอง when you งาน think FUT had everything open, Rose on for his ace, the second of BBL, but LaRock steals it from him. ถ้าฝึกงาน An ฝึกงาน advantage for ฝึกงาน BBL that grows back เขาเรียกว่าอะไร to วะไอ้ 4 double digits found. มันตอนเราทำงาน And อ่ะ again, how does FUT let ผ่าน this โปรอ่ะถ้าผ่านโปรก็ Says to Rose. Yao. The only one getting an ace today, โอ้ mate. โหเหี้ยสวย Sorry. สัตว์เลยวะ But this is the sort of impact we want to see from the captain. Spoke at length about sociables fragging. Rose, not often you're going to see him คร coming อม up บาง with น้อยล่า kills. ตามฝัน When ภา he ค 2 does, จากนั้นจัสได้แทนที่ทีมก่อนเอ็กซ์เกียจะได้ไปแข่งแชมเปี้ยนมัมไบ Yeah. จากนั้นเอ็กซ์เกียฟอร์มดีเนื่องจากได้เพลเยอร์น้ำดีอย่างจาสและพาทีมคว้าแชมป์มัมไบจนได้ถ้วยแรกของไทยจาสพูดขอบคุณทุกคนที่คอยซัพพอร์ตบางน้อยๆและผมยอมรับว่าผมหัวถั่วและจะเป็นตลอด มึงมัลติเวิร์สไหนวะกูถามหน่อยดิ Issues for either side, to be honest. The steel garden being thrown right in straight away. very direct hit coming ไฟ through. นี้ไม่ though. มีตัวสำรองจันลงแทนได้ไหม Most of the SSI space LP they've been looking for. ฝาก Here's the ขอลาย rocket เซ็ from นแดม LaRock. บี้ No กับฟรานซิส kill. ได้ไหม Side จั set ส from the satchel. โอ้โหถ้าได้นะ Craven เดี๋ยว Zeus ลองให้ into นะ the โอเค hands ไหม of Craven. Sociable restoring order, but Craven still going from CT. มัลติเวิร์สที่เซอร์เซีย Defending ไม่ his ผิดนะ post อยาก down to the จริง last นะมัลติเวิร์ส man. น่าสนใจอยู่นะ Numbers แต่มัลติเวิร์สนี้ก็ advantage. สนุกดี Said Loiter getting in behind here as well. There are problems on both fronts for FUT. รู้ตั้งแต่เข้ามาร้าน Cornered ใส่ is ชุด Yetazhi 55 and ว่ะ BBL ไอ้เหี้ยเด find บิวต์ themselves กับการ yet ใส่ชุด another round on this 55ลืมไปเลย defender's side. Coming into the gun rounds, it's been 2 from 3. นะแปซิฟิกไม่ค่อยยืนหรอกก็เขาเจอเรามันไม่ค่อย Going อ่ะดิ back to the drawing board. Yeah, we're going to have to time it after this one. It's just not working whatsoever. They're trying the fast takes, they're trying the slow takes. I mean, to be honest, the round previous to this one... ไหนบอกฟุตไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วมันบอกมันมาดิมึงมาดิมันบอกมึงมาดิไอ้เหี้ยมึงมาดิ The issue was they just didn't account for Rose running โหดจัง out วะ of their own smoke and getting what was near enough an ace. เขาถามพี่เนยไม่ใช่หรอก็เลยพี่เนยเนี่ย I don't think สร้างเรื่องแล้วเคป๊อปแล้วกู a massive difference, but นี่แต่ก็ต้องเปลี่ยนชื่อในเกมเป็นซิปJJazไม่หรอ Vlad คงงั้นไหม team and try and give them something to adjust to what BBL are doing on the defense. I think BBL have ความจริงมากกว่าทั้งตู้ไอ้จันมีเสื้อสีตู้เดียวมึงก็พูดถูกไอ้เหี้ยเสื้อผ้ากูมีสีดำมัน 90% ทำไมจอเป็นเงี้ยพี่เอาได้ดูแบบเต็มจอไงน้องชาย Didn't look like they were in it at all, but they've called up their own number. They're here. 50ตัวไม่เทน้องๆแม่งใส่เสื้อยูนิโคขึ้นสเตจ Same time. ไม่รู้อยากเห็นเจอซี่ไว้ไม่เห็นเจอซี่เลย I mean, we saw it ลองไปขอดีกว่า game, of course. Game drifted away from them. Felt like they แล้ว couldn't ไปเกาหลีเหรอใช่ครับ Pacific match, of course. แผนเจจัดคือไปเกาหลีแล้วขอเข้าเทียร์วันตามลูกพี่เทนเอาเข้าไป Before it went to overtime. ไม่ใช่ละนะครับไม่ใช่นะครับ Worry here. ผม FUT have ไป decided กับ has โต้ครับ that ยวนน้องหมี they want to deny 12. So they've thrown everything but the kitchen sink at this one. Sop has his ultimate. หวังว่าจะได้เห็นภาพจัดถือไม้นะอุ้ย Map at the very least. W เนี่ยเว้ย Look towards the Wait, no, back wait, end of this Orkun. veto. Oh my
LeBron He does get Sixers better no for way FUT, but as you ที่ say, เป็นพ่อน้องหมีแล้วเหมือนจะใกล้ไปแล้ว stats null and void in these kinds of situations, and Kreven just playing เฮ้ย by the numbers ไอ้ซับ himself. มันเลยป้ายเหรอวะ Trump sets up the first, the follow-up of his own good doing. TP from เดี๋ยวกู Social ใส่เสื้อทารอนขึ้นเวที Jay, the only one remaining is on borrowed time. แปะหน้าให้ชอนไว้ Give me my money bro FUT are going to have sort of max loss Zap. bonus heading into this last one here, but as you say, they put a lot into this round and it's not come up. I mean, what Sociables ประกาศ on ควร 0, กลาง VCT Cristallo บ้าง on เลยเฮียนี่ 150, Zeus on ให้ยืน 300. ข้างเบลล่าจะพูดออกมาหรอออก Yeah, to shit, trying to fight. Wait Bronze this 76ers thing up. what the fuck is that trade bro ฟุตก็ได้แข่งนี้ฟุตก็สวยดีเวียรู้ Just ดาแมท chasing หมดอ่ะ shadows right now. He's looking for something, but he's going to head straight into Loiter, who's just going to hold this one down. Tell the rest of his team that they could potentially stop move lang up. thong. And Lovers Rock's ปล่อย done มัน that. เลิกเลยป้ายก่อน Feels Đã biết hàm BBL mua is AV playing mấy? with their foot at this moment in time. Yeah, they are. อิสระเด้ And this is the thing as well. 10 โต๊ะแข่งวันไหน 10 We โต๊ะ know แข่ง the เดือนหน้าครับ record that this organisation holds in this fixture. It's popped up in plenty key duels over the years. First Strike, the Source, original Turkish online masters as well. ห้ามแอบ DM กูไม่ทำอยู่แล้วโอ้ยไอ้ปอด have ไอ้ been the นี่เนี่ย team to beat. It's not since this new generation now. แต่เงี้ยๆซับก็ตั้งแต่โดนที่ลอนดอนไปติดกันเลยอะดิฟุตอะ Oh dear. Salt in the เออ woods. 10 โต๊ะ Into ที่ the จะเท next 25 one. ใช่ไหม FUT ครับ are ใช่ค trying รับ their best to contest this. 3 Guardians, Harvando. เอ็มบิลเลบรอนโอเคเฮียน่ากลัวอยู่นั่นน่ะ Guardians rather than 3 Guardians in a คู่หน้า build มา dog. น้ำหรือเฟนาติก The เฟนาติก attack walking aimlessly in towards Lovers Rock operator, but they need to be careful because Sociable TP's behind. Soft sliding in on the front line that's also posing the Hey, biggest Mungshimani, threat Abdi! right now. Lovers Rock trying to play up close. Sociable would be in the perfect position if he wasn't being flanked himself. Rose on Okay, the retake hold on. coming back in to support, but the players on site have already ทีแรก dropped มันเป็น and สี FUT แดงแล้ว have ตอนเนี้ย just brushed them aside this time. 10 โต๊ะแล้ว It's going to be a 7th round queued เรีย up นป for ระตู them ช here, โนมาดีค KAＩ, รับ but it's a little too late. Feels like it. พูดแย่แล้วว่ะใครรู้คัมแบ็กอะ So 12 FUT keep themselves Tia, Tao, yan, alive Nemesis. for 1 round longer. They're able to Đen upgrade thôi, thằng the rồi. weapons that Anh đi they phạt have. con. An operator picked up. I mean, nicely done, exploding on towards A, but how ลีกนี้แม่งกวักมือเรียกเลยมันไม่สนอะไรลีกนี้มันบัฟกันหมดอะครับบัฟยับ It อะ does feel like we've seen FUT be very direct so far on this attack side in terms of their ท่านอยากมอง executions. เบลอยากมองเบลล่าเหมือนไอ้นายนะ At the mid-rounding. อันนั้นเทียบไป Numerically, his best contribution. Not someone that you want to ไอ้เหี้ย stress ลูก needs that ตำนาน kind ไอ้ of นายไอ้สัต impact, ว์ but we have seen it for him in the last week or so. กูกลับมาให้500อีกเปล่าไม่น่าหรอกเดี๋ยวกูโดนบิดอ่ะ A space taken comfortably by FUT. Stop attack up this time. still not found either. Not announced himself. Lovers Rock forced to use TP. จะปิดไหม Drift ปิด back towards the A hold though. 2-0 ได้ดีอยากดูฟนาติก The spy cam out in sand by Kreven. He's trying to lock down B solo. Rocket in his face. Zeus เอา has ตัวไปด้วย found เฮียไอ้สุด the kill and himself. So BBL still in มัน a โดนตัวเองได้ position ไง of วะ authority here. Yeah, I mean, the fact that Shop Squad is a real issue and they're so quick to try and flood back in. Flood out and GG. out. They go. Lotus is one. And yeah, I don't think there's ขอ much บัฟ else ซิโร่ to ค say รับ about that. เอฟเอสจะกลับมาได้เป็นพี่หลังจากโดนแบบนั้นได้แหละถ้าไม่กลับมา After ก็ those first few rounds, which looked to be going their way, แชมเปี้ยนก็ไม่ it ได้ has ไป been อ่ะ a complete changing of the guard by the มัน young ต้อง guns กลับ in อ่ะ this first มัน meeting. ยังไงก็ต้องกลับ ร มา อ ตอน น เนี้ย เนเมซิสไปกดแรงเอาแต้มคืนก่อนจะตกเขียวล่ะ โอ้ยขอบคุณครับเอ็มซีครับเดี๋ยวกูตามไปเดี๋ยวกูตามไปล่อเลยมึงไม่ครับเห็นเอ็มซีครับโอเคครับขอบคุณครับ I've got him here indeed. Talk to me about the Yoru. How'd you have fun on that agent? It's the most fun agent in the game, I think, but I missed a lot of shots this game. But it's okay. Next year game will be better for me. ชอบโยรูทำไมมันชอบโยรูวะไม่เก็ต So what I'm hearing is you just need more Yoru reps, right? No, I just need to more aim training, I guess. No, it's not about Yoru. แมป3ไซส์เล่นโย Well, รู we'll have กู some ไม่ more ชอบ of เลย that เว้ย down this series. Good luck going forward. Thank you. Thank you. And we'll be right back after this.
ยุ่งอะไรเขาอยากรู้ไงอยากรู้แล้วมันเล่นโยรู้ว่าแต่แบบ3 ไซส์กว่าแม่งย่างนะเว้ยแบบต่อไปอะไรนะอ๋อแบบต่อไปสปลิตโอ้แบบ2 แป๊บพร้อมเนเมซิสลงมาว่าไอแถวขอโทษครับพี่ในมิสซิลครับสู้ๆนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามรีบตามไปนะครับผมเฮ้ยที่อยากไอ้นี่อยู่วะเดี๋ยวก่อนต้องหาในวันนะขอบคุณครับผมหวังให้ไปหน่อยเถอะอันนี้แข่งรายการอะไรครับยุโรปครับแบบเดียวกันเลยคัดไปแชมเปี้ยนครับหลังจากนี้คงต้องเป็นชนะอย่างเดียวเพราะถ้าแพ้คงไม่มีใครมานั่งแปลวาโลทูเอเชียให้พวกเราฟังแล้วก็เดี๋ยวเพื่อไปมาแปลย้อนหลังไงใช่ไหมแต่คุณจามองคุณเล่นแล้วนะครับไม่เป็นไรครับระหว่างเสื้อของจัสกับทีมฟูเซนอันนั้นยับกว่ากันครับอะไรยับมึงบอกกูสิไม่มีอะไรยับครับมีโลตัสต้องมีโยรุมันเป็นไปเลยอะโยรุเก่งโลตัสแบบ2 ไซส์กูโอเคไหมคัดไปยุโรปแพ้ได้กี่ครั้งครับคัดไปแชมเปี้ยนครับอันนี้เล่นรอบกลุ่มสเตจแพ้ได้ครับแต่แพ้ก็ต้องแข่งเยอะหน่อยเหนื่อยเหนื่อยแต่ถ้าชนะก็ชิลครับมันก็ไปไวขึ้นอะไรเงี้ยบีดสตรีม 2-0 JJaz หัวถั่วแรงอิมต้น FNATIC แพ้ทีมลิควิด 2-0 Oh no แล้วก็บิดสตรีม What the hell JJaz หัวถั่วแรงอิมต้นไปดิ FNATIC แพ้ทีมลิควิด 2-0 แล้วก็บิดสตรีม Come on JJaz หัวถั่วแรงอิมต้นอิมมอร์ทานะ FNATIC แพ้ทีมลิควิด 2-0 แพ้ได้ไงวะแล้วก็บิดสตรีมโว้ยอะไรมึงอันนี้คือมึงแคร์นะอันนี้คือมึงอยากแพ้ใช่ไหมมึงรอดูพวกกูชนะแน่นอนอันนี้บูลลี่ครับอันนี้เข้าข่ายบูลลี่นะเชี่ยโอ้ไอ้เขาเฮ้ย1,900 ไลค์เลยเหรอวะเอาดีถั่วนี่ใครครับfrom NATSSIMP ชอบมากเลยครับเพลงมักกี้ไม่ครับเพลงไม่ครับไปดูหน้าในอยู่ดีนัมโบถ่ายเฉยเลยงงเลยจะเข้า10 โต๊ะเลยเหรอเข้าไปในฐานอารามเรียบร้อยครับเชียWelcome 10 โต๊ะ JJaz for interpreter and content creator damn bro damn ยังไม่มีถ่ายรูปยังไม่มีเคียอะไรเลยไม่รู้อะไม่น่ามีเวลาไอ้เคียกูไม่รู้กูจะมีเจอร์ซี่ด้วยหรือเปล่าไหนโลโก้เพิ่งคุยเสร็จวันนี้เองเดี๋ยวต้องไปถามเขามีโลโก้ไหมมีอะไรไหมWWW อย่างแฮกอย่างแฮกพี่ดีมาเจอฟนาติกได้เจอแน่นอน Let's go appreciate it man สวัสดีครับสวัสดีครับมาคิรีพี่เอาสั่งให้แอนเซอร์ด้วยสัตว์จริงปะเนี่ยจริงเราจะมานั่งคีโมทำไมเราใช่ไหมคืนนี้ฟนาติกแต้มฟรีดูมึงดูมันพูดเจอไก่น้ำเขามีแล้วว่า4 FS ดอลลาร์ความซาเมียงผมบนไว้ว่าถ้า FNC ชนะ TL วันนี้พี่จัสจะวิ่งจากนครปฐมไปเชียงใหม่ภายใน24 ชั่วโมงฝากด้วยนะครับอันนี้มึงบนกูมึงบนกูวิ่งเดี๋ยวกูบนบ้างถ้าฟนาติกชนะวันนี้ขอให้คนโด
วิ่งแทนจัดจากบ้านตัวเองไปสิงคโปร์สัตว์นี่กูรีเวิร์สแม่งไงอูโน่รีเวิร์สคัสเนี่ย Yeah, absolutely. Especially between these two teams. BBL ซิปโต้ไม่มีเพจครับซิปโต้เป็นบน X ครับผม BBL had a very good year. แล้วถ้าป้าเขาอยู่สิงคโปร์ก็โชคดีไป per se, and it wasn't what they had been bringing us. So FUT was technically มันโดนเต็มแรงเหมือนที่ผ่านมาไหมกูไม่เคยได้โชคนะ Yeah, I think like an objective for these teams isn't just about กูโชคหรอป๋องกูเคยหรอ I think part of it is also beating each other. Like that rivalry exists for a reason. แข่งโซนใครโซนมันเหรอครับใช่ครับแฟกบอยซึ่งจากแต่ละโซนจะคัดไป4ทีมครับแชมเปี้ยนชกไม่ชกตอนนั้นไม่ได้โช รอ ว์ เวออดในที่สุดจัสจะมีสังกัดแล้วยินดีด้วยครับ แต่เอาจริงทุกวันนี้จัสเหมือนเป็นแบรนด์แอมวาโลไทยเหมาะมาก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากแบรนด์ดัมบาสเดอร์วาโลรันทีไทยแลนด์ The wall goes up. They also have a free or because of จอมยูโดเน่ละเฮียไม่เอานั้นนะครับยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงครับขอบคุณนะครับผมโอ้โหเอ้ยขึ้นรับอยู่นะไม่ได้รับกูไม่เคยซิปโต้สังกัดประเทศไทยเป็นสิงคโปร์ครับแต่ว่าอันนี้มาเปิดที่ไทยครับก็เป็นซิปโต้ไทยแลนด์นะผมก็เป็นสังกัดไทยนะมีซิปโต้ไทยแลนด์ตอนนี้Technically what we wanted to see. Happy. Exactly what we wanted to see, and there was one round you wanted to get into a little bit. บ้านล้างไม่เลยบ้านนั้นเดี๋ยวเราค่อยมานี่ก่อนละกันวันนี้ชิวๆป่ะการจ้างดูกูไม่ได้จ้างดูครับพูดถึงวันเราไทยนึกถึงตัดโอ้ยขอบคุณนะครับแล้วข่าวลือที่ไปแทนอินวีฮะกูไปแทนอินวีมีเจก็ต้องเชียร์ซิปโต้ต่อไปแต่ทีมไทยด้วยกันเอ้ามันก็ต้องใช่ไหมอ่ะSo it's good. Technically, he should have a full sight here. He didn't have a clone either, but he was also dead, by the way. But here's เป็นนอนอาจารย์ปุ้นสวัสดีครับ breaking once again. No, I'm okay this time around. หายไวๆนะปุ้นอย่าลืมกินยาด้วยนะกูเรียนขั้นสุดคู่ต่อไประวังไม่ได้เรียนนะเพราะFNATICชนะนะBy opening this door, you have a sight line into the bottom of the site, and all of those. ดูแกดูFNATICดูแกหัวร้อนทรมานเบียนวันนี้ไม่มีครับวันนี้ไม่มีคำว่าทรมานนะครับโอเคไหมเพราะว่าจะชนะรู้สึกได้เลยอ่ะก็ไม่ได้สวยกล้องสวยคิวสวยพี่ทีมแล้วดิเอ้าก็ฟูลเซตแข่งไม่เจอก็ชิลดิก็เชียร์ได้เหมือนเดิมเลยทำไมอ่ะมันเชียร์ไม่ได้หรอThat's a player planting the spike which can't do anything and FUT are able to flood in. ซิปโต้ปีหน้าคัดโซนซีหรือเซาท์เอเชียคัดไทยแลนด์ครับ The nicest thing I saw for FUT, but unfortunately the only real good thing I think I saw in that map. Yeah, I think that we saw JJaz was playing very well. He's the one เจอทีมแจกแต้มอย่างเรียกบิ๊กแมตช์ดูเสียรายการอะไรปันเรียกรู้อ่ะดูเสน่ห์มาดิครับไปนอนแล้วจานบอสมาดิครับ about the ได้แข่งเลยวะ and for now there is a clear winner. I think to be frank, Blast Bounty โอเค if you're gonna play it, you have to play it with the Yoru. If you're gonna play a comp, you ปีหน้าซิปโต้แข่งไทยถ้าคัดชนะไทยก็แข่ง C. If you don't play those agents, the map is unplayable. I think the Yoru coming in adds. ไม่บอกว่าดูควรจะได้มี30เหมือนเดิมเอาโอเคขอบคุณครับบอสขอบคุณนะครับฝากกดแจ้งกันเลยนะไปไหนก็เจอแต่สไปเดอร์แมนวันหน้าโอ้ยอีก6วันออกแล้วนี่ว่าถ้าซิปโต้เจอฟูลเซนเชียร์ใครซิปโต้ครับ We're diving into the next map here. We've got Split on the line. First thoughts on Split? Split. It's a very old simple map. Double JJaz. แต่ว่า2-0ไหมหรอไม่ว่ากันเพราะอยากเชียร์FNATIC. By playing no Viper on this map, there are things to exploit. If you think about it, usually Viper. ก็ป้ายNA ตบยังที่ไม่เอานะเว้ย And by not having that orb there. FNATIC น่ากลัวแค่พี่เมฆเท่านั้นอย่าลืมโบสเตอร์ผมนะครับFNATIC อ่ะ On the flip side, also the attack side with the Viper. ก็คุมเกม See the walls towards A and a nice little lurk. No lurks. If BBL are able to, if FUT are able to exploit middle on attack and A ramp on defense, I think that there's a key to victory here. We have our agent select through. No. Okay. Is this happening for real? Okay. So Yoru is coming out again. Okay. ยูรู้อีกแล้วว่ะ Is it or is he baiting you? Let's look at it. He's not looking at you, so he's. It'd be LaRock playing the Yoru. No. It's LaRock. No, he's baiting us. เป็นคอนเทนต์แล้วจะเป็นนักแข่งต่อเลยไหมอันนี้อาจจะพักก่อน I'm not going to talk about it. I think their composition is not going to be the Yoru, so we're not going to talk about it. We're not going to talk about it. What are we going to talk about instead? We're going to talk about the fact they don't หัว have ไอ้จง Viper. ตื่น
And once again, ทั่ว keys to ตื่น victory มาเสม for อ FUT on this attack อ่า are เล่น going เล to ส be to ไอ้สัตว์เบรก exploit จัด that middle of the map. Get mid control and เบรก then เกิน finish อัน with นี้ a เบรก nice เกิน thirsty egg sec. Oh, I told you it was a Yeah, bait. yeah, Oh, yeah. that's it. It was Look a at bait. ball, I've look liked at it so ball. many times. I can see them He's looking coming. at us. He's looking at us. He's smiling over. It was ฟนาติ good ก for ไป one, แชม but เปี้ย I น was ไหม like, ฟนาติก you ต้อง have ชนะ the รายการนี้ Rocky ถึงจะได้ไปอ่ะ He's too good at Raze. Yeah. Would you say the same to Vitality when they put Dirk and the Neon here? Yeah, absolutely. I think that Dirk should not be you. playing Neon. Thank you. Yeah, I agree. Also, you're speaking about the Viper. As I said, JJaz is having a very, very good day for them. Balls in their courts. I want to see that aggression. I want to see the bounce back from the double duelist. I want to see Zeus being determined. I'll be doing it together. I think that he also simultaneously. Needs to move forward. Okay, so all eyes on Zeus over If the foot side. there's a day I am not what are our doing the expectations, right? Based translation, on what I'll be we've seen streaming. so far. Based on what we've seen a lot of foot so far this stage. Basically, I will just miss we're gonna get like the third map. once a week. I think it just comes Which down to is preparation. the There's a day reason that they picked this Zipto map, and will I'm be playing. hoping that the coaches That's have it. seen the same weaknesses from the BBL VODs as ผม I เดินมา have. จากชีวิต And เกิดอะไร if ขึ้น they've ครับ done น้อง that, งาน then โอ I เค think ไหม FUT are advantaged here. If they're going in คิดอะไร blind เนี่ย and just going to play their game, so to speak, then I would favor BBL. I think I still favor BBL for this one. I was ไม่มีแล้วอยู่รู้เล่น surprised I saw เล่น them เล่นนี่ออน confident. I think like เอา LeBron คม is just ๆปา a superstar right now, and he should keep being it. Yeah, I mean, I'll be honest. I don't know how much BBL are How much do you far. believe in right now? Like from 100%? พี่ตาว่ามันฟนาติกจะได้ไปไม่ได้ไปครับ I'm ไหวชิว staying ครับ on the fence. Like I said, win condition is exploiting that no vibe. ไหวชิว Well, Mini might be on the fence, but we'll see if these two casters can lure him off of it. Hasan Cairo, take it away. Do you think you can lure Mini off the fence? I don't know how he's managed to get up there, to be honest. That's true. I mean, I've not seen Mini climb many tall fences, I'll be honest. But what I have seen is BBL climb FUT's fence in a sense, because they've won the first map. Yeah, I suppose so, right? Kicking down doors, knocking over พี่ป๋องซี fences, โร่อยากมึง whatever เดือด you การ want เก to มยังไม่ say. เริ่มเลยมึงเดือดกันแล้ว BBL would continue that streak of Fnatic wins. just It would Social be KAï 4 from 4 We in might their meet recent each meetings. other as well, but I'm If currently they busy, can no pull it off promises. here in the Let me know, bro. VCT. Defender sides start. I would be very happy to on meet where you. they left off on Lotus. That was their map pick. ถ้า This is Fnatic now ได้ไป FUT's DFM neck ก็ of น่า the จะ woods. ได้ And ไป as we said before, looking at the results for both, it's almost ได้ไป inverted from one side แต่ to DFM มึง the โหดนะไอ้ other. สัตว์ If there was any chance to bounce back, it would be now. And with FUT on the attack, it's that standard A pistol. ไม่กูจะบอกอย่าเพิ่ง we ล้ำกันตอนนี้ เดี๋ยวตอนแข่งไม่มีอะไรล้ำ repeat of the maps that was played against Vitality for BBL. ตอนนี้ Fnatic กับ So ฟู there's เซน a ใครไปแชมป์ยากกว่ากันเหรอ little bit of tape to work with if you're ชอบ FUT. Fnatic นะ So far, pretty easy getting out. You say that, ฟูเซน and อาจ then จะ the มีสิท fights ธิ์ ensure โชคดีเรื่อง end แต้ up ม in ได้ a 3-on-3. Yeah, a แต่ couple trades out Fnatic on ไม่ site. เลยต้องอย่างเดียวแบบ FUT เน้นอย่าง not เดียว in อะ a position to plant just yet. Maybe a chance with BBL already in screens to go early on this one. เพื่อฟูเซนมีอำนาจมีโอกาสมากกว่า But they've just walked out. No contest. Rose is telling the players what to do as they go round wide. From NATSSIMP ชกกันให้เยอะๆเลยฮะผมเชื่อว่าประชากรม้าน้ำในช่องนี้เยอะกว่าไอ้ส้มๆแน่นอน ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่จริงครับช่องนี้มีคนแต่แบบ Fnatic lover Not enough time for Loiter. He wants that star back so he Ui. can smoke. Yeah, no problem. And he doesn't have the health to hold on. It is FUT to win the pistol round. Yeah, two of the most clutch players in the server duking it out for the เนี่ย pistol. ติดแต้มไม่เยอะไม่เยอะมาครับ First in ต้อง this ชนะแบบ series, if เยอะ I'm แบบ not รอบชิง mistaken. อ่ะถึงได้ไปอ่ะโอ้โหขาดอากาศ And ที่ so สัตว์ for BBL, it's going to be all about rebuilding on this defender's side. And for FUT, carrying on with what they've got here. I would love to see a nice anti-eco from them into a วันนี้ bonus. ต้นเจ๊แจ๊สวัสดีครับวัน Get นี้ that momentum rolling. Put some daylight between the teams because they went up 5-2 on Lotus. เกาหลี and เขา then they ไม่ sort of กูไม่รู้วาย imploded. ป๋องเหรอวะกูต้องผู้ชาย Yeah, it wasn't ideal to watch, was it? BBL though, we've not necessarily seen them ไม่ใช่เหรอ at the anti-eco. Have they got any plans? What's the thought process here? ไม่รู้ว่ะซากิระสิโตมีโอกาสได้เจอทีมไหนก่อนทีมแรก roster. I mean, excluding one, but โอ้โหไอ้เหี้ยคือตอนนี้นะตารางไม่เห็นเครียดมีโอกาส all เจอ the แบบ way back in Red Bull Homegrounds 2024 Who's in that? when Yeah, they played in okay. that best of five. Didn't Yeah, he- the I mean, Turkish okay. qualifier. Who's It went in? all 5 maps. Of So course. I think that was an He early found me, Kaiwa. indication of where this roster was destined to reach. for sure, เลขทีวันชนะไป it's one of the first appearances from ไม่รู้ว่า Zeus แต่ in มัน that เจอ tournament ทีวัน as เนี่ยก็เป็น well. ไม่ได้นะเว้ย As we said, แต่ว่ารอบชิง never วิน had BBL one อ่ะ win against this core when they were on Pacific. So
been a difficult one. Looking at it here, BBL just with pistols on their A defense. And a pretty good job so far with only classics. However, was one picked up at the start, and Larrock's Bandit getting another onto Sop. YSJ down to 46. Rotation happening on both sides. เพราะมันไม่ได้อ่อนอาจจะอ่อนลงไม่รู้ว่าอาจจะไม่เหมือนเดิมใช่แต่ว่า as he goes forward, LaRock มันคือ I don't know if he's been accounted for here. หรือเมื่อเก่งขึ้นด้วยอ่ะ The players do plant safely. Enemy remaining. And in the end, I think it's going to be easier enough. เพราะนั้นติดจะเอาอะไรสู้วิทย์ Yeah, well dealt with by Zeus. 3 on the round. This is what we were just saying. My God. Can FUT keep this clean? One more from Larrock makes that bonus round a real difficulty here. I mean, he's got to buy in the next. He doesn't necessarily need to save the rifle. So he's going to go ahead, roll the dice and give it a go. There's a crossfire set up on back pillar. It's Zeus lingering in the spawn garden, though, which is the biggest of issues for Larrock. That's a line which he's going to struggle to get past here. Zeus just takes the timing to make it a quick kill. So, yeah, get the majority of the guns through in the end. Should be a second Phantom recovered there as well. One away for a showstopper on Zeus. แต่เจียนก็ดูน่ากลัวอยู่นะจริง You can see the issues that BBL want to cause on their defense. ผม KAï พรุ่งนี้มันจะเล่นT1ไหมไม่อยากรู้นะว่า KAï เนี่ยมันยังจะแบบ3 duel อยู่ไหม เป็นข่าวอาดิช่างเห็นแล้วครับ As easy as that. Same start as the previous map for them, of course, though. So now we start to look at this one. Mini ใช่ฟุตเล่นไป3แมตช์ละมันจะมีซุปเปอร์วีครับอาทิตย์หนึ่งทีมหนึ่งจะแข่ง2 รอบเพราะเวลามันน้อยมาก Take Garage 4 strong. No further development on that, but Loiter down to 51. That is the lurk cut out. Talk about mid, no issue at all. You've got to go and re-clear that if you are FUT. Worried about vents, worried about being behind the box. Can also just sort of see from the positioning and how you've got this deep sight hold. Please cheer for on DRX the too. As well. They're happy to give up that space. I got to look at my Thai boys first. Yeah, but if they are in the clears, I'll do it. Why not? Your utility. The fact that you have a star, the fact that you have. Yeah, from the site itself, right? That's the point in question here for BBL, and they've managed to use this to get numbers over through screens as well. Nade's not going to do too much. Zeus has a lot to get past. Does manage to trade out with his rocket. Still the delay through the grab. The players do step into heaven they're known about because of this wall from the Vice. It's down. Kreven is dead. Missed that one, but BBL haven't. They know their timings. They know the gaps. You're looking at Loiter. Yeah, little time left here on this one though, and actually Lovers Rock with the Neon gets a good rotation. But the players of FUT haven't even adjusted, haven't even thought about it, and don't even sweat. BBL get their first rounds. Very important round for BBL to find at this stage in the game. We're just speaking about the parallels of the previous. ก็ตั้งแต่แบบพูดเอเดียเดี๋ยวFNATICก็ไม่น่ามีแบบว่าอาจจะกลับมาหลอนนะบอกไว้ก่อนเพราะสเตจ2FNATIC dominate site control FNATICแต้มเข้าเลยเหรอ to dig out, and I think that's what I was เหลือFNATICมี10ไปแต้ม going back to really ไม่น่าไหม if BBL aren't going to fight for mid, then at least they know they've got a good site hold. Lovers Rock still not seen anything through mid as he continues to shoulder peak, but with the announcement of gunshots, nobody really comes to support. Again, happy to give up that tower space. Give up everything entirely, LaRock. ก็เหมือนกันแต้มเท่ากันไปแชมเปี้ยนด้วยกัน Standing back on this angle, Spike slowly making its way towards A through sewers. Signs of commitment here for FUT. That sure is. มีเขียนบอร์ด W Pacific มีครับอ๋อแต่มันไม่เขียน WL เนาะ Pacific มีแค่ตัวเลขใช่ไหม I mean that's the thing. BBL are really without information at this point in time. They want to gamble towards one side of the map. It looks like they're going to go for B, but the A execution is just about to come in. Kreven and Lovers Rock, the only ones here.
The utility sent forward, the device, Vines used, and Lovers Rock waiting for his opportunity to drop out. And gets the kills he's looking for. The rest of BBL are here. It's still equal in the man count, still equal in the server, but the player, the Loiter, so far away. So he has to clutch up in 2v1. Yeah, and in terms of stars, doesn't look like he's got any at his disposal here. Maybe one coming back up on recall, but FUT can play this 2 versus 1 tried and true. From NATSSIMP แต่ just พวกผมตกเฮเรติกมาแล้วนะ And Zeus is actually not there to peek off him immediately. First star sent forward. Sociable peeking Lock out. on. So both players play together, shoulder to shoulder. And there's a little bit of doubt as to where Loiter's actually gone, as they both go under Stacker, and, well, Zeus is the one to win it. 3-2 for FUT. ทำไมสดมาก Zeus เขาไม่ถือ 10-2 ปืน right หรอครับ now. He is เห็นแต่มีด dictating the เพราะว่า play as ตอน it ขยับ stands. ถือปืนแล้วมันจะช้าครับ It's been แบบตัวเราขยับช้าน่าจะทำให้โดนยิงได้ for FUT when they've needed him. Rose actually made some Oh, yes, comments I know, about the man. duelist who was formerly his teammate many moons ago in the build-up to this game. Yeah. Said about him, you know, he's just inconsistent more than anything else, and I can't help but agree with those BBL comments. เขาโดนเปิดกลับไปนี่ It's right now, though, that we're getting the best of him, and that's what FUT need. Lovers Rock sitting on เฮ้ยขอบคุณ his เจ้าสวัสดีครับ operators. We know he เอลวิน can ส์หนูไม่หรือมัน learns very quickly start to control the game. Mid is where he's been placed. Zeus is back probably And FUT waiting for BBL to do ต้อง something หวัง here. ไอ้เลเวลล็อกหน่อยวะ It's not really much of a change-up in the defense from เอลวิน BBL ถูก more แล้วครับ than จัดไป anything. It's Lovers Rock. เอฟเวลมาเป็นไง in mid บ้าง with นะ this ตอนนี้ operator. ไม่รู้เลยครับ Otherwise, Kraven's still Don't stationed know awayเลยว่ะ with that Vice util. And FUT looking pretty happy to play into it, all things considered. Zeus has got the gap closed, and while Sop's the only one that can really follow him up. Kraven's just notifying Rose that players could be scaling up behind this ไม่ wall. ใช่ว่า FNATIC ห้ามไม่ดีจะแพ้มุกไฟดับนะไม่มี FUT are going to get full tower control, or A-Heaven control. Yeah, I mean, well, look, with Loiter just wedged into B main here, they're happy to bring the extra numbers over. So BBL probably with the best chance at a site defense that we've seen from them so far. Rock to make sure that they don't boss out in towards CT. But it will be out of heaven instead. A good flash that brings the operator off, and gone as well. FUT have completely overran the site. There's been no contest. Lovers Rock just trying to escape. He won't be able to. And I think while Loiter was in B main, he'll stay there, trying to save that rifle. Yeah, it's a really well executed round from FUT. And again, just showing that they're not scared of this Vice setup whatsoever. The freedom that they've been allowed in mid has just enabled them to create so much more pressure on the map. BBL can't withstand it right now. They know how much money is left here, so Loiter will be lucky to save this one. มันจะรู้สึกว่ามัน Or maybe he'll just fight his way through to the death. Wonder how many more FUT players actually want to go and hunt this down, and the answer is none. Financial worries of their own here. Yeah, the fact that yet เมื่อไหร่จะเลิกใช้มุกไฟดับพอได้ใช้ครั้งนึงใช้ไม่พักเลย Yeah, 3 of them under 1,000 credits when you look at Zeus as well, so FUT coming back important he no stays alive. trust in BBL เหรอ easy The old bro saying 3 can buy for 2, but not the other way around, so ได้ใช้กีส FUT up กี with ไหม a หรือว่า 4-1 lead. Again, ต้องกลับหน้า it's looking a content lot like the last map, ความตีข้างใน KAIRO. กว้างมากเหรอ Yes. And I think ผมว่าปกติก็ทุกคนก็เป็นอย่างนี้นะ when we get the key time out, ชอบอ่ะ because คือ he's ว่ามันเป็น always เซตอัพ good ของ at เราอ่ะ making the adaptations and telling the players เพราะ where เด็กมันก็ they're จำได้ going, อ่ะ what to do next. I think this was also a big factor of BBL's split in the past. More so on their attack side, if I recall. Some key fixtures played against NRG. The Santiago duels that we saw between the two. And that was really their undoing when they had a chance to move forward. บ้างวะเฮียไม่ได้ลูกบัฟเลยนะมึงเกมนี้แล้วลูกบัฟไม่หยุดบ่อยเขามาจริงเลยมึง These are the games that we're most concerned with right now. This is the แนะนำมาสำหรับคนมือใหญ่นะครับไวเปอร์ครับเลเซอร์ไวเปอร์ There's 3 on the bounce for BBL. A different BBL to this one, important to mention. I was going to say, I mean, realistically, there's more to talk about between BBL Pacific and FUT as an organisation than, I mean, any of these matchups, because it's almost an entirely the one who really remains as JJaz. Exactly, and he's still hunting that. แต่ดูที่ฟุตจะลั่นๆไปเนี่ยจะเพิ่มแต้มหรือแต้มเท่าเดิม String of failures in the previous year, the only time แต่ว่าเชลซีเปิดฤดูรอบที่จะถึงนี้จะมีภาพไหม
มีแน่นอนครับ back on track as BBL are ฤ just ดูใหม่ starting to show some of their เรา best คือคนใหม่ as well. Stage 1, a little bit of a drop off, but now ใช่ไหม meeting in trajectory. And อะไรในอดีตก็ลืม looking มัน at ไป FUT ซะ coming into this next round, you've การ got to think มัน about the ไป ults สี่ that เลย they've got. แล้วกูว่ามี5 It's this เพราะมันมีตี showstopper เลส from Zeus really more than anything, Now which is Eco. the threat. On the BBL side, a couple of choice tools here and there. Steel Garden and most likely Lovers Rock มึง here เชียร์ with บี an ตั้งแต่ตอนไหน overdrive. ตั้งแต่มาชนะเกมที่แล้วอ่ะ So if he runs into any traffic, it's a 2-1-2. He's playing rotation. ยังไม่ทัน First เห็นอะไรเลยครับ contact เนี่ยโลแล้ว Hello Larok gets 1 kill. He has that showstopper that's going to turn the head. คนที่เรียนมึงเรียนประมาณจำได้ครับน้องปื้ม Still FUT though. W เรียน Pretty spread out. Looking for clues as to what actually this setup looks like for BBL. Yeah, BBL would just love that little bit of mid information ทำ drop ไม in BBL here. แข่งไปรอบเดียวฟุตแข่งมา3 รอบ See, they're just มัน orbiting ซุ on ป the เปอร์ edge วีค of ครับ it. But the Spike's been waiting outside of A for the duration of the บางทีม round. ต้องแข่ง Sociable 2 รอบต่ออาทิตย์อะ calling the shots from just on the exterior of Garage. He has an ult. He can join up with the rest of the team. This is where Larok makes his move with the Soul Rifle. Up against Cristali, who has been pretty decent so far when I think back to Lotus, but not here. That's going to be the acceleration onto the A site, and Rose is not as sharpshooting as he has been in the past. 4-on-4. ตารางมันอู้จริงนะ Yeah, no players in มัน heaven as it ยัดให้เพื่อ stands, แบบ but still แชม opting เปี้ย for น the ตัด open ทัน plant อ่ะ here from Yetijay. That's where the wraparound comes through in ramp. If this gets spicy, I mean, there's ultimates to commit here. Wait, and what that's a nade. exactly the case as Zeus tries to get back. Kreven's rifle is making issues, but not issues that Zop can solve. Out of CT go BBL, and I'm worried about how this open plant might actually look as the players try and send it towards heaven. The cosmic divide going to be a problem which BBL can hold on. A rifle in Loita's hands, waiting for the players to peek him. Oh, there goes Sop. Yetijay now next up, a one-on-one against Loita, who's known for this. Spike half off it, waits for Yetijay to peek. No, why would But top of the spike is what betrays him. And FUT get the round. The crazy thing is, if Loiter goes full stick on that first tap, I just wonder how close it ends up getting. จีนจะจบแล้วสเตจ2ทีมไม่สปีดรันกันอ่ะ Quite the investment made on the BBL side with that overdrive from Lovers Rock as วง well. แบบ3ทีม That was the one a little less conditional. You're expecting to come in with him buying just the heavy shield. ฤดูกาลหน้าเวลาดูเยอะนะเวจัดกับใจเด็กชิวซีอ่ะ Because ตื่นเต้นหวังว่าว่ะ I mean, they bring it within 1. They're making FUT's economy work once again. Sociable on 950, Sop on 50 of his own. Yeah. I mean, this is on a knife's edge, really, Cairo. But BBL have to find a way to get themselves back in this game, because if FUT pick up this round, then they just start to run away with it. That starts to get worrying. Flash through it. The Rays coming back in with the showstopper. Everyone running for the hills. ยิงไหม Just ซ้ายมือ probably ยิงไหม most ยิง suspect, and he is gone. Craven at the same time lost though, and that's going to be the big issue for FUT's defense. Yeah, Yetijay's found so much space here on A, but they're running into Rose. Oh, but he has not got a chance to fight เฮ้ย back. ผมว่า BBL มันแปลกๆว่ะ Spike can head in with little to no contest unless Larok gets this chance, this gap, doesn't take it. So BBL reset and look to play together. Yeah, he's got the nade here at the very least. That one gets lobbed in with the grab well. Barely any chip on the surface as Yetijay now has this pit to play from. Very unlucky. As we see BBL still trying to make their inroads, still trying to make their way back in. Sociable is coming back in on main. He's a late win condition should they need it. I think, yeah, that's Sop's ultimate used. Yeah, just not leaving anything down to chance here for and BBL seeing what they can get away with. All three players trying to leave, and it's the operator by BBL that goes down. Yetijay pushing past his own pit, picks that one off. And I mean, now in terms of what you've got for the next round, it's not all too much. FUT have เอฟเอสยังไหวไหมไม่ไหวก็ต้องไหวอ่ะจังหวะเนี้ยคิดว่าไง And they don't seem to be stopping. ไม่ไหวก็ต้องไหวครับจังหวะนี้ Losing that one ไม่งั้นไม่ได้ไปนะ allowing that A site to be open. I mean, it's fair enough to be said, right? This is FUT's map pick. There's an asterisk that can be put onto this by BBL, but I mean, overall,
I'm so surprised that it's went like this, considering, right? When we saw it last time against Vitality, we saw what Vitality could do when they started their own comeback. แพ้เซต้าคือ right now. Just have to find some point of success on the map because it honestly feels like we're seeing almost a repeat every single round. ไม่อยากคิดภาพเลยว่าแม่งคอมมูนระเบิดอ่ะ last time. He's here again, looking for a fight. It's JJaz they've walked into, and very nearly does the FUT player find a second. It's a 4-on-4 situation. Yeah, but that Viper's wall going to be not a problem anymore. They've left Zeus behind here as well, and any player drops into defend, they're straight down the throat of Sociable. Easy enough for him. It's Larok gone. Loiter maybe looking for a little bit of util to play back through, but Sociable's going to get another no trouble. Can go pretty much anywhere they please on this round because they've won every single fight presented to them. I mean, Rose คีย์บอร์ดลุกเป็นไฟ พูดได้แค่นี้ caught out. ตอนแบนเดนแล้ววันนั้นแผ่นดีได้ยิงไม่ไหว I thought it was going to be a 50-50 on that engagement. ไม่ระเบิดฟอร์มใส่เรา Sociable. And should Rose have won it, maybe it gets a little bit spicy. แต่วันนี้เซต้าชนะ RQ ก็ 7. This gap increasing more and more. Which team are you rooting for again? I was hoping for BBL, so we can watch FNATIC. So many individual fights. But shit, we're going map 3. The scrappy nature of BBL in this position with the weapons Next that match, they you're rooting carried for Papa into Net, no, Papa Boter. Now the bigger picture has to come together for them. There's an op-out for Lovers Rock, a couple of big ults to พูด play เขาไม่ with. สไปใช่ไหมเขาไม่สนเรื่องสไปแล้วสิยิงอย่างเดียว What FUT BBL are เล่น doing กี่ to ซอมบอก stop โกล them. โกลโกล Sakin. Adam rafter'da kanka pikleyeceğim ona ben. Rampamı alsana. Bekle. Eyvallah. Heaven solda. Kurtla pik atsana oraya. Kurt aç. Sağa paranoya atacağım. Kapadım. Tek sen vur. Adam burada. Standa. Sana uç reis. สตันดิคุณภาษาไทยเหรอ Nereden attı la ultiyi? A rampa. ตอนนั้นเขาคุยภาษาไทยอยู่เนี่ย Ben หมด bakıyorum สตันดิ Diyelim B Heaven'a kontak yürüyeceğim devamında. เดี๋ยวกูเป็นคอนแทคมันนะ Ya bütün herkesin infosunu aldılar. Astra B'yi açmış olabilir. Öyle bir olay อย่า var. มันไม่รู้เรื่องนะแชทมันไม่ไหวแล้ววะมันเยอะเกินวะ Yetu lazımsın. B'yle bakmıyorum şu an. Eksiz gel. B main'den orba alıp Sky ulti basmamız lazım. Ya da gel ya. Gel trade'imi alırsın sen benim. 2 อะไรเทรด 2 Amına koyayım. อ๋อไม่แบดเพื่อนไม่แบดอ่ะเสร็จเลยมิดเยอะ 2 tane solunda, diğeri muhtemelen A'da deep kaldı. ซ้อมให้ซ้อม80 โตไอ้เหี้ยเอ้ยถ้ามันน้องๆเปิดมาพูดภาษางี้กูยอมอ่ะไอ้เหี้ยใครจะแปลก็แปลกูไกปู A spike given back to JJaz. Already seen Loiter. Can't win it out. ไลฟ์ฟิกเซลไม่กล้ากดเลยน้องกดเลยพี่หน่อยเถอะ Yeah, ฝากกด BBL. กันในเร็วไลฟ์อ่ะ A ขอบคุณ much กุหลาบค needed รับเซน round from their สั้ perspective, นๆขอบ of คุณครับ course. We've stressed it a couple of เรา times แพ้ now. RQ Really putting Ah, some you daylight said that. between the two of them. And this ไอ้บอกวัน time มึงติงจริง it's ๆกับมัน Kreven น้อง introduced to the mid fight where previously he was มิดเยอะ absent. เหรอจัดหรือมิดยู Thorns there. ว่าได้ Switch up ไอ้ in พักพิง terms of setup. Honestly, much better trades and spacing from this defender's side where they've been so lackluster up until that point. Zeus มัน dropped จะน่า in a กลัว nice ว่ะเฮีย bucket. ไม่น่าชิ้นนั้นคือเราเจอเซต้าเจอทั้ง Lead RQ that charge once again. Looking to LaRock. ผมว่าถ้าเราแพ้เกมเดียวอ่ะ He's behind the players. He can't Oi. quite get his second. FUT now able to head towards B with Loiter. มัน is the น่า lone จะเพล anchor. ย์อินแล้วป่ะแชทใช่ป่ะ I mean, he could deny the spike getting out of main, and that would be a huge problem for FUT. But the shots aren't hitting.ยังเอาไปหนึ่ง Loiter นะมึง able to take one with him. Lovers Rock on an operator. You can't help but feel this is going to be a save. More of the same. ไม่ BBL โดน gets ไม่รู้ว่า sucked into the mid แต่เท่า duel ที่กู this รู้ว่า time. ถ้ากูจำได้นะ And ถ้าแพ้ Lovers อีกหนึ่ง Rock, เกม or คือ Larok, I should ยัง say, ไงก็ for ต้อง the เพลย์อิน position มั้ง that he had, ถ้าอยากเป็นเพลย์ออฟต้องช have นะ to หมดใช่ argue not coming up with as much value as he แต่ว่าเราคนแมตช์ potentially ซัมมิต should ไหม have found. Leaves Loiter out to dry on the site itself, and again, it's this แต่ว่าเล่นได้ conversation แหละ of BBL with a decision to make. At the start of the game, felt like they were happy to give up that space. Now they're fighting for it, which is ดิม making เมื่อวาน the มีอยู่ทีม sites ไหนที่ more มันอยู่ vulnerable. NV อ่ะสิ It's just looked very awkward, whereas FUT are really กูเป็นน้อย happy แล้ว to วันนี้ roll วัน with นี้ the กูรู้ punches. ซิวครับ It's haymakers they keep throwing at their opponents. ถ้ามีคำว่าเนี่ยท่าอะไรก็พูดได้ปะมันก็ต้องคิดอะสมมติอะเนาะ Hopefully,
บนแพ้ขนาดเมื่อวานไม่ตอนนั้นดูยังไงก็รู้สึกว่าเราเล่นพลาดมันไม่รู้ว่าแบบมันเดินมั่วลืมแผนหรืองงแผนหรือไม่เก็ตแผนไม่รู้ to take away from that vitality ถ้าพูดตรง It was just the amount of 2 versus 5 that BBL were winning. The amount of times they had a player disadvantage and were able to recover from ใครไป it. คิดว่าโดนจียับขนาดนั้นจริงไอ้เหี้ยไม่ดูดิบจัดอะ From soon ถ้า FUT ชนะคู่แฟนาติกคงต้องเก็บไปฝันเอาละ different team of course ฝันว่าชนะไม่ทำแค่นี้ kind of speaks volumes to when they get in these positions they have been so much more capable. BBL really at odds with the situation as they've only got 2 more rounds to recover this defender's side. ไม่รู้ว่าถ้าเซต้าเล่นเหมือนวันนี้ตอนเจอ RQ ก็ that we see Lovers Rock get on an aggressive angle early and take away some of that A space. อาจจะมีแบบสูสีนะ Nice. Gives BBL a lot of hope. He can't overstep though, because if he does, JJaz is there to receive. Meanwhile, that B pushes through. Kreven is able to at least take down Shop. I mean, even throwing in the ultimate, Crystalli does so well. JJaz nowhere near that operator. And this one's already done. โตใช้ X ใช่ไหมไม่ใช่ Z X ครับถูกละโต This kid gets better every time you watch him. Yeah. Had a 1v4 last time he played split, and here nearly takes down 4 players by himself. FUT almost home and dry. 9 rounds on their attack side here. เทคเจอร์มันชอบลั่นอยู่แล้วเจอเราพร้อมลั่นอะเทคเจอร์ โอ้พิมี่ let's go Cairo but we're starting to get into really uncomfortable territory for BBL now. The sort of territory that they've just not been in so far. และถ้าฟอร์มเรากลับมาล่ะถ้าฉันพูดอย่างนี้ก็ดีไม่ห่วงเลย That's the big thing. With BBL, แต่ถ้าแบบ not ดู necessarily ความเป็นไม่ได้ของท่านั้นก็ I think if it was going to be any team to do it, it would have been FUT. Just with the game มันรู้สึกมาสวิงจังวะ they played against. Actually, I wonder how Navi would fare against it, considering how well they played against FUT. ระวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ But overall, งั้นเหนื่อยว่ะ yeah, BBL need to win this next round or วันนี้เซต้าชนะ 2-1 ว้าไปอย่างนะแม่ง 2-0 น่ะโหดชิบหาย I mean, where does that then shape us up? มองในแง่ดีคือเรายังไม่เห็นฟอร์มแท้จริงของ FNATIC เลยเหรอ which ตอนออกชิมอ่ะ BBL are undefeated on so far this ทุก year. ทีมนะผมว่าโอ้พิมมี่ let's go in the VCT. FUT 1 win. นะครับลูซี่อ่าน it from them. Again, trying to exploit this A space and middle. Sociable's just got past the smoke. Oh, I'm nearly past the operator as well. Same time though, look at the other arm of this push. Now the strong arm starts to hit towards A. FS ไหน FS 30 ครับ BBL actually managing to backfill the site a little bit here. Larok เห็นนะดูได้ไงวะ one from the gun, the other from the paint shells, and as soon as Sociable takes that next step of his timing, that's when the rest of FUT want to follow things up. Kill from Crystalli sends them on their way, and with Lovers Rock walking back into trouble, he is a dead man. แล้วเขาวิ่ง A1 เทียบเลย transition and FUT have cancelled. Sociable said that's where the last man is. Go take the A site, it's yours for the taking. Shop even takes a step forward, looking to take the fight himself, but he has left a timing against Crystalli. สปีดรันเกมมิ่งเบอร์ Just depends how quick Kreven is ตอนล to งคลิป this 3อย่าง through นะครับ screens. คลิป The 3 ลง Seekers วันอา are ทิตย์ there ครับ just ผม to รอรูป confirm ป it. กอยู่อะ Kreven spends half the mag trying to break it. Has to put more bullets back into the gun. รอรูปจากน้ Now องๆอยู่ cornered from 2 different positions. FUT have him caught twofold. Nothing that can be done from there. It's 10 in the opening 12 for FUT. A statement หลับกันแล้วรอคู่ปกติหรือเปล่าบอกวันน้อง Yeah, it has been. BBL have not looked as good as they did on Lotus. A lot of issues arising and ยับจัดเป็นทั้งท็อป starting to worry. But with that being said, we did have an รอ interview ทำไมแพ้ before this match แล้ว with เขามาเชียร์หลอก Lotus, ปก so ติ let's ช see นะ what we กา had to ร see. อาทิตย์นี้ใครซูเปอร์วีคเป็นไปเล่นบ้าเป็นไปเล่นแข่งทีวันอาทิตย์นี่ใช่ป่ะ Lloyd, exciting matchup for you guys today, right? FUT, Turkish Derby, lot of extra maybe going into this. What's on your mind? I mean, we are kind of hyped up, but not that much. I think like it's not a big deal like a Turkish Derby. They are playing good. We are a good team. It's going to be a good match. We are just not. I mean, not. Yeah, we are not that hyped up, but it's good.
not putting extra on it, just taking the game as it comes. You guys haven't played that much yet in stage 2, right? You're coming off of the WC. You've maybe had a little bit more time. They're really warmed up. But that also means you have a little more game, right? You've seen more of their matches. Do you think that gives you an advantage? Yeah, I think it does. Okay. Because I think they played 3 games. Yeah. And we played only 1. And yeah, it gives a lot of advantage. And I think we are one. คู่ต่อไปเชียร์ใครคู่ต่อไปฟรันติกครับผม Like บัฟแฟนไว้เธอแฟนอย่างกัง อย่างนั้นมันก็ควรบอกอะว่าโดนไม่โดนอะเหมือนเดิมอะมันจะว่าเหมือนเดิมกำลังดีนะ and I think we are in good form. เอ้ยสวัสดีครับ So W with เบื่อ all that game film out there, if you come up with กิ้งอะคลิป anything in ออก MA particular แล้ว for ไป them, NV sort of อ่ะ NV เลนี่เมื่อวานอะ that you're gonna โดน bring to the table? 13-2-2 แบบนี้ We will see. เลชาร์ด I can't give it right now, but yeah, we will see it in the match. No secrets, but it sounds like คุย there มา might เป็น be ไง a little บ้างเรื่อง something. ล่าม Anything เป็น in ล่ามเรียบร้อยครับ particular, any of your teammates that we should have our eyes on แต่มัน today? เห็นง่าย ไม่งั้นก็ไม่ให้เห็นเลยอะ I think Larok. แต่ว่ามันก็โกงเกินนะ All eyes on Larok? ไม่เห็นเลยอะ All eyes on Larok. NV vs น่าใช่เมื่อเช้าอะเมื่อเช้าปะโดนไป 13-2-2 แมปครับไอ้เหี้ยรั่วเลย หมดยุคนี้มันวันแล้วมันดูเป็นฝืนเล่นว่ะไม่รู้ว่ะฟอร์มมันหายอะ Yeah, it's a bit of a weird run, right? When you look at the scorecard right now, you wouldn't think it was 10-2. คือเป็นเปรสตัววีขอบคุณครับ Need to put อัพ up นวย their สวัสดี weight ครับ here. Let's see what they're saying in this pistol. B'de setup olur. B'de setup olur. Okey. A'ya gelsin Umut yürü benimle gel. Bekle space var bekle. Götüm götüm yürü. Ölümüne oynama gel. Bekle. Roller atacağım. Şerif al. Smoke versene. A'da da oynuyor. Umut Fanatic Smoke'tan sonra aşağı piklesene programda. Bekle veriyorum. Fake Smoke yani Umut. İkisiniz ต้ orada อง bu รู้ arada. เรื่องได้ไงวะ İste. Gel yakına. Ben At şu at an at. Açtım. Rampa boş Umut ona Rampa pikleyecek. boş. Get evine. Eren B'de sadece smoke attı ve bomba kırdı. Bombanın burayı yürütmemeye çalıştı. Eren boş. Yürüyelim gelsenize. Mid'de setup Bence var. Sky A'ya flash bol var. var. A'ya çekiyor bizi. B'ye tutmazsanız da kontak. Tamam beni dinle. Mid'de flash Sky. Kanka Şerif'e Sky var. flash patlattı. Mid'de boş gördü. Mid'de setup vardı büyük ihtimal. O yüzden flash Bu mu rapper ya? Bol var kanka midde gel. Eren bombayı alsana. Hyper bolu. Tamam bize setup gelebilir. Boş smoke geldi. Kan dikkat et. Smoke'tan bir anda patlayabilirsiniz birlikte. Beyler. Yok ben de bir tane dört kaçacağım o ara. Tamam ben cross. Bu Vimbo kut attı lan sanki. Atlayalım mı? Search Pardon yanlış bilmişim. Search atın ilk kontaktan patlayın. ben şey Tamam anti. sadece kaymam var. var, smoke var. แปลหน่อยแปลแล้วกูแปลไปแล้ว Bitti. Gel Buraya gelecek pikleyelim. sağlı çıkmanız lazım. Murat. ไม่งี้กับพูดเนี่ย İlk Bomba kontakta. default gelin. Go. El attım adama. ไอ้เหี้ยมันมีไอเจียวสองคนอ่ะ Sam verdim. Öldü. Evan olur. Bir tane sağda var. Bir. Sağda bir dakika. Gel Umut sen neyim? อย่าอะไรอย่าโอ้ยชิต Atlama kanka. Duracağım kapalı. Arkayı alacağım. Öldü. Al 5'e Kapalı geçeyim. kuruyorum. Kaan arkayı bana sal. Ustayım. Heaven'a มึง cıgıl พูดไป atabilecek ยิง var ไม่ได้ mı? ยังไงวะ Atıyorum kanka. Aman Draven gider. So BBL find themselves 5 alive and What the post with fuck? both Zeus and YJaz trying to find their way back in, and that could be the ไม่ gap รู้แข่ง they ตอน were ทีวัน looking เจอวา for. เรียลทำไมโดน2-0วาเรียลโหดมาก So somewhat doable, and YJaz makes it look like it. Instead, BBL. เอาแล้วพี่เบียร์บอกคัมแบ็กเหรอ And โอ้ยพวกมึงน่าเหี้ยเต็มตัวเลยสัตว์ Instant clap back กูยิง after แม่งหมด losing เลย only แม่ their งบอก second pistol in วัน the นี้ผมไปกิน stage. ทีละโต้500 บาทนะอร่อยไหม From earlier, you know, the mental maths that we were doing. And this is exactly what you want to see from the attack side. Again, think about this map and the bias that it has. It's lent more towards the attack side in recent times. And, well, looking at it here, if BBL can keep finding results like that, the game can change very quickly. ลองยัง We เอา saw สม how มติไม่ได้ those ลองเลย leads บู fell เวล away from FUT ไม่คิดจะไปลอง in their previous ลอง matches. บูเวลลองยังไอ้ทองก็เลยกว่าแด And ม Vlad was speaking about himself. Sometimes things leading to inaction in the comms. Everyone sort of complaining about certain things and not making the necessary adjustments. ไม่ in ไหว the heat แล้ว of the จะไป moment. แล้วเมื่อไรจะจบอ้ยาฉันเพิ่งถึงบ้านโอ้โหต้องออก8 โมง Players tried to fight through mid, and well, it's ended up in a highlight clip เหมื for อน BBL คินเดอร์ใน players. เซเว่นเอามาทำไอติมเอาดี Loiter taking the space away from FUT. Bit of caution required here now for BBL, though, if they want to get the rifles through. Couple pistols in play, and Loiter is one of them. Brilliantly done from the bandit. ถ้ามึงได้โบนัส And นะ with that, the มีความหวังนะ purchase should look good ความหวังนะ coming into the next ได้โบ round. นัสนี่มีความหวังนะ No talk of tingles from me ทำไม just เป็น yet. แนวนอนอ่ะเอา But at ดู what เต็ม point จอไงบอสแนวนอน do we start to believe in this comeback? Let's see how the bonus goes. Win the bonus, then it's on. But I'll tell you what else is on.
our Stage 2 finals in Barcelona, Hazza. If you want to get your tickets, make sure to scan the QR code. I'll get my phone ข้า out มัน right เลีย now. เสร็จแล้วตักไหม Alright, ตัดชิม scanned. ตัดชิมไม่เอาอี Right. เฮีย Put in ขัน my กินวะ password. What is your password? None of your business. But yeah, they're very much still on sale. 3 days of action. Get stuck in. เปิด700ไป900โอ้โหเกิดมันเล่นบิดเกินมาขนาดเนี้ย BBL looking to see the end of this round as they continue on, and that's a What? lovely entry by LaRock. This bonus round started off right, and as you said, กูไม่กินจริงนะไอ้พวกกระโดดมาแล้วยิงมาทำกันได้ยังไงวะ as we've already seen, Zeus set up early in B main. This is something which BBL really struggled to grapple with. Extremity control ถ้ามี on คนเหมา their defense. ตัวบาร์เซโลนาแล้วไม่ไปเลยมันจะงงกันไหมไอ้เหี้ยน่าจะฮานะ FUT. Crystali even going to test for info on 8. That's where the spike is heading. I mean, BBL trying to fake through B at the same time. They're completely split, and Sop has managed to find both players in tower through the smoke. At what point did FUT realize this is an A hit, though? Yeah, this is a signature in their kickoff playstyle. Except this time you're playing against individuals that can match your own. Stop doing that. And time's starting to tick away. BBL are letting the granules fall into the hourglass. I mean, it's a great supportive smoke here from Sociable as well to just prop up Crystali in backside as the rest of BBL encroach. Sop's caught a little more damage in transition, but Crystali can't stand his ground for long enough. Does go to a post plant. Zeus is the one encroaching from main. Yeah. Sociable needs to be careful in his 1v1. Because Kreven's managed to sneak all the way up ramp for the time being. Strong off angle for him to take against Sociable, but it's the fight which he fails to win. BBL on the back foot now, 2 versus 3, back to the wall. เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยมึงชนะ4ลาวไอ้รอยตัดทำไมปืนมึงทองวะ This duo always so confident to play off one another in a man disadvantage, or maybe even more. Larok down and Loiter left behind. Brother to brother. This is exactly what they need. Sop 12 HP. He's still going to win the fight. There's no time for it left. And so Loiter and LaRock have done the unthinkable to keep BBL going. The fact that LaRock wins his fight, being the low HP that he is unbelievable. เลิกงานเพิ่งเลิกงานเลยแล้วดูคุณตีวันนี้ครับโมสบายดีไหมครับทำงานเป็นไงบ้างก็เห็นแล้วเลยบรอนซ์76ers fucking crazy bro. What is that deal? And after that, Sociable killed 12 HP and still comes out with 2. It's crazy. Larok literally just saying in the week as well about how, you know, they can be 2v5, 1v5. He doesn't care. As long as it's Loiter left behind, he has full faith in his teammate, and it's another situation they're able to overturn. Little set piece. Early aggression here from FUT. Lover's Rock dealing with it, no problem. Yeah, not accounted for. Lover's Rock, lovely stuff. อยู่เกินอยู่เกินโอ้โหเนี่ยพวกนี้จะมาไม่มาครับ Maybe, especially on a มา round like this. Yeah, now there's a rifle in Crystali's hands. ตอนจีทูได้เป็นงานแรงไหม He's ได้ไปแล้วแต้มเยอะ walking in towards B, and Zeus finds a gap of his own. ชนะนิดนึงก็น่าได้แต้มได้ไหม In the game where FUT have a thought on the back of their minds. BBL just getting in the woodwork. โดนไลออนแบนโดนไปเดือนเดียวงงเลยเดือนเดียว Crystali can still be the difference maker. Zeus could perhaps win the round. Looking for one more, but it's up against Loiter, and as you said, the one that they depend the most upon. That gap reduced to 4. He just does it every single time. So good from ทีทู most 14 แต้ม positions. เล่ม17 แต้มโอ้ shit Zeus over-delivering up until that point. I think it was 12 and 4 at one โอ้ point, now 15 ต้อง and สู้เลยว่ะ 11. Definitely slowed down the pace a little bit, and it makes you wonder, past him, ถ้า who มา else โก on ลเด้น FUT นะ is เลบรอน present here, ก็เป็น crazy ready to take us to a decider in the derby. Because BBL have grown back into the game. This gun round means absolutely everything for them to get back on terms. หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ Could be looking at a 2-round gap by the time this one's done. I mean, BBL find themselves low on the economy as well as they burst in towards main. And FUT try to run for the hills. Tries to stand the test. That's not what you want here. And Ultimate's committed. ไม่เอาจริงมาไอ้ที่ผมรู้ว่าใช้ได้ตามดราม่าไม่อาดิสลีโออะไลออนแบนเดือนเดียวอะผมว่าน้อยไปนะเว้ย
Yeah, Cosmic Divide gives a pocket จำไอ้ข่าว which FUT can play. Actually, JJaz is just going to go ahead and fully disrespect this. Not bad. Kill onto Loiter. And FUT think this is a full rotation, but in fact, แล้วให้ดูแชมเปี้ยนไม่รู้แต่จำข่าวไอ้เคนน้องเคซิล่าป่ะ The disrespect โดนแบนปีหนึ่งเพราะเลือดในแรง however many bodies are sitting here. That's where you start to wonder. And Rose, at the same time, begins to work the middle of the map. yeah, I mean, it's this mid-rounding. It's taking quite a bit of time here for BBL, and as they're eating into that time bank. It's giving more opportunities for FUT to get into position to support JJaz. He's going to be on his lonesome though. 3 targets in front of him, Garage. Yeah, looking to hold the smoke, and now with the flash out, manages to swing away from it, and does at least come away with one. So the numbers are somewhat even, but the timing works in favour of BBL to get that spike down. All three players are FUT disconnected. Yeah, quick on the uptake though. ว้าวถั่วที่คุณซื้อมาจากถั่วของผม TP can't get into this flank without giving away information. เยอะไม่ใช่นะครับพอวิดีเกมแบบอยู่หน้าสคอมแล้วเล่นเกมสักหน่อยแต่ดันไม่ได้เล่นเอาก็นั่งปุ๊บเล่นเลยเข้าเกมเลยนี่ไง He has players to face up against. Rock wins that one, so advantage now towards the post plan, and it continues on that way as BBL but not everything they can get by Cristalli. 3 of his own puts FUT on 11. That's unbelievable skill. A Red Bull clutch, and when it comes down to it, Cristalli is king. What kind of nerves is this kid made of? There shouldn't be any world in which he's able to take timing on timing, but the way he isolates this fight, oh my god, just off the shoulder of that CT wall, is unbelievable. Holy That's shit. The play that breaks your back. That is the play which surely wins the map for FUT. สวยจัด I think so. With the ultimates that can propel มันท็อกซิกเกียร์เลยปีนึงสมควรแล้วเอ้า with the buy broken on the attack อันนี้ก็เหมือนกันนะแล้วทำไมโดนเดียว A hint of a buy though through the stinger spray. Yeah, it's not much though, is it, Cairo? No. จบแล้วคัมแบ็กอ่ะ Finding the only mid player, Zeus is ready for this target-rich environment. Rocket prepared, Larok the one to get dropped by it. กดแรงก็ทำได้บ่อยๆแล้วดี Still going. He wants all of these BBL players dead, and very soon his wish may be granted. Lovers Rock the last left. Sops already closed the net on him, and there you go. FUT with 12. And after that watershed moment at the end of the previous, you can only see this ending one way. เรากำลังไล่ออกนะเราไอ้ย่า It certainly feels การงานกันไล่ออกแต่อะไรที่แบบผมว่ามันฝังมาตรฐานก็ FUT have just managed to course ก็ไม่เห็นด้วยว่ะ and I thought BBL might have the goods to actually ลีโอก็เลือนนะแต่ว่าลีโอไม่โดนแบนอะไรเพราะว่าไม่มีโค้ดแก๊สท็อปอัพแล้วรอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรู้ไหมทารอนคิดถึงจัดชนะเปลี่ยนใจได้นะจ๊ะกูไม่คิดถึงกูไป10 โตแล้วจ้ากูไม่คิดถึง Vlad was saying he thinks that this is the best map pool that FUT have had in a while. ลีโอไม่โดนแบนหรอกเพราะว่าลีโอไม่ได้สตรีมอยู่ตอนนั้นลีโอไม่สตรีมดูแข่งด้วยแล้วก็ลีโอไม่มีทีมด้วยก็เลยไม่มีอะไรให้แบน The front man, so aggressive in his stance. เลบรอนไปซีซิกเตอร์ใช่ครับสตีฟ BBL want a double swing off this, but JJaz is out of there. No ไม่มีแล้วครับมาคัดไม่มีแล้วNo issues. สอนเติมเกมวาโลหน่อยครับน้องเข้าเว็บไซต์ RichMan Shop เลยครับน้องชายแล้วก็เติมวาโลจากตรงนั้นเลยครับ He's just walked through his own orb. Yeah, he wants more of this, banking some of that util to buy delay, but it's Larok again that makes all of the difference for BBL. เดี๋ยว2026เขาไม่ลืมเอง which Rose will keep alight with one of his own. ตั้งแต่เล่นมาคือ DMC10 Cristalli still in play, but nowhere near influencing this round right now. BBL have an open A site. A matter of time before they put themselves in post plant. If you're FUT, do you attempt it? I mean, Sociable continues to be the one who does not have the money. Although, with Sop starting to think about this rotation, you look on the BBL side and every one of them's going for broke if you can find a kill here. So all damage is good damage. Sop's ready to fight them here from the heaven smoke, just floating around the edge of it. Does catch Larok. Knew he was elevated from the satchel audio cue. But just good for the one right now, and then Cristalli with his own decision to make.
wants to follow this one up. I mean, did get that 3K the other round. ใครเป็นโฮมเลดไม่แต่ว่าอันนี้ไปฝึกก่อนไม่ใช่เรียกฝึกไม่เรียกว่า So at the very least โปอะโป is given up here โปร from เฟชั่นน่ะ Crostali. ดูก่อนว่าผ่านหรือไม่ผ่าน Where he can get an exit for his troubles. Loiter still lingering in main, but for all intents and purposes, BBL do have this round wrapped up. And it's an imperative round for them to ใช่ find. ถ้าวิชาแล้ว Keeps them in the game. พัดปอดฉันทันนะ 5, the gap between the teams, but FUT still feeling like they're in full control อิน right เทอร์ now. ชิปเรียกว่าอินเทอร์นะก็ได้ Yeah, it feels as if they can ultimately decide when this match is finished or when this map is finished. Apologies. The mid fight though, somewhat decent, but a little bit cheeky from JJaz. That's why we're going to see the first timeout come through from the coaches of FUT. คิดจะเติมเกมคิดถึงRichMan Shop นะครับโค้ดเดี๋ยวหมดแล้วเดินหน้ามาอีกไปนอนแล้วพี่ตัวพวกที่สอบสู้ๆนะน้องมาค่ะจะเป็นกำลังใจให้นะ Saw it there from JJaz. ทดลองงานทดลองงาน The sole actor in that mid fight and just Larok คอย again. ทำได้คอยทำได้จะบอกโอเวอร์ไทม์ไม่หรอ So much to this BBL team. Really โอเวอร์ without ไทม์ก็ him, ไม่ว่านะถ้า BBL ชนะ Loiter เดือนหน้าเลยเหรอ would ใช่ have แล้ว been บู done เวล a whole lot sooner, you feel. Attacks looked decent for them. โดนเป็น750 W เลยนะ Consider the fact that they chose to start on the defense. You're really expecting แม้ว่า a คัม lot แบ็ก better จ้า than ผม those ซื้อ 2 rounds. That was the foundation and just ทำไมไม่ตัวเบียร์ดูฟนาติกแล้ว off of the ดูทรงหน้า instability. มีแบบ3มาสิ Think how different this could have been as well. If BBL Welcome weren't able to to win a Jazz couple of those rounds. ในฐานะ in the ล่าม defense. บวก That gap a little bit คอนเทน closer. ต์เบาๆก่อน And the lead not as much in terms of ฉัน FUT would ต้อง be on ฉันจะไปเรียกขับรถ 10 แล้วโอ้ยดีนะ just ไม้ two rounds, สู้ 10 to 9. ๆตื่นเต้นไหมอดดูไลฟ์ดิไม่ Hypotheticals, โอ of ด course, but อดทำไมเนี่ย sort of as you say, the way that the มีคลิป pendulum หลุ of ดมา momentum ว่า has มี been สคริป swinging ต์หลุดมา between ว่า the teams ลิควิด just ฝั่งโซฟนาติก shows how they love to run high on confidence. And looking at it here with the timeout now behind them, เดี๋ยวผมดูคน final ที่ต้องหนี check-in ไหม from the FUT coaching staff. ไม่ขอเขาอ่ะมี Got โลโก้ 5 เลยอ่ะ opportunities to wrap this one up. 4 ultimates, most importantly, and it's going to take them messing up this cycle for things to go awry. Yeah, stop pile, but that could be the first issue that begins to lead for a BBL comeback as they defumigate the pit and Craven เอา even เช็คไหม finding ไม่ Zeus. เช็คไม่เช็ค That ไม่เช็ค comes อี from ก as the โอ้ย protocol โอ้ comes ย sociable, but Loiter does. Cristali's still alive, and that's the real hope in this round. His rifle work sublime. Could he go one step further? Looks like it 1 to 5. Crostali. It's an ace to finish out map number 2. Another sublime sequence from Crostali. His impact has been unrelenting on this map. And so FUT have found their place in this series. And the Turkish From derby will go all the way ถ้าพี่ไม่ to ชื่อ the เจแจ decider. พี่จะ It's ตั้ the ง city AKA at the ตัวเอง end of หมาย the ว่าอะไร sun to ผม settle ข the อเส score นอ between the ไอหัว two. ตัว มึงกระถือ As ชัว FUT จัด have been the team in form. ดาวสูงเท่าไหร่183ครับ Back to the throne is on standby for now. มาโดยังไม่เคลียร์วิโกวะจีเจเฮียวิโกแล้วไม่ใช่หรอ พรอมชอนจาง สาเหตุที่สังกัดคาร์ลอนเอสปอร์ตดีกว่าซิปโตเอสปอร์ตข้อได้เปรียบของ TALON มีชื่อเสียงและแบรนด์ใหญ่กว่า เป็นองค์กรอีสปอร์ตที่แข่งขันหลายเกมในระดับเอเชียแปซิฟิก มีฐานแฟนคลับและผู้สนับสนุนจำนวนมากทำให้ผู้เล่นมีโอกาสสร้างชื่อเสียงได้มากกว่า น่าอีกสุดท้ายมันก็อมตังค์อีดอก I hope so. Best of luck. We'll check out that third map right เพิ่ง after ตื่น this. โอ้เพิ่งตื่นเป็นไปเล่นปิดเกมได้หรอครับโอ้ยชนะเป็นไปชนะ 2-0 ครับเอฟเอยังมีโอกาสไปแชมเปี้ยนไหมยังมีไม่ได้เชียร์ลิควิดแต่เป็นคนในกลุ่มเฮเตอร์ฟรันติพองั้นสู้ๆนะคะลิควิดโอ้โหมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยมันใช่เหรอเป็นมาซิปโต้ทำทีมหญิงใช่ไหมใช่ก่อนหน้านี้เป็นทีมหญิงตอนนี้ก็มีทีมชายด้วย Have a break. Have a Kit Kat. ดาวว่าไงจะโปรเฟสเซอร์ให้ดาวว่าฉันจะพิมพ์ว่าอะไรมันดูน่ากลัว Want to find your fastest server every time? Express like a pro and optimize your connection in แล้ว one มีคลิป tap. เดียวใช่ป่าววะแชทไอ้ฟุต In one tap.
Express in game without ISP throttle. แมป3 and shield yourself from DDoS attacks. Express and choose the VPN trusted by gamers everywhere. Express VPN. Experience gaming the Express way. Fast. กูงงนิดๆคือแบบ Outplay the world. เลิกกันแล้วแฟนเก่ามันเรียนที่เดียวกับกูเจอหน้ากูปกติไม่ทักกันนะแต่พอเห็นเพื่อนที่มันรู้จักอยู่ด้วยมันทำเป็นยิ้ม FFFK เจอกันคณะอิดครับท่าน 55,555 ตัดไปครับผม FFK จะกระขาครับแล้วเดินมาตบตูดกูไอ้เหี้ยเป็นมันบล็อกอันฟอลกูไปแล้วด้วยนะแต่ทำตัวแบบนี้ทำไมกูไม่เข้าใจแล้วหลังเลิกกับเพื่อนกูมันกลับไปคุยกับแฟนเก่าซึ่งทั้งคู่ทำงานแบบนี้ไอ้เหี้ยเขาแค่แบบอยากให้ทั้งโลกแบบคิดเปล่าว่ามันมีอะไรหรือเปล่ามันมีอะไรแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะอะไรอย่างงี้หรือเปล่าซิโร่แอปเปล่าวุฒ BBL มาโปรมา3ง่วงแล้วอยากดูฟนาติกอีกแป๊บเดียวไม่อาจจะมาในเลยเราอ่านไปเชื่อนิโก้แต่คิดว่าคนเราเปลี่ยนนิสัยได้ไหมครับได้ครับคนมีการวิวัฒนาการตลอดเวลาครับใช่ป่ะมันคือวิวัฒนาการหรือเปล่ากูเนี่ยก็กลายเป็นลิงแล้วมาน้ำตอนมีพี่แนทจริงตอนนี้มีพี่แนทโดนยับจัดมาดูกันว่าพี่แนทโอ้แต่พี่แนทน่ากลัวนะใครไม่รู้ว่าแบบกลายเป็นพ่อแล้วก็แบบอินเซนอะแดดบับอะลิงหรือทั่วอันนี้ก็ตอบยากเว้ยจัดยังเปลี่ยนได้เลยตังมาจัดเปลี่ยนสมไม่จริงครับไม่จริงครับพัฒนาการพัฒนาการส่วนกูวิวัฒนาการเป็นถั่วนะครับเวลามันปลุกใจเพื่อนน่ากลัวใช่ไหมมันเหมือนพูดจนแบบคอมันจะหลุดไอ้พวกเชี่ยเนี่ยน่ากลัวใช่ไหมเข้ามาซิโร่เอดิทคอร์สกอร์แล้วแบบนี้จะต้องมาอยู่เกาหลีไหมใช่ครับก็ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับจัดแล้วว่ากูจะทำเอกสารอะไรครบทันหรือเปล่าถ้าไม่ครบไม่ทันก็ ก็รั่วเลยดิเฮียทั้งนั้นนะพี่เดียเขาอายุ24นะใช่หรอโอ้ทำไมเขาไปไหนแต่ไหนแล้วเนี่ยโคตรจังแมป3คิดว่าไงมันทำ6-7มาเมื่อกี้งั้น BBL แล้วกัน6-7มึงว่าไงรีบทำนะวันอาทิตย์หน้าวันหยุดเยอะใช่รอม NATSSIMT มาน้ำตอนไม่มีมหาเทพเนก็ยังไหวนะแค่ตอนนั้นไม่มีสำรองเองจะไหวจริงเหรอมีไปจะไหวหรือเปล่า20สภาพ BBL เอา50ต้นจันยังบิดเขาอีกเหรอไม่ได้บิดผมต้องคือผมแบบจะสมัครวีซ่าเปิดพาสปอร์ตมาเหลือ6 เดือนเพราะว่า6 เดือนแล้วมันจะมีปัญหาได้เดี๋ยวนะไม่ถึงด้วยมั้งอันนี้อะไรกรกฎาคมเหลือ4 เดือนเฮ้ยทำไมมันหมดเร็วจังวะเดี๋ยวต้องไปทำแต่มีเคไกลอยู่ว่ะแต่พวกนี้เราไม่ดูแข่งพวกนี้ไม่คู่เลยวะแปซิฟิกอะเดี๋ยววันนี้วันอะไรวันนี้มันเสาร์ใช่ไหมไม่วันนี้มันศุกร์needed to rise for the occasion here on Split, and as we're saying, for the first bit of the half, all that consistency that we were seeing coming from the side of FUT was spearheaded by Zeus. He did go a little bit quiet in the end. จะทิ้งกันแล้วไม่ได้ทิ้ง It still counts as he did what he had to do. กูจะดูคลิปไม่ใช่สิไม่ได้เครียดไม่กำลังคิดเรื่องวีซ่าอยู่เนี่ยว่าทำไงเนี่ยว่าทำได้วันไหนวะพักผ่อน Like a lot of Judas, when you start strong, you finish strong. Probably Monday อ่ะมันดีวันเลย One of the players that รอม NATSSIMT ระวังวันนี้เพอร์โพแผลงฤทธิ์ใส่ละกันนะจัสคุงว่ะ27กูต้องไป3ชัปเปอร์ Seeing Zeus. Wait, what would you think I was? กูลืม I don't think that they. อุ้ยแนทซิแบบพึ่งอย่าพึ่ง Okay. เดี๋ยวก่อนที่เราจะต่อยตีกันเราต้องคิดกันก่อนเดี๋ยววะ The one that was like lagging behind sometimes. And I think that him ชัปเปอร์ได้ดูเดือนหน้าครับ the level of everyone else, I think is a very good sign for them for the map 3. Certainly going to elevate them. ใครบิดรอบนึง one round in particular that we wanted to look at from that first half. พี่ทำมัดบอร์ด Yeah, so this was about 8 โมงครึ่ง I really don't like PBL's comp, and I thought it was going to bite them in the จันทร์ถึงศุกร์กันเดียวนั้นไม่ได้ From this though, จันทร์ถึงอาทิตย์ one thing I 10 โมง like PBL this game was we see them losing middle here, and on the mini map at top left, you're going to see them. Good protocol. แกใกล้เวทเกมไม่ใกล้เลย
And what that means is they get into deep ขอบคุณครับโปรเซอร์ now and they're able to ต้องไปทำ MBK เหมือนกันนี่แหละ towards the A side of the map on a ต้องตื่นแต่เช้าไปทำมันทั้งนั้นนะ So you got 4 people there with Vice utility. That should be round over. I would skip this round in a VOD, but unfortunately BBL. And this is the kind of round เขาไปไหนตอนไหนแล้วก็เรามานั่ง6-7 W enjoy life man 6-7 guns blazing and manage to get past all the util, trade it out, and just win the round extremely easily. And that's extremely concerning. That จะสมัครชัปเปอร์วันไหนวันจันทร์ครับไปทำแจ้งวัฒนาไกลไม่ไกลมากผมทำไปเวียดนามมาต่อมาส่งถึงบ้านไอ้บูเวลทำไอ้นี่บ้าไอ้แบบส่ง1 วันใช่ไหมส่งขอคลิปหน่อยดิซิโลใช่ไหมหรือว่าไงของบูเวลอะที่ทำอะป้าทะเลาะกับมามีอยู่มามีไม่คุยกับป้าเลยไปบอกมามีหน่อยว่าป้าขอโทษถ้าไม่ได้อันนี้มึงทำอะไรกับทีมกูเนี่ยก็ไม่ได้คืนดีกันสักทีอันนี้มึงทำอะไรกับทีมกูอะถ้าไม่อยากคืนดีก็ไม่ยังคืนดีใครบอกมาทำไมป้าพูดงั้นน่ะเป็นบอกป้าเลยนะว่าถ้าจะไม่คืนดีก็ไม่ต้องมาคืนดีแล้วก็ไปนอนข้างนอกเลยไปไม่ต้องคืนดีก็ไม่ต้องคืนดีไปนอนข้างนอกเลยไปป้าทะเลาะกับมามีไม่ครับทีมผมมันไม่ใช่ติ่มอย่างนี้นะทีมผมมันดุดันไม่เกรงใจใครโดยเฉพาะไอ้พวกลิควิดโดนแน่ 2-0 แล้วกูทำแจ้งวัฒนะไม่สมโปรตีไม่ใช่พิเศษคือรับที่นั่นเลยโอเควันเดียวส่งเหรอวะบูเบลดีว่ะ To close out the map like this is not by the way the only crazy round that Cristalli had here. Yes, if you look at the numbers, it's not like he was carrying the entire game, but man, he had like 2 or 3 rounds where I'm like, oh, ไม่ได้ห่วง KTA หรอก absolutely go. ห่วงแค่วันนี่แหละวันเวลาแบบว่าของตัวเองว่าจะว่างวันไหนเนี่ย After coming back from that global event, he looks like he's going to keep that up. So rounding out this กดเร็วจังวะ5 ปีแล้วเหรอ I think the start of the year he was a player that I wouldn't highlight very much in this team. ส่งทัวร์ออกต่างประเทศใช้พาสปอร์ตชัดอันนี้เป็นทัวร์เวอร์ชันพิเศษเนี่ย and now it seems like CrossCity he can have these games กูนอนแล้วถ้าซีโร่นอนแล้วใครจะมานั่งดูลิควิดแพ้อะ And we heard it from Sociable as well, right? He didn't think that it was necessarily just map dependent. He thinks that this is the team playing. แต่ว่าใครเป็นคู่เนี่ย BBL ไหม You got something you want to respond to that? I mean, I just did a whole analysis about how BBL. เพื่อนจะมึงทำ ETA ผ่านวันนี้เลยไม่ใช่ไหมนะไม่น่าเวลานานเนาะนั่นแป๊บเดียวเนาะเน็ตกลับมายังจะกลับมาแล้วครับดูจิม Comp select was a very important อาจารย์10 โตได้เป็นปูซานถ้าได้เป็นปูซานนั่นก็เจอกันแน่นอนบูเบลเบอร์ and momentum and all that stuff but Comp select really did decide some things คอมบูเวลคอนเฟิร์มแล้วหรอปูซานอะ segues us nicely into talking about the next, right? We've got the sunset coming through as our กูมาแล้วฟันติไหวไหมกูขอเสียงเติมหน่อย Is this another map that might กู be เอาไป It's an interesting one. I'm not so แต่ต้องก่อนดีๆรอบแรกไม่ผ่านต้องคนจ้าน่าจะผ่านเลยเพราะว่าเคยไปมาแล้วเกี่ยวไหม On the BBL side they've recently been playing มันไม่ได้ใหม่ๆได้ Yes which is an agent that much like Vice you need to be able to kind of watch slow people this down watch those sites so I ขอชื่อไปแล้วนะก็ถ้าได้มีเดียหน้าได้แหละแต่ว่า500 ไลค์มึงหามาจากไหนวะฮะไอ้ทีนะมึงบอกกูทีดิฮะ side and it's going to be on เคยไปแล้วนะผ่านง่ายกว่าบางคนเคยไปแล้วก็ไม่ผ่านหรอก proactive a massive control and I don't think he's also going to be very faced with what happened อันตรายไม่คือต้องบอกตรงๆว่ารอบที่แล้วที่ฉันไปอะพาลองทำให้ไงไม่รู้อ่ะตอนนี้ก็ explosive on that attack side but the question for me is whether the Viper and the Deadlocks can be enough to slow ไม่บังเหรอเดี๋ยวมันเพราะว่าไซเฟอร์ good walls เวเลดิออน wacky walls that I see sometimes some of these teams use on Sunset then there's a lot of possibilities of ทำทรงด้านในใจบอกว่าเดี๋ยวไม่ใช่ครับพี่จีมาในช่วงคนไหนเร็วมาในคนไหนในกันไหนเร็วผู้เรียบชินะผู้ดีฮะ from NATSSIMT เตรียมทิชชู่ไว้เยอะๆละกันไอ้พวกเชียร์ฟานาติกปะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกาจอกครับผม
จำได้ไหมเจอลิควิดรอบที่แล้วเป็นไงรอบนี้ไม่เป็นอย่างนั้นไงพี่อาจารย์สวัสดีครับเดลี่ครับไอ้จานนั้นมึงไม่โพสในเกี่ยวกับต้นเนี่ยเดี๋ยวกูค่อยโพสวันนี้พรุ่งนี้แล้วกันไอ้มันเพิ่งรู้คืนนี้เนี่ยทำอะไรได้แล้ว I mean, he was very excited to tell you about the Euro. So I think that if you tell him to play Sage, you might have the power. Next agent's like Euro. His coaches will hate me. Yeah, just be like LaRock. Honest. Yeah. LaRock, I think you'd be an insane Sage. You could be the battle Sage after Hoodia. Okay, คู่นี้เชียร์ใครอ่ะกูเชียร์ด้วยอ่ะฟุตไหมป่ะฟุตป่ะ If they win, You're just gonna be the devil on his shoulder, just whispering in his ear. Yeah, even if he loses, I'm getting in we're getting around the being like, hey, yeah, LaRock, make a quick stop. Okay, You lost because you played deadlock. ซิโร่นอนแล้วหรอ So it is your fault. We're here นอนแล้วโบ to เจอกันนะ fix ซิ you. โร่คุณนายครับเสียเบอร์ Because we are ready to dive into our คือดูเมคาร์ดอ่ะจูจีนฉันก็คิดถึงนะ BBL แม่ง Forza. Quick will กูส่งได้มันจะเริ่มนะเดี๋ยวดูนะเอเมเขาแข่งกันในประเทศไหนครับอันนี้เยอรมันครับ Mate, Germany. hold my breath there. We got a little Forza, Cairo. What are you thinking heading into this final map? I'm thinking that I want it to be a bang, you know. Okay. I mean, 2 quick maps. I want the real Turkish derby. I want us to have up-teen overtimes. Okay. I guess we'll have to see. And in terms of composition here, when you look at what we've got on both sides, we've seen a bit of deadlock แมต played ช์สุ by ด a ท้าย few teams ของ in the league คู่แรก already. นะทุกคนอย่าลืมโหวตนะ Going back to something which has worked for them จะเชียร์ใคร historically. ฟุตละกันชอบพร้อมนีออนเวเล What do you prefer? I think I'm going to go Neon Whaley. I don't think Deadlock's seen a lot of wins, to be honest, but I think that's because Pacific's played it mostly. ไม่ชอบเดนล็อกหรอ Strengths of that combo. แต่ว่ามันทะลวงง่ายกว่า some คอมมัน early เนี่ย A space. แค่ You นั้น can เลย see it here already. FUT looking interested. Loiter the one guarding this position from คิก elbow. เอ็นจัดแปลก And just jumping a คิก couple จอห์น times ปี into เตอ those ร์ pistols จัดไป to บัง FUT มาตานี้ไปต่อแฟนาติก Fog ๆ of ไปเลย war ครับ in ปิ middle เตอร์ though, ครับ and คุณ that's ดูนี่ where ครับ FUT are และ right เบีย now. เบอร์ Yeah, but they're walking in towards Creven's Viper, and already a molly used up. So คิดถึงคอมยุงดีไอ retreats in the same time a fight through mid. ตอนนี้ก็มีนะ Both คอม lucky ยุง to แบบ get ส that เตอร์ลอย kill อ่ะ and fade ถาม away มึงดิด่ะ as, แต่เละ BBL have firmly announced that B is in their control, and there's no way out for the attackers of FUT. It's this layered Mabel, utility as well,ครับ with Rose อุ้ยครบ wrapping around through middle. Does give a way back into this one for FUT. Only a 3 versus 4 as it stands, and of course, knowing BBL were pushed up, there is the ตึงไม่ concern ได้ตึงเนี่ยแมปสามเลยเนี่ย of a เดือด second เลย player. Loiter, of course, on the A site, however. It feels a bit free. Creven now dropping the door in the faces of FUT, so they have to break this and tell BBL where they want to go, but instead it's towards top mid that they move. The rotators brought back interested as Sociable nearly gets caught off guard by Creven. Yeah, it looks like FUT are going to guess correctly here and make it towards the A site, but Creven does Creven, catch don't one, and it's all on to Loiter in the elbow now. 10 seconds He knows this. Zeus trying to meet the rotating players from the B side as he's forced further and further back, and they've escaped him. So they just overwhelm Crystalli. Zeus has to fight back onto the spike. Already being worked on. He's found two. Yeah, how do you feel like, But yeah? that's it. The time working against him. And unfortunately, Low himself, he needs to die. And does. So BBL, yeah, honestly, it's another pistol round for BBL. They have barely missed a beat in that department so far. Just have to see if they can kick on. This net was really nice. For those who haven't watched enough Deadlock, perhaps, it does go through walls. So obviously, any player in market there would have been caught. And it's just the full collapse from the defense into this space, which has been really nice to see. Let's go! Oh, yeah. I don't know who's baiting. I've been towards just being late there. เพิ่งกินแล้วกินเลยไปครับ And again, starting to threaten this B side, and these walls becoming an issue for the pistols. นอนดีไอไปแชมป์ตอนแรก Takes forever. นะฮะ It's เรา like แพ้ trying to คิว get เลย blood ได้ out ไป of a โอ้ stone. พูดแล้วเจ็บใจวันนั้นน่ะ BBL not wasting any time Hey, getting the call. on the canvas. In zone flawless to Flawless finish the round. second round. Yeah, look, it's just so comfortable right now, and I think if FUT want to keep going for these direct Well, hits, they're you. going to have a lot of issues getting past BBL's Sentinel setups. Scaling past some of that utility.
Larok is having his way with things right now. Yeah. All too simple for him to offer relief. And the great thing about Deadlock as well is just global utility. So those sensors are always going to find something for someone to play off. That's if there's any noise, the lockers are going to be the real issue to that. But I mean, the way FUT play, I don't think you're going to get many lars, let's be honest. Doesn't feel like JJaz has been able to provide that, where Kreven is a lot different in how he sets up. As well, like Laroc's walls. It seems as if FUT though have set their eyes on B main in towards the. Setup looked decent. Loiter was just hanging back with the paranoia to blind up any of those targets past Lovers Rock's first kill onto Sociable. And with the smoke gone, this site is going to be difficult to take, or at least hold on to. มันดูเหมือนจะสนุกนะแต่เกมไวคิดว่าไง Not too much in the way of weaponry here still for BBL though. Spectres can still do a lot of work up close. And as 3 players arrive at the scene, Zeus wastes no time in removing them. Surgical with the aim. And Sop is there just to save him on the final involvement. That's what damage Kevin can do with his Guardian now. Spike planted. I mean, a double stack at either side. Pick your poison. พอแล้วจัดแพ้จะเอาหน้าไปไว้ไหน It is a tough มันไว้สิ one to swallow in the end there. การเติมแบบนี้ลิควิด 2-0 Getting their first round on the board, coming in the third เราต้อง round. มันไว้ก่อน Map after map, starting in a very similar fashion. เฮ้ยมันแทงปะวะ Makes you wonder if there are more layers to BBL's defensive game here than what we saw on the split. That is the concern more than anything else, if they can hang on here early. Operator out. And I think right now FUT are playing a game of dodge the deadlock, as that setup towards the B site has been for the past 4 rounds now. That's just a very quick hit onto 8. Gravnet and Walls still in the pocket of the deadlock as the players start to make their way out. BBL are the ones who strike first, but not for much longer. He is just forced all the way back and still trying to scale up from elbow. Yeah, flooding in nicely, operator. Yet to be revealed, I think, from Lovers Rock. มันโดนสไนด์เข้าใจไหม Of course, as you said, there's the threat, the constant threat of a contact out on B. You're contacting into that operator, as you say. The Rock lone, that's one to keep your eye on. But FUT, just wondering when they pull the trigger, and it seems to be now. The Rock's operator, did the drone see? I don't think they did. He's waiting for his time as the players try to get out. Still issues, Sociable working in through Ivy. Still no real gunfights. Time's running out here for FUT though, they've got to go. Yeah, and as they do walk into Lovers Rock. And they also walk into the crossfire from Rose. Well set up by BBL, simple and effect. There is still a time, still a way to work this for FUT. It doesn't work out in the end. And BBL converts. BBL with all the players in the right place there and unwavering in their commitment to the A site defense. Not moving off. As there was really no extra pressure created by FUT. They just got waiting for something to happen. There's no overextension though. Discipline shown on the BBL side. Not often we can say that, but it's an element to their game of FACET which they've had to introduce. Against some of these teams who do prepare for it. Lovers Rock through mid this time. วันหนึ่งเล่น10 เกมชนะไป Played in. The dart broken, but เกมหาไอ้โอเวอร์ไทม์แล้วค่อยแพ้ to reinforce B. ในเกม 99% here in those brand new BBL jerseys, ready to receive. แล้วกูว่านะว่าไงนะ If only they shipped outside of Turkey. ครับเข้ามาตรงแตงครับผมตะบูครับ But FUT once ใส่ again สีไม่เอาใส่แล้วเดี๋ยวแบบมันไม่ได้คุยกับพวกเธอไงเดี๋ยวมันเหงา in terms of raising question marks on the map. It's been made a little easy ไม่โด for น BBL ที่นะ in terms of คุยอ that อกเล่น macro game so far. That ไม่ head-to-head เช็คอะไร between เลย Sociable เก and ม Rose. We ที่ keep แล้วทำ talking ไม about. มันเก่งจังวะเอาตี Starly's ซี gonna try and แบบ sell ไม่ a คนใหม่ little ไง bit here through the drone.
up out through garage and ตอนเขา onto เป็นมา A. สเตอร์ซานติอาโกลิควิน3-0 FNATIC ไปไหวจริงเหรอจัดไหว of LaRock. So only Creven watching out on the B site right now. I mean, the Molly has at least bought a little bit of time, but not denied Zeus. I mean, Lovers Rock retreating. But you could have a challenge here as Sop has moved in towards the CT space. And unfortunately, Sop's the one who wins out. Yeah, it's just the shift walk round the corner is always going to betray him there. Sop with a crucial kill at this stage in the round. 4 versus 3, and LaRock still needs a kill to get that ult online. And you look, crossfire established. Trying to break this one down. It's actually a really good paranoia. LaRock, oh, he's been caught! JJaz! Lovely stuff! And FUT back within one. Yet out of nowhere comes cannoning through. You thought the crossfire was broken, but BBL are just transfixed on the player's pillar. They don't account for the close corner. JJaz have no idea how he gets Turkish game believer. But FUT are right back in this one for a round where they look to be pegged back the entire โลกของ time. ดีว่ะ BBL actually gonna ให้เมาเลย into สั their ตว์ pockets for a timeout. Interesting. I wonder if แต่ว่า this is a FNATIC rate ไม่มี that's ควันและ been เปรี้ย seen ๆไหมเหรอ by KAⵉ, It don't or if feel he's the not same. happy with the way that they're getting caught on rotates. แต่ก็น้ำไม่เป็นไร I mean, Why? realistically, BBL haven't been fighting for mains, Yeah, and as you said, yeah, to we've jab, seen yeah, to jab, before but still have- that the deadlock can be good for those nets. I mean, you say main fights, I think there's been a little bit here and there, touch and go on A, but that's your standard information game, นั่ง right? หน่อยแล้วบางที่มันให้ค And ม do you ว่ะ feel เพื่อ as น if this could, I mean, understandably, you want to focus on yourselves and not worry about your opponents, but FUT have had issues of their own, and I feel as if แต่ this ว่า is จิ้ม a จมูกโอเค let แล้วใช่ไหม off ตอนนี้คือเรียบร้อยแล้วไหม and Bambino to get to speak to their teammates early. ฟุตมันดูช่องจ้ามาเลยคมกันทั้งทีม The fact that BBL have gone for such an อนา early คตมึงได้เป็น timeout คนแน่นอน again เอ็มไม่รู้ shows the priority really which they've put on ออก this ข้างปาก side. ดูจีมา FUT got the What the side fuck, man? selection heading into sunset, so they chose to start on the attack. จะดูFNATICไหมดูครับปอนๆแต่ว่าไงจะโปรเฟสเซอร์ตาเคยกินคิดแคท M1 ยังเลยคุณเรามาแน่นอนเชื่อมั่น LaRock is calling for reinforcements as they've heard the bodies moving in. Some indication at least. Has the ult. Lovers Rock as well. He's not too far away, just on the perimeter of this B site. So there are certainly ways that this can get out of hand. And with FUT being so direct in terms of what their commitment looks like, just have to see. Smoke replenished, and they're ready for the green light on this one. They are going to walk out though, and LaRock's went into his util belt at the wrong time. The ultimate used, and unfortunately, well, Lovers Rock's only able to get one. And it's even worse for BBL as they're not able to connect the deadlock one either. Spike in, and FUT can wipe the sweat off their brow. Yeah, only invited to front side control here, so nothing deep this time around. Crystali, with the support of Zeus, as the Sheriff spam away and nothing really connecting at this point. An extensive post plant now as 3 players are in main. It's just Zeus here, and this could be a gift, a rifle back in the hands of the defense. And that's where you start to worry a little bit, trying to spam through the smoke. FUT even use the camera to give things away. There's even going to be a Hunter's Fury here. FUT have given a lot to BBL considering what BBL invested, trying to defuse. It doesn't work out in the end. It's Crystali to win it. But there's been a mighty investment from either team. Yeah, as you say, a little panicked at the end there, put some ults on the table just to confirm it. Hunter's Fury and the Neural Theft from yesterday to confirm. I think Sociables as well. Player positions. Yeah, I think he ไม่ได้ might be ถือว่าได้ right. ลาวถือว่าได้ลาว Not too sure where he ended up, to be completely honest with you. แต่เขาพูดแล้วนึกถึงแฟนเขาที่อยู่เอแปกเลยใช่ไหมคนเดียวกันเลยตอนแรกถ้าแบบเชื่อมอะไรวะใครวะที่เชื่อมันหน้าคุณจังมาอ๋อไม่เป็นฝาแฝด That's the conduit for this one. พี่รัสเซียยังอยู่ไหมคนไหนครับที่เนี่ยสบายดีไหม Refight back through 1 for 1. And both teams shake the hands and are happy with the engagement. I mean, honestly, ว่าจบแล้วไปไหนกูแบบซึมมาซึมทำไมอ่ะ
FUT have probably come out the better there, just simply based on the fact that Sop's been able to find something sliding in. Yeah, and the fact that it rose, so that reclear ability has gone. Sop now, a top mid fight. All the bodies of BBL here, and LaRock holding on to utility. From the other side, and BBL. Excellently done. I mean, net timing is just perfect from Larrock, right on the corner. เลบรอนในที่เมสตีทำไมใช่โคเดนวะ Nearly gives his life for it as well. True. ว่าเรียน5 ปีไงจบไม่พอเพื่อน But it's a life worth laying on the line because เมสทุกอย่างต้องพร้อมเพื่อนเหมือนเพื่อนเลย position BBL with a chance to put themselves back in front. This layered defense looking good. FUT playing right into the belly of the beast there. But BBL looked prepared for it. 30 seconds left. ใครรู้มันเรียน4 ปีจบมาได้งานง่อยๆเราเรียน5 ปีใครรู้เราได้งานดีกว่ามัน because that's really what you wanted to actually get past Creven. Well, forced the long way round into the Rock, who's holding things. BBL back in the advantage. Yeah, it's a one-round game right now. KAIRO, and you're pleased for overtime that we've had at the start of this map. นานๆที่เห็นจัดพูดข้อดีเอาเข้าไป Teams have gone คือเรากำหนดเองใช่ไหมnecessarily caught. Yeah, the way that it's been trending, it does still feel perhaps อยากให้มาอีกทีผมอยากให้มาคนเล่นจัดแต่ตอนแรกผมนึกว่าแบบ have been in the better positions at times. จบปีแบบตึง Again, it's that word conversion that pops up again here and there. Just making the most of your advantages. ไอ้บางคนแม่งจบมาเรียนจบมา4 ปีไม่ยังไม่มีงานเลยใช่ไหมเป็นปี BBL fighting from deficits. ต้องมาซีเรียส Maybe losing some advantages that they had against Pacific. บางทีเราทำตามเพื่อนเกินมันก็ไม่มีประโยชน์ครับเราเสียตัวตนของเราเองเนาะ But here it's all they can really cobble together on the ตาม attack ไป side. ตามมาเราอาจจะเป๋ด้วยซ้ำก็ได้เนาะ fall back on. As พอ again บาโล looking โดน towards 1ให้ middle ใครนักแข่ง crosses. มีนักแข่งมาเลยเกือบละใครเจให้ใครล่ะซัมติงมามันติแข่งกับตะกวาเลียนไหนจัดได้ครับ I mean, it's just left to JJaz now to lock through mid. And time against them with that wall up. เชียร์อะไรจะเชียร์ฟุตไปวะ Full force of FUT players in main. And you can see slowly. เดี๋ยวยังว่างอยู่เลยพวกใช่ไหมใช่ไหม Another เครีย Sonic ดได้เลย sense of อย่าไป place. เครียดเยอะ ทุกอย่างในชีวิตมันมีเส้นทางของมันเว้ยขอแค่มึงพยายามก็พอใช่ป่ะ Face checking this off the shoulder. Larrock is ready with the net primed too, but Creven gets caught before he can even throw out that first spit. Rose picking up one in the backside. He's dropped down onto the ult here with 16 points of health, but has to cancel it in the end. Just fully cleared from the corner. FUT so vigilant in their approach. With 20 seconds left, Spike goes in. Lover's Rock should be thinking about throwing in the towel. It's an up in his hands, and it's one which FUT might just be looking to hunt off the board. You think so? มันชอบแซมมึงมันใช่เพื่อนมึงหรือเปล่าทั้งนั้น On the BBL side, that's how FUT are really going to make their advantages. Although a couple of their own players low on economy, so maybe they don't want to risk it. Although ships in the night are sociable. เราจะบอกโปรเตอร์นู่นทุกอย่างไหมครับถ้าไม่ถ้าแบบว่าจริงจะบอกชื่อJJazนะเป็นออเปอเรเตอร์นู่นประเทศไทยอ่ะผมกับJJazไม่มีแล้วนะออเปอเรเตอร์อ่ะ It's actually Zeus whoแต่ could be walking into trouble. No, they think that he's in spawn. The wrong spawn. The wrong spawn. The wrong spawn. I mean, technically it's the right spawn. Because he's on the defense. Yeah. Get it? I suppose so. Lover's Rock. In the right and wrong spawn. Yeah. He's here, there, and everywhere, which is what BBL wish had happened in the previous round. Honestly, didn't see that get involved at all. It's pretty straightforward, BXecute, all things considered. Even looking at the supportive utility here, it's actually just a counter back from Zeus. Little hinder, paranoia drops in. You can see how FUT are so happy to fight together in this rolling pack again. Yeah, I think like that's it. When FUT are able to deathball, really hard to fight against. And when BBL were finding success in these first few rounds from having market control, it feels like they've almost fully given it up. It's an area which FUT have been able to just slip into from their mid control. ไม่รู้ว่าติงว่ะไม่ควรจัดอ่ะ Backside the preferred option for the defense, but here is the adaptation. Now, see them
อันนี้แมป 3ใช่ไหมครับใช่ครับแมป 3ครับ Lovers Rock on the angle against an outlaw, and you know exactly what's going to win there. เล่นเจนอย่างเล่นกลับมาเล่นเอาสังกัน hasn't really had many opportunities with this operator at times. เราไม่ใช่รัสเซียเราไม่ใช่ตุรกีครับจะบอกหน้าตุรกีนะ JJaz now starting to explore B main, and we have to keep a note on that 1v1 on Kreven. Yeah, and Kreven having this barrier dropped at his back as well. It's pretty exposed to get broken quite easily. Playing up close to his own wall is probably the most safety he'll be able to find. มึงปล่อยมิดกันอย่างนี้เลยเหรอวะมันจะมีใครเช็คทันไหมเนี่ย Right in the middle of everything. Looking to be the issue. Rose has identified him. โอ้ยอันนี้ดีว่ะ Getting his timing. And this moment in time, this could go any which way, but FUT are the ones who take the biggest advantage. Kreven from behind his wall and easily traded out. FUT once again death ball their way to a finish. Very well played, and it seems as if everybody had someone to cover their player. Yeah, they did. I mean, look, take nothing away from FUT. That was a fantastic team effort in the round. But for BBL, the protocols are just all over the place. In terms of the space that they want to hold on to, what they want to take, just feels like there's no clear hierarchy whatsoever. Kreven gets left behind here in market, but Larok's rotation is arriving in a weird place from top mid. He gets collapsed upon by Zeus. มีแอบขำด้วย Lovers Rock แต่นี้50-50หลังปรับมาใช่ไหมแต่ก็รู้สึกว่ามันฟีลแบบอย่างนั้นอยู่ no solidity to the defense บุกได้กันได้แล้วแต่คอมแล้วแต่วิธีการเล่นเลย and so it is another BBL timeout here มีอย่างนี้ด้วยวะ You can understand why because the majority of the rifle rounds have been going FUT's way and KAⵉ ใช่ผมรู้สึกว่าทั้ง2ทีมไม่เช็คมุมหรือเป็นการปกติเปล่าแล้วมันเคลียร์มันเอาของเคลียร์แล้วมันมั่นใจเลยครับเชื่อมั่นในเพื่อนเนี่ยรอเทอย่างเดียว He looks livid 60-40บอ That's true อุ้ยเอาทำแผนมาเอาที่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอุ้ยอะไรอ่ะคืออะไรทำแผนมาแล้วเพื่อนไม่ฟังหรอคืออะไรทำแผนมาแล้วไม่ฟังโค้ดเชี่ยแล้วกูมีไปทำคุยเลยทำมาขนาดนี้ อะไรอ่ะเดือดจัดอ่ะ Need some answers now though because starting to look out of sorts again. Mid fight taken. รอมอื่นจะรู้สึกไหมว่านัดชิงบอลโลกล่าสุดไม่หนักเท่าครั้งก่อนสเปนกดอาร์เจนยับเลยอ่ะมันก็ไม่ได้ยับไอ้ยังไม่ถึงสุดไม่บอกยับ There's no late locks. ครับผมว่ารู้สึกว่ารอบที่แล้วมันดีครับรอบที่แล้วมันดี And honestly, with the utility invested from BBL here early towards mid, there's not really too much to go off coming into this retake. Lovers Rock has the rifle, of course. Just seeing if there's anyone that can set him up. It doesn't need set up to Zeus. And a quick 1-2. แต่มันไม่นับไงมึงอย่านับสิดาเมจเราไม่เห็นครับพิมพ์อะไรกันนะ Lovers Rock does have his rifle, but you're really hoping for a miracle. And JJaz, well, he doesn't need it. It ends up being a near enough flawless round by FUT. มัน1-0 มึง BBL's economy state, they really need this next round. Yeah, they do. ต่างๆอันนี้วงเล็บหรือเปล่ามึงดูมันไอ้นี่ดิปั๊บอ่ะ The round that cannot fail. 20-0 นะZeus taking a kill either side of Lovers Rock there when you were just expecting a body to fall in to set him up. It's like สแตมมันนักอยู่แต่มันมึงเห็นไหมมึงเห็นประตูไหมประตูอ่ะประตูไม่แบบประตูทองคำอ่ะไอ้เหี้ย Great to witness. เซฟได้ทุกลูกไงI think they would have faced when Lovers Rock was on S2G, but past that, มึงเล่นไปอย่างนึงเพื่อนอันนี้กวาดหน้านะ a long time coming. นี่เห็นนะอันนี้เห็นนะไอ้ปอกเห็นนะนั่นไง18นะเอ้ย18ฮัลโหล So quick on this tempo for the A hit. Yeah, they are. And FUT are just so good at hitting the heads when ขอบ they คุณ need สำหรับเบอร์12เดือนนะครับคุณ White towel They in. don't want it. Not don't have anything to do with it. And now that's when FUT become the wolves, and I imagine we'll start to hunt these players down with all the economy that they have in their back pocket. มันโดนแมตเตอร์ซีโร่ช็อตออนน็อตมึงดูฟังมึงยิงไปเท่าไหร่วะ20ป่ะวะ
the op. They ไม่ just wanted all 22มั้ง saved. 20-2 And แต่มึงได้ลูกเดียว FUT have just really started to take over now. We were พวกกู saying ยิง that at the 20 start คง of ได้ this 5 ลูกแหละ game, even despite the พวกกู round ไม่ยิง count, half of them แต่ on มั the นยับ BBL เกิน side, of course, coming from Pistol and Anti-Eco, that they were getting themselves in good positions. Maybe the Eco cycle wasn't living up to พี่เปลี่ยนมุมกล้อง expectation เหรอ on the พี่ทำเป็น defense, เต็ม but จอดิโน่ดีไหม FUT given just a drop of blood ยิง and สูตรมันไม่ใช่สูตรมันยิงไป smell it in the water 2 now. They know where BBL are. They're going to hunt down these last few kills. จำได้อยู่มัน Space 20-2 exploded, so 3 ใช่ป่าวะ seconds left. So things goes on the team. Unfortunately, the kills do go BBL's way. It's not really much of a matter Phenomena. for FUT. No, it does bring the ult online for Lovers Rock nice and early, though, so that does add an extra dynamic to this defense, one which it has been calling out for. จัดอาทิตย์หน้าได้รู้ว่าเอฟเอจะลงไปพิกอินไหมเทต้ากำลังฟอร์มดีเลยกับ IQ ก็ต้องรอดูอ่ะถ้าโดนกับ GT เบร พร้อมซัมวันแล้วสเปนกูชนะไม่หลักไอหัววอลนัท Yeah, we're going to be getting to FUT coming into this one, but of course this round feels mandatory for BBL to find 4 chances in this map. เอาเข้าไปอยู่ในวงเล็บมันไม่เห็นไงไหนขอดูแชทสิมันไม่เห็นดูจีมใส่วงเล็บมา2 อันมันไม่เห็นเว้ย A pushlayabiliyor. Onu gamble'layacağım. B ulti bastı abi. Kanka drone attık. Efe A gel. Efe A gel bir. Aldım drone'u. B ulti Gelebilen bastı bir gibi. kişi daha gelsin. Ben geliyorum. Tamam, gelme. One way yeniledi. Evet. B'ye Viper ulti mi bastı? Okey tamam. Doğan. ถ้าอาทิตย์หน้าแพ้ก็เตรียมตัวเพลย์รีบ้านน่าจะแบบ 99% อ่ะ Taş sürdü beyler dedim. At sanabiliyorsan sal. Tamam sakin. Kaçtı. ดัดเป็นเก Kaçtı ม mı? Geri mi kaçtı? Evet. Tamam, mid'e bir drone ไม่ çık. ได้เป็น Mid'e ค bir รับ drone ยังไม่เห็น çık. โซทีม Fark มี่ etti kapadı. Nice'a bakıyorum. Bence Nice'a aldım. aldılar. Take flight. Deadlock'ta bir can. A main'e gelsenize. ไม่วงเล็บดูจิ้มหลุดไงแม้มันมีสเปซบาร์ Sardığını var beyler. Hold แปลหน่อย Eğer bu buradaysa hala พร้อม vardır ซัม bir tane วั daha. นอยากให้จัสจะไปคุยโมโอ้อวด Ama โอ้ ne olmayacak? ใครไม่ Beyler รู้ครับ A'daki orbu รางวัล muhtemelen แบบ almadılar. พวก Orb พี่เขาช duruyor. วนไป Main'e kadar เออ gidersek ใช่ไหม orbu alıp İlk döneriz. ben pikleyeyim beyler ölmeyiz. โอ้ยนอนดับเบิลเบลthank you for the 10 minute bro Elindeyim. tomorrow อ่ะกดที่แต่งตัววันจอยไหมเหรอ Tamam şu orbu alak not getiriyor. sure ว่า bro I let you know ได้ไหม Ulti yedim lan ben. Bekle. Tamam bekle. Ulti basacağız. Elbaba git beraber çık. Git Elbaba de. Beyler ulti atacaklar. Benim Ulti bu oyunlar atacaklar. ne lan, Şunları Lu? beraber pushlayın. CT hotla. Hotla CT'yi.โอ้ the city whole city whole city ไอ้สัตว์ Pikleyecek. Bekle. DJ โอ้โห Short bende. Short'ta. Beraber. Beraber. Cross kal. Kal böyle. Çok iyi. เฮ้ยมึงโคตรเป็นประวัติ อีเกเฟยวีซีเต้นากอตันตาทาปากวาเซเล่รังกิน Yeah, กัง they กิน bring กัง that 4-round lead into the second ชนะ half, เต้น as อยู่ you เลยนะ say. มึงยังเต้น 5 in อยู่เหรอวะ a เพื่อน row to finish it out. We said both are momentum teams, but FUT with it firmly at their backs ค่อยเปิด right ลีนะ now. จะไม่เปิดระหว่าง What we ผู้กับผู้เปิดหลังแบบ This one to resume. Let's hear ถ้า from แพ้2 someone คือมีโอ very กาสน้อยมากครับ Turkish. ใช่ Turkish, it's Vlad and Bambino before the game. กูเอาใจช่วยอาจินนะแต่กูดูแล้วหดหูจัดรอยที่อะไรล่ะโคตรเครียดเลย Red Bull gives you wings. กางเกงหลุดตูดแล้วโหแต่เมื่อกี้โหดจังไว้สุดมันโหดไปเว้ยเฮีย20 สุมันคือ22มันไม่ใช่20มันคือ2ไม่ใช่หรอใช่ไหมนี่มัน0จริงมันจำไม่ได้ว่ามัน2ป่ะกูจำได้ยิง2 รอบไหมโค้ดไอเมจะมีไหมมีทีเดือนหน้าครับคนที่ไม่ชอบเห็นยังไงโทษทีไม่เห็นกูลืมเมื่อกี้ระบบมันบั๊กเลยเห็นคิวเจมกินมันชอบลากกับเราจริงสัตว์เอ้ยเว็บเตอร์มาโลมีคนส่วนลดไหม่จัดหมดแล้วเดี๋ยวมีอีกทีเดือนหน้านะครับ King of Loy Toy เบลโอเคไหมเดือนหน้าเดี๋ยวจะมีโค้ดอีกนะครับผมเดือนนี้มาลอง ไม่อ่านเม้นเลยเข้าใจล่ะขอให้วันนี้ FNATIC แพ้ 2-0 ยังไม่เห็นเม้นเลย ข จะ อ อ่าน ให้ ได้ไง คา เนี่ย โมยิง 30-40 ตัวบวก โอ้โหแบงแทง ขอให้เนลูกแล้วดักตบโบเตอร์ โอ้โห ขอให้ก้าชักอัลฟาเช่ไม่ยิงหรือยิงไม่ออกส่วนคนที่เหลือใน FNATIC ไม่มีประโยชน์อยู่แล้วไม่ต้องแข่งจีก 2-0 เทราลิตวิน เฮ้ยแต่ลิควิดไอ้เหี้ยซิลิมันอะไรเนี่ยเมื่อกี้เฮ้ยซิลิแปลกระบบแข่งอะไรทำไมFNATICแข่ง2 รอบต่ออาทิตย์มันคือเวลามันน้อยทำให้ทุกทีมเนี่ยต้องแข่ง2 รอบคือแบบมันจะมีแบบว่าซุปเปอร์วีคอันหนึ่งครับสำหรับทุกทีมที่ว่าต้องแข่ง2 รอบเวลามันน้อยครับ
I mean, what, 30 now, right? Like, it's just a ridiculous statement. Flexing across roles for BBL in this fully national roster. มึงว่าฟนาติกกับลิควิดจะไหวก็เด็กพวกนี้ไหมไหวหมดอ่ะฟนาติกไหวลิควิดอาจจะไม่นะฟนาติกไหวหมด All the pistols they've been good for. This attack side on Sunset is the most pressing of their issues. อย่างไอ้ทีมญี่ปุ่นเดียสองทีมไหนขึ้นมาเพลย์อินยังไม่จบเหรอญี่ปุ่นอ่ะนานจังไม่รู้เลยตอนไม่ได้ตามเหลือใครวะ Be cheeky, get in, get a kill, or at least clear space. โอ้ยเดี๋ยวให้เราตัด3 คิว no problems. He'll be walking with ครับผม trepidation. วันนี้ขอเสนอ The door broken. คู่ต่อ At ไป the same time, though, right? We're seeing เขาว่ากันว่า Crystal เดือด starting to lean towards this A side. JJaz had been waiting, just orbiting outside of A for a while, inviting the rest of BBL to group up and go for something. But it looks like a split push. Drone coming in, usually you'd be conditioned to think that this is just a fake through the Sova. So FUT have to keep the awareness about them. There is this other one coming in, and Crystali catches it post-haste. Brilliant identification. Rose now in a position of serious pressure, mounting on his head. Fantastic paranoia coming out from Sociable. And Crystali's weaved his way out of there into elbow two. Just looking for these jewels. They come towards him and he deals good damage in the process. FUT at the same time have grouped up as 4, and that advantage is going to be felt when they go for that retake. I mean, this just feels expertly managed on ว่าเดือดอยากเสียเลือดก็มาดิไม่ยังไม่ฟนาติกยูกิเขาบอกขอฟนาติกถ้าพี่กินเลื่อนพี่สีส้มนะครับไม่ขอคำคมแบบทำให้น้องๆลิควิดร้องให้หน่อยวะเดี๋ยวกัน Shop with one more kill gets his slide back. แล้วต่ออเมริกาไหมไม่ได้ต่อครับ Activity from BBL. The only thing is, where's the spike planted towards backside, and that's why BBL are going to cancel it. Zeus is on, and with that first tap, it's action stations. They got to fight back through. Larok getting the double, and the rest of BBL will bail him out. Another pistol picked up. คู่ต่อไปเขาว่าเดือดแต่รับเป็นไฟเลี่ยงก็ไปหาหมอนะครับผม I mean, had FUT done their jobs and watched over the spike diffuser very quickly, there would have been issues. And I think the biggest problem is Zeus, who's the one to defuse. 19 and 9. Well played by BBL. They're back in this game. Had they lost that pistol round, double digits for FUT and a chasm to try and bridge. Would have felt like curtains. ไอ้คิดไม่ออกแป๊บนึงคือแบบอยากคิดคำคมบูลลี่ลิควิดว่ะแป๊บนึงคิดก่อน BBL team is on their attack sides. คนนี้ต้องโดนเลยว่ะ Composition very different to what they ทีม were สี worked ส้ม with อั in ก the ษรย่อ past. F ก่อนทัวร์เริ่มมีการเปลี่ยนโค้ชและผู้เล่น1ตำแหน่งครับมึงใบ้หวยปะเนี่ยไอ้ลำพีเมาดาว BBL หรือฟุตชนะจะเดาว่าฟุตชนะว่ะ That with the exception of JJaz. นี่ก็เป็นใจในคนน้อยมาดิครับทำไมฟนาติกไม่หาดูเอลเพิ่มทั้งที่เมตาตอนนี้มันดับเบิลดูเอลเหรอน่าจะเวลาด้วยแล้วก็คนตึงๆน่าโดนสิ้นหมดแล้วอ่ะ The Astralis stack. จิกสัญญาหน้าแพงมั้งอะไรเงี้ย Hello. Oh, อะไรอะอะไร a little bit dangerous. Players low. Put in a brilliant position. A one-on-one. Sociable looking to try and retreat his bandit versus. Yeah, and Kreven does not want to fight back into this smoke. Not at all against a potential classic burst. ตอนแรกบอก BBL ไม่แบบนี้ฉันได้ฟุตฉันชอบคอมมากกว่า And the round is given time to breathe. ไม่อ่านแค่นี้แสดงว่า not to get an upgrade, but มองไม่เห็นมันไม่เห็น position in which Kreven won't account for. And ฟนาติกของพี่ที่มาทีมไกลๆอย่าง TL ก็มา Sociable only needs one headshot. Kreven only needs one body shot. There's the reload queue given away. Sociable closing in. Every time this struggle I see the butter face I want to see today even worse. I will not see how we run them down and this guy think why he play Valorant. Let him forget about 5 years he play the game so he will remember that day. Yeah, I mean, that's a massive amount of 50. คนเป็นตัวลงตัวร้ายล่ะครับ Again, like you say, it felt like they were so aware of this BBL, but still. คู่นี้นานๆได้ปักคู่หน้าน่าจะน่าเบื่อ TL 2-0 มีให้เห็น A masterclass in the micro once more from Sociable. The smoke just adding to the obfuscation of the play. ไอ้พวกคือ The money for BBL, they're in แฟนคลับลิควิดนี้เขาเพิ่งเก่งเหรอ Let's see how they try and get รอมก lovers รีน rock ฟนา introduced ติก into มันก็ this แค่ round. ทีมคนแก่ไหมพี่จัส ครับไม่ได้แก่ครับเก่งเหมือนพี่จัดเลยขอบคุณครับโรซี่ครับ Aldık B'de adamlar gibi oynayacağız. FS ยังมีโอกาสไหมยังมีครับผมยังมี
FNATIC แข่งวันที่30ครับ Nereye arandım? Geldi haberin olsun. Tamam problem yok. Cypher cage attı. B main'deki Cypher'ın cage'i var. มาแบบออฟไลน์หรือออนไลน์ออนไลน์ครับผมมาออนไลน์ Bak yapma yakına. Yakına E ile dener bu arada. Eren elbow smoke veririm. B ile N'siyle yakından deneyebilirler beyler dikkat. Flamorum var. Paranoya Ön çıkacağım kanka. arkasından kan. Ha, ben deneyeyim mi şu an? Şu an deneyin kontak birlikte. อะไรมันบอกนิ่มอะไรนะลิควิดนิ่ม Backside'a bakıyorum. Aynen. Kontak vurdu. L. Bir bakalım. Deri bakarım. เกินไปมึงเอาเลยเหรอ 4 saniye smoke'um var. Tam B'nin ben Van'ın önünde kaldım. Sorun değil. Patlayacaksak patlayabiliriz. Şuraya şok dart at sollu gireceğim. Olur. ไม่รู้ว่าดูมึง Burada พูดดิ hemen, แชท direkt burada şey. Atıyorum. Gel. 3 2. Yakında. Attım bir. Attım. Attım backside'a. Oturdu adam oturdu. Tamam. Oturmuş olmadı. Aldım adamı aldım. Aldım. Saykın bey. Gol attım sağa. Görmüyorum ben Saykın'ı. Daha yakın 2 Voleyli. CT de geldi CT. Çat çat. เจ้าฟุตบอลโหดจังวะ 10 for FUT, and despite Good BBL's God. best efforts with ults thrown And into the no need. eco, no way to enable Lovers Rock there. คนจัด Hits the annihilation. You're thinking double scan maybe with no with the cap. flood into the space Oh. that it leaves open. There was half a chance, but FUT have looked airtight in these team fights. That's exactly what Vlad and Bambino were talking about in the coach confession. I think after Lotus, I was a little bit worried that FUT were going to miss the mark today, and that was the FUT that we saw against Na'Vi. But map to map, they've been getting ทำไมจะไม่ชอบคอมเดนล็อกอันนี้ We're seeing a รู้ FUT สึก now มาเคาน์เตอร์ง่ายมากเลยครับเดนล็อก fight against adversity, shows those adaptations. แล้วแบบนี้ดับเบิลดูเอลแม่งบุก Deal with โหดอยู่เว้ย pushes like now, but unfortunately Zeus is not the ก็ one เล to ย do it. จัดให้ไอ้นี่ Not ไว้ got a lot ให้ of damage given away either. That's a lot left hanging in front of his crosshair there. JJaz got a full setup to fall back on. Support taking ดู its ตอน time. บุกก็เดนล็อกมันระวังหลังอะไรไม่ค่อยได้ด้วย Fast. Cristal, he's on a flank, and I mean, realistically, we will be one to support JJaz with utility. It doesn't come, and it's 5 alive for BBL and post. Only for a moment, FUT do get one back. That second layer of Cristal สุกเกิดไม่ทันเวลาพอดีเป๊ะเลยโอ้ยเก่งมากพาขวัญ like a carb on it. Closed case here, Cairo. เมื่อกี้ยิงเหมือนฉันเลยเหรอ Back on track in the second โปร half. เพลเยอร์พวกนี้ใช่ไหมก็แน่นอนฉันกับโปรเพลเยอร์เหมือนกัน Sociable does anything? Any tingles here? Yeah, absolutely not. I mean, the smoke is going to make things difficult, but I imagine the spam going to finish things out, and especially with the time, it's all but done. I was going to say, Kreven nearly gets him there, but there was a world maybe where Sociable would have been looking for an exit and given one. BBL have already scouted out the whole of the แต่งานมาขึ้นมาดันเลทไอ้ยาอีสโอเคอย่างไรเราก็ได้ส่งเนาะ What? The right ซิตี้นาเอามวยในฟนาติมัน10โต้เหรอมันเอฟฟินเหรอ This is a reference to a joke that was literally made earlier in the broadcast. Yeah, but it's not the right spot. Is it the wrong one then? Yeah, that's the wrong one. Oh, okay. Yeah, I don't know, mate. To be honest, but what I do know is that the bonus round won 3-2 ยังเทิร์นโปรได้เหรอ It was a pseudo bonus round กู23ครับ after the win by FUT กูไม่ใช่3-2 So we're back in with Sop on an operator and the rest with rifles. This the คำคมเอาแล้วคำคมไป full 5อะไร gun นะ round between both the teams after that wonky bonus ไม่ใช่ we เหรอ were talking about. And BBL lacks in approach again. Not doing all too much with middle outside of those first couple of rounds อะไร from what we saw. 23 Feels like they've just been happy to Combo play out. this slow rolling contacting game towards A. Obviously with the changes to the initiator cooldowns, I think Sunset is one of the maps that's been affected the most in terms of the timings you get off those refreshables. นึกว่า ความสัมวัน จะดูวาโลส พูด นุก เยอะนะมึงเอาไป1-8 FUT are trying to insert JJaz off of this drone. He คืน gets วันศุ so กร์ far up in นึกว่าจะดู B วาโลสนุก It's great information. แต่วันนี้มีทีมหลุดที่ชื่อว่า Liquid อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม Not cleared. อุ้ยอุ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย Neural theft. Given everything, all the information, Kreven's at least able to get a couple of his own. And does this get any more worrying for FUT here? No, the answer's not. JJaz finding คืนวันเสาร์เลยมันคือเช้าวันเสาร์ to 11, 2 away from that point. I mean, วันเสาร์แล้วดี people กว่า talk about magic, they talk about luck, all of มัน these คือวัน things. ศุก You ร์มัน don't คือ get วัน any ศุ of กร์ that if you don't put yourself in a position to receive it. แต่มัน And ก็ this ก was ด just สากลนะใช่หรอ fantastic mid-rounding again from FUT. เอา Crostali มือดึกไร drones เดอร์ in เพิ่งมาส่งไอ้ยา and รอน JJaz ที just เอลคังโว watches just as stay they all home with drop Minsu at the feet brother
of the throne which he's looking to reclaim with FUT. Imagine how you feel if you're BBL laughing in the รีบ faces จบ of ตี your พูดถึงเว opponents ลา to น้ำตา find ฟนาติก yourself โอ้โหมี 11 6 down on the third map. What a turn of events. What a พูดมี comeback แต่ by ปีศาจ FUT. It's not just that, it's the fashion in which they've managed to do it. Here comes Sop, and once again, spike down ฉัน on มึ the งดูแต่ ground. แต่ละ And อัน it's just ที่มึงยิงดิ helpless. แต่ละ Rose is ช็อต the อะ one there with any meaningful utility to bring him off the line. You've also มึ got ง to คนจริง think, ปะเนี่ย you know, stuff like Larok's net, I don't really gonna feel let like off. we've seen worked into this attack side. There's not been too much thought in it. Of course, a reduced cooldown on that as well. It's got to be something that you're looking to take early space with. Unfortunately, Zeus, who's been absolutely excellent, lights out lost. ไม่ his ไอ้ fight. นี่ออนโยนนะ So does ไอ้นี่ออนโยน Sociable. นะไอ้นี่ออนโยนนะเพื่อนกำลังเดิน Capitalizes with ไอ้ his เหี้ย own นี่แม่งวิ่ง ulti. And now he's back to 3-on-3. And, well, BBL go for a hunting mission. This Hunter's Fury Oh, good. what an ult. And it What an still ult. ends up What an ult. so What an ult. even. And What an Laroc's ult. down to 5 HP. A 2-on-1 to deny 12. And Laroc's been good. We've seen him do it on split on 12. But this is an even bigger โอ้อัน task. ขาดไอ้สัตว์ Goes to try hunt for the next kill, but both players of FUT look to check, turned her way. back at the wrong moment. No way. And so, Larok is hanging in there by a thread. Nothing more, nothing less. Trap up in B main. JJaz should know that he hasn't moved up to this position just yet. And Larok himself has a sensor to play off. Wants to go aggressive, this is his win condition. Has the net, 3 seconds up. Both players, though, heading his way. He can hear the steps. And it does connect, but he's looking to play for time. ยังไง Looking not to play for the fight. Doesn't Oh, connect. Brings it to a 1-on-1. But Crystalli, that's who you're up against. And we know what he's like with his rifle. Confirms exactly where Laroc's position is. But that doesn't mean you're going to hit the shot. my God. Larok with another Red Bull clutch. Two Oh my kills on God. 5 HP. Yeah. And Larok will offer the olive branch out to No BBL. way. Felt like he'd missed his opportunity after this first duel, but แม่งพลาด FUT ไม่เป็นแต่คนพลาด looking out of place here, โหดจัด which is strange to say for how good they've been between them. แบบนี้ไม่ได้ Look ซั back น at the เวอ round ร์อะ itself, brilliant supportive utility. All from Crystalli was fantastic. The coverage that the Hunter's Fury เมื่อ got. กี้แมตช์พอยต์แล้วนะ Now in a 4-1 setup, which leaves only JJaz, the sole bastion on B. A phenom. I like this from FUT, though. Taking a much ตัว more ว่ามันทำ aggressive อะไร stance ไม่รู้ at แต่มันให้ A คุ้ม main. อ่ะ The เพื่อน issue is that BBL are ready to pop ดู out มันยิง B, ดิ and it's just JJaz right here, right now. Yeah, does have the support of Crystalli though arriving. Lobbed the dart early in A. ว่า and เรา now ไม่ได้ he's เห็น here อะไรแบบนี้ในแมตช์หน้า to แน่ aid ๆรออะไร his ล่ะก็ฟนาติก teammate. 2-0นะจบเร็วอ่ะ The front man โอ้ยัง with เอาไม่ถึ the งเหรอ ultimate. And Chơi Crystalli bên máy, tries chơi bên his máy. might, isn't going to be able to stop JJaz from going, but he can certainly make sure that death wasn't in vain. Couple kills won't suffice, and so Sociable is the one relied upon now. Spike planted. Free kill, surely. Yeah, and it is 1-on-1 once again. And you are against Loiter. And so the next of a long list of capable เดาได้แล้วแหละ BBL players เดาได้แล้วแหละ is thrown into the แมตช์ ring. สองตอนเป๊ปชนะไม่ชนะครับ And Sociable 15 does 17 have มัน his ถ้าจำไม่ smoke. ผิดอ่ะ TP to cross the line if he can identify where Loiter is playing from. How many times have we said that BBL were reliant upon Wow. his antics in the past? Wow. And from that same position, he will not let up. BBL closing up the distance through another clutch. คัมแบ็กปะ I เนี่ย think at this point in time, we might be looking at a FUT equal round. Things get a little bit more worrying. 11-6, me and you are thinking, well, this one's over, surely. But anything but. ไอ้รอยตัดลิง Give จัดไอ้รอย BBL ตัด an ลิง inch, จัด they'll take a mile, they'll punish you for any Hey, Mao, mistake Dad. that you've made. นึกว่าชนะค่าโดนคัมแบ็กครับตอนแรก Even just the call there from BBL. Go hit the B site at breakneck speed. นำครึ่งแรกมาดีอยู่ครับแล้วก็โดนคัมแบ็กมา Get things right for the most part in supporting ไม่ that ต้องซื้อ weak ก่อนกัน side. แล้วให้กันเป็นเม็ด But now call their first time out of the game. And looking at แต่ว่า KAⵉ, คู่ต่อไปจะสนุกแบบนี้ไหมอาจจะไม่นะครับเพราะว่า like he's offering a muchยิงอยู่ calmer ฝ่ายเดียวไง demeanor than what we had last time. ใช่ไหม Yeah. อันนั้น think ยิงอยู่ฝ่ายเดียวมันก็ BBL will take great faith in that as well. They know that they're back on the warpath now. Yeah, they know that they're back in it. KAII,
the coach that's been with them since the Premier run, all the way back when folks will know that maybe some folks missed out this, but the ball knows will know that this roster came all the way from Premier into Ascension in their first ever split of VCT. And as I was saying, in that same year, both Kreven and Zeus were adversaries to them on Howl in the Turkish Challenger League. Talent which has rode that pipeline up now to make what is one of 27 players, as you said. อะไรนะเมื่อกี้มันพูดอะไรอู่เวลหรือเปล่าวะ But for FUT here, it's just Krostali's rifle to get you excited. He's on the right side of the map though. And actually, he's going to manage to pick up a couple. That's the spike dropped. Krostali surely not anymore from this position. Finally, he is routed out, but not before Sop's done plenty of damage. He doesn't know where to put his hands. He's finally got them on a gun though. And with that Guardian reloaded, FUT's still going. Not another one of these weird rounds. But Loiter manages to escape. He is the only common presence in a clutch. The spike in. So for BBL, it's got to be back to back in the clutch. ส้มนี้2-0แล้วนะ One to the ต่อไปจะ previous one to 3-0 do so. He's holding an aggressive stance here. Sociable, skewered on that initial fight. Smoke drop right on him, but he wants to play from the edge of this. Just orbiting it there at the exit, and JJaz will find it for the first time. ถ้าเมื่อกี้มันยืนนิ่งๆนะแล้วก็ล็อกรออ่ะ Go FUT's way, and BBL don't have their closer. He's dancing as well. His foot hit 12. ไอ้ชอบมาทำเหี้ยอันนี้หรอกโจ Pure chaos. This is what some would expect from a Turkish derby. If Sociable puts that smoke down, stop pushing it, please. Like that has to be the call, surely. Nice. Wait till you see JJaz's reaction. ใครเล่นเมื่อกี้น้องบันดำเนี่ยฝันนะ Oh, you didn't even clip the dance. โอ้ยเท่ว่ะโอ้ยอันนี้จัดที่ไหนเนี่ยทำไมมันดูโคซี่จังวะแชท Sure where exactly that watch party is. ถ้าเมื่อกี้มันคันนะโอ้เดือด Not in the arena. น้ำเลือดเนี่ยวันนี้มีมาเนี่ยเอาฟันไปแล้ว As BBL are very quick on this one. Sight set on B and Zeus unluckily caught out on the relay boat. Still alive though. It nearly puts that one into a winnable position. Ultimate sent here, there and everywhere. Still 4-on-4 and well, Sheriff's in the mix here for BBL, which is unlucky. Pick gonna go through from Kreven. This is all the stats between BBL and staying in the derby. A full retake from FUT backside, and there is support here. It's Loiter and Larok again. Yeah, but this Viper's Pit. They've given it up. Is where BBL could make their final stand. Everyone called to play off of one another. จบไม่จบ And you're hoping surely that nobody gives anything silly away. There's no way that you can defumigate this pit. It should be protect the president, and FUT have already managed to do the business. Although it's left up to Sociable. Loiter and Kreven not giving anything away. Tap of the spike, and I mean, Sociable's health ticks away, as does the time. BBL keep themselves alive around longer. Just 3 left in it before a potential overtime. จริงๆก็เชียร์แฟนตินะจนมาดูช่องพี่ฮะมันหมายความว่าไงดูสิเจิมจนอยากให้แพ้ไม่อย่างนี้ได้หรอ Again, just the coverage from these Hunter Spheres is ridiculous. Through the middle of the map. One of the reasons why we saw Breach get a lot of playtime on this one before. Mini cover your ears, just because of how those lines end up looking. สกอร์นี้แบบ But นี้ the pit is enough in the end to keep them in it. So BBL can go for one more, but they're without ultimates, and for that have plenty. Do you want, especially this convergent path on Zeus? Of course, but do you want to commit that in a round like this? I mean, before they were able to make an issue of an equal round, but you were against Spectres in the league. Well, I mean, look, if BBL want to group up and fight into a smoke, then yeah, commit the ult. Wouldn't be the first time. ก่อนมีซองการ์ดเรามีเคจัดมาก่อนไอ้ยันหลังเจอมาโลโนหนึ่ง It's ผมไม่ได้ happening. เจอครับ It's actually going to happen again, I isn't can it? feel it. Oh, you're looking for the drone not to catch
the ruse, and it has seen that double stack in the row. Yeah, okay. Yeah, they finally realise it. Saw Zeus back up to the side with the ult there as well. He's going to be shown the door by Lover's Rock. 2 kills, 2 shots, a bullet delivered, and well, no upgrades taken. Sop looking for that outlaw in just a bit though. And I think this is where BBL don't want to fully give it up. Kraven left behind in mid. มือใหม่ต้องทำอะไรบ้าง That's point time. ผมว่าฝึกวางเป้าครับที่ดีเยอะนะ Probably looking at JJaz, the one to save up, while the other two send ไม่ it ได้น้อย forward. จัด Sop ปัดเม้นไง even ปัด find เม้ the นออกไงโฟน kill. แล้วก็ดูเต็มจอไง Coming back online. Things to ส think เตจ2 about. ฉันน่าจะนับ the อัตราเจิมเกมใหม่เดี๋ยวรอดูผลนะ lose สเตจ that. 2 แม่น100 It's an equal round Mày at thằng Argentina. 12-11. That could be an issue. Foot should just be dying to the spike here. Yeah. In terms of ult orbs they give away, I mean, what do we have coming into play? Nothing really. On the BBL side looking Rose or LaRock. tangible at all. I think that's the thing. You just don't ว่า want to VP give up ดีหนัก possibility. มากกับภาพเปลี่ยนเพราะว่าจา And จี I เจิม guess เท่า now นั้นแห the ละ question begs, โอ้ where แต่ do ตอนทันเราไม่ได้ BBL เป็นแชมป์ go ซึ on ม this จริงนะ gun เว้ย round? เฮ้ย Because ผมไม่ we've เคยเล่าให้ seen พี่ them ฉัน really ฟังป่าวะ struggle with taking that early A space a lot of the time. They've been giving อ่ะใช่ผม full เล่าให้ฟัง respect นิด to นึงได้ไหม Foot to ตอน just ตอน dictate ทัน that เรา as นะตอน much ไป as ญี่ปุ่นน่ะ possible. They know the possibility of a threat of a scoped weapon on Sop. Yeah. คือตอนนั้นใช่ไหม And when it comes to B, they've been able to find a way in. It's these post plants where then that second layer kind of comes into question now for me. I mean, อีก I agree with ที่โช you, ว์ but I 30 don't น่ะ think นั่นแห they've ละ really used the มี Viper ผมมี wall พิ to ก้า their advantage towards that top mid. แล้วก็ They've มี not พี่ไลออน conditioned 3 it คน really. There's just not ที่ been เป็นคน any ไทย presence in that area of the map so far. ซึ่งอ่ะก็แข่งมาเรื่อยๆใช่ไหม Opportunities จน left เกม to do สุ it. ด And ท้าย it's อ่ะ Lover's Rock to bring out the แล้ว operator แพ้ in อ่ะ fact. And that suits the slow อ่ะ pace ฉันก็น่า of จะ this ผม attack ซึมพี่ side. ก้าซึมใช่ไหมพี่ไลออนเขาร้องไห้อ่ะมึงเขาแบบไอ้เหี้ย Sop with his ที่พี่ own. คนหนึ่งอ่ะไลออนเขาแบบเขารักแบบพิธีมากเขาแบบรักน้องๆทุกคนมากเขาแบบ Bit of damage. I think he's going to happily walk back there. ซึม But อ่ะ with that being said, utility being spotted through mids ผมแบบ through the เล่นกูเห็นเขาแล้วกูน้ำตาไหล Silver ตามไม่ And there's still แต่ a แต่บอกเลย trap ไลออน being ไทยแลนด์น่ารักกันมากเพราะมึงเจ็บไม่ใช่ built เพราะ up กูครับ towards ไอ้ the เหี้ย east side. Yeah, I mean, for me right now, I'm just looking Yeah, at the tao đã khai amountญี่ปุ่น of น่ะที่เขาเป็นแชมเปี้ยน utilities น่ะ stocked up here for Foot that they have to throw at BBL. ตอนนั้นเจอใครนะตอน The นั้นเจอ attack อา side คิวว่า have ตอน to นั้น find น่ะ a way to bait this out as we've crossed the minute mark. ไอ้จั Or ดแอ they're บ going to ยิง have a กู real ไม่ได้ยิงครับ difficulty in the late round. มันใกล้มากแบบโอ้โห I mean, even there, Foot have barely given up anything. ตอนจริงไลออนไทยแลนด์คือแบบ They've W จริงน่า defended รั A กกัน single มา smoke. เขาแบบซัพพอร์ตแบบเคซี่จัดอ่ะ Players are ready to execute in, but still this side for utility. แมตช์นี้ผู้ชนะปกป้องเลนใหญ่เลยอ่ะ I มา mean, Rose is only good for one of these traps with his utility, and it's the เข้า one เกมไม่ได้ at ทำ the ไงดี very น้องอาจจะ beginning. ต้อง They try to fight ปิดจาก towards ชั้นมันเจอน้อง backspace. Lover's Rock though finds Crystalli. That เห็น one หน้า was แก easy. And the commitment, Shop's got one of his own. Misses the second chance, and it looked like that was the easier one. But yeah, Tajay, once again, looking to make this a FUT round. Although, Loiter gets his ultimate, I yeah, can't and even he's going to put himself in another clutchable position. How much can Kreven do? Enough! He finds Sop, and with that, it's all on sociable. เห็นหน้าแกนอนฟันติแพ้ก็เหมือนหนึ่งในหน้า We've seen ภู him คอร์ in ของ positions ฉัน like this. A 1vx. Oh, Kreven. Not like this! Just walks back straight to the action, and with that, sociable in the clutch. 1 versus 1, up against Loiter. Both have won them so far in this derby. But with money hanging in the balance, it has to be now for ชั่วโมง Foot. 5 วิ Paranoia, Oh, but do youยัง want ไง to ก็ dip โดน into ยั your งไงก็โดนว่ะ pockets? เพื่อน Sociable playing within the โอ้โห smoke. You can เล่น see เป็นหุ่นจัด already อะ that Loiter was positioned perfectly ไอ้ to ที่มึง win that เล่นเหลี่ยม out. เก่งจัดว่ะไอ้ร้อยตา One round เอา in ดี this Turkish โอ้ derby. ทามเหรอ And has a จะรู้ว่าแต่ละ Foot ทีม are เขาไป having หา to นัก scrape กีฬามาจากไหน together ครับ buys here. แล้วนักกีฬาเขาไต่ขึ้นมายังไงถึงได้เป็นนักแข่ง Lark missed the net there at the ส่วน start. ใหญ่ I มัน didn't ก็ see that. The sort of utility that we've been begging for some time. And Loiter again just digs them out เทียบภาพจำมันกลับ of มา the เลยว่ะ quicksand. 2-9 ไอ้เหี้ยมันจะเกิดขึ้นจริงเหรอวะ 3K to keep him in it. Feels like we're going all the way with this one. That it does. And no other เพื่อนแข่ง way มัน did จะ we โพสต์ห่างกัน expect เองบน this แบบ to โซ go. เชียลมีเดียของเขาครับไม่ก็เป็นทีมพรีเมียร์ที่ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เข้าตาสเกลครับ Either side's coaches talking about what they need to do เนี่ย to ตอน win นี้ this รอบ one ดึงลง out. ตีไหน And นี่เฮีย let's หน้า be ตี honest, 3มาต้อง Hazard, ชายวันนี้ BBL
had FUT actually managed to จอมัน mitigate นำ some มา of ตีลั these งกาไม่ clutches, ตีลังกาน้อง I น้อง would have won this. หมุนไงยูโรน้อง Look, they were very nearly stopped at the gates on สุ the พ B รรณ side ปาเหนือ there. นะคืออะไร I สุ was พรรณ just ปาเหนือ mentioning คืออะไรเด้อ earlier about how they'd like to have รี hit บๆได้ that ฟ้าแบบ left-hand ดูน้ำตา side of จัด the ไม่มี map late into the round after creating some question ว่า marks แต่จะ on เร็ว A. ๆประชีเนี่ยตอนเนี้ยไอ้เชี่ยตีสองครึ่งพอใช่เพราะว่า on both sides ตีสองครึ่ง really ตีสาม not เพ much ราะอะไร left เพราะ in มัน it. 2-0 We've ไง seen the amount of rounds that have ปกติ gone ชนะ down งาน to รีบ a จบ 1  รีบนอน versus 1. Sop is going to be left without a full buy in this, but other than that, no missing มาตร pieces. ฐานของแต่ละทีม No สูงนะครับจะ operators. สูงครับสูงครับ Most importantly, ในงานเดือดๆทั้งนั้นพี่จัดกินข้าวเย็นอะไรดีอ่ะพี่จัดไม่ได้กินเนี่ยข้าวเย็นเนี่ย Really, the หิว only จัดเลย rogue Damn, buy man. in this one, a stinger. น้ำแข็งจำกัดอายุไม่ต้องจัด And an overdrive. แต่ก่อน I mean, it's the 18 ปีครับ แต่ปี overdrive หน้าเหลือ they'll be 17 ล้าน playing พี่ชาย for. But that doesn't last for the full แต่มึงมาชิง round. จ่องมาไหวชิว They ไหว want ชิว that in the action in the post plant or the retake. yeah, it's a bit of a change up from FUT on this round too, seeing Zeus almost the solo operative towards A. JJaz sitting behind it where he was often on B. Full retake setup towards this side of the map where BBL look to be heading. ดาวเจอพี่เยอะเดี๋ยวแพ้แล้วปิดสตรีมหนีไม่ครับ The defender side have been led down a dark path. 5 opportunities for them to have the derby in the bag. And it might just have evaded them in regulation. This was the plan all along though. Get into the B site late. And BBL have taken their sweet time to arrive on the doorstep. Sociable's paranoia looking to be the one that gives Sop his chance, and well, here we go indeed, but it's BBL who have struck first, BBL who are in the perfect spot to try and win this round. Denial though of hesitation, and that's the big word right now. Just a bit of a disconnect in that follow-up from BBL, and again, it's going to be such a restricted post-plant. Nobody near the ult. Rose and Larok 2 away, but it's too many. Yeah, they've tried to play towards back. Satan They've waited for Zeus to come in, so it's up to Larok. First headshot clean. You thought there was a chance, but there is no chance. We'll win the Turkish Derby in 2026. They finally have their bragging rights back. The first of the year, and they waste no time. Letting BBL know. Forced to wait for over a year to find himself in this position again. But since leveling up in London, the team from Santiago sent down a peg this time. A 3-1 record in the group means that FUT propel themselves towards automatic playoffs qualification. I mean, this is really turning into a group of death. Every single team has received at least one loss. BBL were the only ones who were out of that record because of that one match against Vitality. Second match, they've been made to pay. So, if I'm the person doing permutations... อยากฟังเรื่องแก๊งวาโลฮันมีอะไรเล่าให้ฟังไหมหรอ And it also มันมี feels เยอะอะ like BBL อะไรอย่างมันก็ฟัง left it เรา too อ late อก in มา the ไม่ได้ดิ day to make it happen. มัน FUT on the ภาย same ในเกิน page, quicker, รั่ว made เกิ the น adaptations as required. เราคิดให้อะไรเราได้เดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่บางหลายๆอย่างต้องเคยเล่าไปแล้วอะครับ Who is the one Who won? responsible There you go, for the bro. undoing of his former organization? แอบน้อยทำไม At the top step of Turkey. ผู้สุดโหดชนะกันตึงเลย Celebrations coming through from the FUT players as เรา this กลับไปดู was ตัว a พี่จ๋า win most deserving of their performance. ก็ไปหาดูจะแค่เล่าเยอะอยู่อะ Overall, this matchup we said was going to be decided มัน by คิด the ดูนะช็อตนี้ duelists, ใช่ป่ะ but it ไอ felt ช็อต as if นี้นะ there was other มันยิงตัวแรกและไอเวเลเพิ่งแบบลงพื้นน่ะมันมีโอกาสยิงนะเว้ยถ้ามันยิงคือจบอะ players in play like Loiter. พูดเข้าไปออฟไปยังน่าจะเข้าแล้วมั้งชนะ3แล้วอะ Downright thrilling. Always a show with you guys. Thank you. Now, how good does it feel to take that belt back, the Turkish derby, to win it รู้ this สึก time ไงที่แบบ around? ว่ากลับ I มา mean, it feels พลังตุร amazing กี when แล้ I ว was on tier 2. When I was on ULF, we were like struggling so much, and I left the team. I joined FUT, and it feels good to beat BBL. Now you have to give me just a little bit of a translation. Some of the chirping, some of the shouting back and forth. Could you give me the greatest แต่ hits พอผม from ออกจากเทียร์2ทีม ULF มาจอยฟุตก็มันจะขา I don't ขึ้นครับ think ผม I shouted so much, but Tieto was feeling so bad, so I had to join him. You just had to lock in, had to join him for it. Any words you want to say to the other การันตี team เพลย์ออฟ now แล้ว that ฟุตโอ้โห the match เดือ is ดจัด over? กำลังมันเดี๋ยว All of ฟุต them ต่อ are ไปก็มัน like really บอก incredible เลย players, and it's It's good FNATIC time, yes to beat sir. them. So I don't think we have like
personal problem with them. It just feels good to beat them because they're another Turkish team. So we from proved that we are just better than them today. เตรียมพร้อมหรือยังจัดสำหรับความพ่ายแพ้ And I'm happy for you as well. It's time to send it over to your teams. Any final thoughts? We've got your boy standing by on the couch. Crucially, Sim, I'm not gonna lie. I'm glad we have him on this team. รู้สึกยังไงที่ชนะ BBL ก็รู้สึกดีนะครับเขาเป็นทีมตุรกีอีกหนึ่งทีมนะครับผมก็รู้สึกดีที่ได้ยึดบัลลังก์คำว่า พร้อมสังวานจัดไปดูในออดิซี่ยังว่ามันสนุกไหมกลัวไปดูแล้วไม่คุ้มโดนหลอกหนัง3 ชั่วโมงกูเหี่ยวแตกก่อนแน่ๆดูออดิซี่แล้วถามว่าสนุกไหมสนุกแต่ว่าถามว่ามันแบบว้าวแบบมันเวิร์ดคือมันสนุกแสงสีเสียงภาพมันทำมาดีแต่ว่าเนื้อเรื่องแต่ว่ามันแล้วแต่ความชอบถ้าใครไม่รู้เรื่องแบบก๊อตอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบงงๆหน่อยส่วนใครที่รู้ก็อาจจะชอบถามแต่ว่าเสียดายไหมจะไม่เสียดายแต่ให้เป็นหนังท็อปเลยไหมของจัดใหม่ฟูด BBL ฟูดชนะ BBL เหรอครับใช่ครับไหนอะไรวะไอ้บูเอลเต็ม10ให้เท่าไหร่รวมทุกองค์ประกอบนะคือมันทำดีจริงแบบว่าโอ้โหภาพไม่ซีจีไม่อะไรแสงสีเสียงแต่มันดูไอแม็กมานะมันเลยแบบดีเลยถ้าตรงนั้นให้10เลยแต่ว่าเนื้อเรื่องจัดรู้สึกว่ามันแบบมันมาสไปซ์ได้มากกว่านี้มันแบบอะไรได้มากกว่านี้ว่ะก็เลยให้8แล้วกันส่วนในเรื่องมันทำอะไรได้มากกว่านี้อ่ะXX Save Just Subscribe เฮ้ยให้เบ๊ขอบคุณสำหรับกิฟต์ซับครับสบายดีไหมไม่ได้คุยหลายวันเลยขอบคุณครับต้องอ่านนิยายมาอยู่ใช่ไหนเดนแมนเดี๋ยวมันเดนแมนมาขอไปเข้าน้ำมันชิงช่องแบบเดี๋ยวมาอีเกเวอร์ถ้าเอฟชนะ3ถือว่าการันตีไหมต้องดูเจนจีกับโกโบก่อนบ้านดำเดี๋ยวจะคู่2นะบ้านดำนะขอลงสตรีมก่อนนะบ้านดำเดี๋ยวมันจะแบนผมนะโอเคไหมบ้านดำเดี๋ยวผมมาเจอคู่ฟนาติกบ้านดำไปเข้าห้องน้ำแบบแป๊บอันนี้ตัวชิงช่องเบ้I be back bro down a couple months and then we started going up สนุกมากนะหนูกับเพื่อนอยากกลับไปดูอีกรอบมันแล้วแต่มา both teams has their best แต่ว่าจะว่าโอเคมันต้องดูแหละมันก็ดีอ่ะ super hard for anyone to come on top of this and of course there's like first 2 teams makes playoffs in the group that's also important 1 point on championship points that's also important and this game in like for me it was like 2 points you know so it's like you got to play BBL you can top the group potentially and champs points like for you today a very stressful day I talked too much I'm sorry we get to cross to tell us a little bit let's start from the beginning right let's go about Lotus Vlad says that the Yoru definitely made the difference what did you feel how was that Lotus and did you feel that was the difference maybe I don't think about comp stuff. I just try to play my game and team game. So I didn't really care about their Euro or Raze really. I don't care. But so what was the issue? Maybe we were just better than them. I don't know. On Lotus, what happened? I need to remind. I can't even remember to be honest. No, it's just. They got 2 ace. Oh yeah. Ace round. When we CT side, they just play really well, and we just lost some rounds because of their individual performance. So we knew we can win them, but they are just making extras. So we need to play together and get trades. That's it. I said after split, I think that you are the most improved player in our region. I think when you started, you were decent, but I think right now we're seeing you take over games. Did you change anything, or is it just being more comfortable? When I came EMEA, I was a bit, how can I say? You got Vlad. If you don't know a word, I'm sure he's happy to help you. I was really care about somebody's opinion.
Okay. Yeah, so when I play bad game and everyone comment the bad things about me, I was affecting. But then now I just comfortable. I don't care about it. If I play bad or play good, really I don't care. I just try to win. So I'm just more. How can I say? Confident? Yeah, confident. Yeah, confident. That's it. And what have you noticed, Vlad, in Cross the League's improvement? Yeah, we have been these long walks and talks about like, because especially in Masters and like whenever we lose, people on social media thinks like it's because of him, but it's really hard for an initiator player to support like double duelists, which are both crazy. Yeah. And like we sometimes joke about like racing the kill death ratio in the team, but like it's really มา Can I say Can you say what brother พี่มีหนูได้แจ็คซับเลยอ่ะมาโลซี่เชียร์ลิคุยหรือฟนาติกครับแต่คนนี้ฟนาติกครับคือพี่ถามจริงน้องจะเชียร์น้องจะไม่เชียร์ทีมที่ดีสุดบนโลกเหรอฮะน้องจะไม่เชียร์ทีมที่ดีที่สุดบนโลกเลยเหรอเอ๊ะกูโหลดแอลตอนเอ๊ะมันเปลี่ยนเหรอทำไมตรงนี้มันเปลี่ยนไปเฮ้ยคลิปอะไรวะแอปเปิลดอนครบสี่หนึ่งคันกูโชว์ตูนเลยเหี้ยคนน่ากลัวไอ้เหี้ยคนน่ากลัวไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่น่ากลัวจัดไหนเหี้ยสัตว์เอ้ยแม่งยิงแบบเหี้ยแม่งเหม็มเลยอ่ะแม่งน่ากลัวชิบหายแอลย้อนวานผมไม่เคยเล่นเดี๋ยวต้องโหลดมาเลยวะอ๋อมันคนละอันใช่ไหมอันนี้คือลีกคลาสสิกคือคนละอันปะใช่ป่ะขอเนี้ยเชียร์ส่วนครับจัดไปครับมาในสตรีมไหมสตรีมแต่บ้านนำขึ้นคู่สองครับผมคือผมแบบระหว่างคู่มันไม่ได้ครับมันชอบแบบว่าอะไรไม่รู้ว่า AI มันโหดเกินไปวะไอซีอย่าเพิ่งนอนขอลาก่อนเอามาอีก2010 ลีก damn bro what the fuck that's so old broเอามาปาร์ตี้โค้ดก่อนนะเอามามึงกล้าทีมเล่นด้วยเปล่าเอาเล่นนี่ดิเล่นแมตช์นี่แหละจะได้ยิงทุกคนไงกำลังเก็บเหรียญมีคนส่งกล่องเหรียญเมื่อกี้บันนำไห่เลยขอโทษครับคือจัดเปิดระหว่างคู่ไม่ได้ครับเดี๋ยวเราจัดเปิดคู่สองจัดเปิดคู่สองมีซีเตน่าไอสเปนฮะไอบูไอมึงสเปนฮะเดี๋ยวมึงโดนกูจะกูจะลาแค้นแทนเมสซี่เองไอเกียโดนกูแน่ไอมึงดูแม่งดิเมื่อไหร่เมมเบอร์ถ้าจบแล้วเดี๋ยวเมมเบอร์ตัดเลยมาหนูนอนนะมั้งเนี่ยเขาเพิ่งสดอ้าวเราขอโทษเดี๋ยวถ้ามันจบเร็วเดี๋ยวจัดไอ้นี่นะเดี๋ยวจัดเปิดเมมเบอร์ต่อมา Death match โอเคแม่ฟ้ามาเดี๋ยวรีบจบให้ครับโรซี่โดนพี่จัดไม่อ่านโรซี่ตัวอะไรจะบอกเพื่อนว่าไงจ๊ะเพื่อนไอ้พวกคิดได้ใจนะไอ้พวกคิดได้ใจนะครับน้องๆย้ายฝั่งยังทันนะจ๊ะตอนแรกกูเชียร์เมสซี่จนกระทั่งมันโดนลุกรัวทีมเล่นไม่หนอเล่นไม่แหล่ซาร่าเซนกับโต้ลาซินส่งไม่ได้อะไรนะตัวมึงไงมึงเนี่ยโดนกูก่อนไอ้แบนดอทเดี๋ยวกันแต่โดนกูแน่กูต้องมีโรซี่ไว้โอ้ไม่ได้เล่นนานแม่งเล่นไม่เป็นจริงวะเฮ้ยกูจะเอาแต่มีหนึ่งเดียวไม่ได้ว่ะไม่งั้นกูแบบไม่นะอะไร
ไม่ช่วยคุมมีดคนหน่อยดิมีใครมีไวส์อะโอ้ยิงทิ้งไปแล้วไม่บอกกูมีอะไรคือไม่เอาทีมเล่นแม่เพราะมึงรู้ว่าเพื่อนไม่ใช่อยากเนี่ยอยากเปิดล่าทุกคนอ่ะกูจะเอาID 40 บาทไปซื้อล่ามึงกูไม่ได้ไปลองเลยป๋องเดี๋ยวก่อนกูยังทำอยู่ม้าน้ำม้าน้ำเดี๋ยวมีน้ำตาออกมานะบอกไว้ก่อนน้ำตาไหลนะเฮ้ยไอ้แค่เขายิงไป10แล้วไอ้ชิคาคุมึงรีบบอกเฮ้ยมันลั่นเลยวะไม่ไอชิคาคุมึงรีบนะจัสเปล่าว่าไงจ๊ะโอเคเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้บันดอนไอเชยบันดอนใช่ป่าวะต้องจำอ่ะชื่อเฟอร์เรสอ่ะได้อัพโชว์ได้เหรอเดี๋ยวได้ครับผมเอาให้แป๊บนึงนะเดี๋ยวก่อนคุมเมมอยู่นี่ไงโดนกู1โดนกู2ยิงหลังไงไม่มีผมจะเปลี่ยนปืนครับไม่ได้อะไรหรอกจะยิงทั่ววะพิมมี่เด็กแรงจริงไหมครับจริงครับพิมมี่เริ่มจากแรงเลยครับอันนี้แรงไม่มีสกินเฟดกูเข้มไป2 รอบคือมึงเสีย40 บาทไป2 รอบอะนะได้2 ID อะนะอุ้ยเตะโกโก้โอ้เปล่าจัดห้องหนึ่ง A ถึง E ให้ฟังหน่อย A B C D E อะไรเฮ้ยแม่งมีแต่คนคมว่ะมีเกฟเฟอร์ไม่ใช่ครับมีคนเขาขอมามันเข้าใจไหมทำตามดูคนดูไงคือมึงหมดผลทางสู้จนต้องควักออฟเลยเหรอไม่ใช่ควักออฟใช่ไหมมันช็อตมันคิกเฮ้ยไอ้เคี้ยไหนไว้แม่งยิงแม่งหมดเลยมันนี่ดิกินถั่วต้มว่ะเฮ้ยไม่ได้ดีไหนจะยิงกว่าพิมมี่ความคมเทียบกับคนอื่นแล้วอย่าจับไอ้สัตว์จับเหลือดีกว่าพิมมี่จะจุดว่าให้ท็อปเลยนะพิมมี่อ่ะไอคิวคือแบบท็อป5 โลกเลยเพราะว่าเรื่องเกมอ่ะเฮ้ยโอ้โหกูมืออิ่มต้นยังไม่อิ่มเลยวะเฮ้ยไอ้บุลลี่ไอ้พวกจีแมนบุลลี่เฮ้ยไอ้แค่บางคนทำไมกูยิงไม่โดนเลยวะยิงต่อย5A ท็อป 3เลยเหรอใช่ไหมนะท็อป 3ด้วยมั้งไอคิวคือแบบคมเกินมันทำได้ไงไม่รู้อะพวกกูต้องเล่นแฟนทอมนะเว้ยวันเนี้ยไม่ไหวว่ะ10 kills remaining พิมมี่กี่ขวบแล้วพิมมี่22สมัยคิวน้องผมอ่ะก็น่า22นะโอ้ my god นี่ก็จริงเนี้ยดีเฟกแบบเดอะแฟดอะราชาแล้ว25ไม่มีครับไม่มันเกมวอร์มันไม่ได้เล่นมานานกว่าจริงแล้วนะแม่งยิงแต่กับกูไอ้เหี้ยกว่าจริงแล้วนะแกว่ะกว่าจริงแล้วนะใหญ่อะเป็นไรอ่ะไหนใครมันเอาจริงแล้วแปลงร่างเป็นอะไรวะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยอะไรถั่วไหมอะไรอ่ะโอ้ยมึงอย่ารีบดี
ปืนกูกา เฮ้ยอย่าโทษปืน โอ้โทษปืนเฉยเลยอะไรวะ คนอื่นยิงเขาไม่เห็นโทษปืนกันเลยอ่ะ ฝ่าบ่อยบูเวลเนี่ยไม่เบาไหวเอ็กจะนอนเฮ้ยบูเวลหวานโดนลังแพทยิงหวาย เขาบอกว่าเบาๆหน่อยเอ็กจะนอน อิมกี้อ่ะ โอ้ยมึงก็อิมมันไม่ได้เล่นมาเป็นเดือนเดี๋ยวตอกย้ำสักหน่อยดีปะ โตคือตัวโตหัวโตเนี่ยคือแบบถ้ากลัวจริงก็นะแต่มันไม่เป็นไร จริงก็ไม่อะไรหรอกเอาจริงอ่ะ เอาจริงตอนไหนเอาจริงอะไรโดนแรงซิลเวอร์ยิง6 หัวมึงคิดเอาแล้วกันไอ้เหี้ยไอ้เจไม่ได้อะไรไอ้ชิคากูมึงรอก่อนกูจะกลับมาล้างใครพวกมึงไอ้พวกเหี้ย ไอ้ไม่เท่าไรหรอกแต่โดนกูเป็น5-3อ่ะตัสปาซิมอ่ะ เฮ้ยไปอยู่แล้วเหี้ยแบบคนมีปัญญากลัวมาเหี้ยเป็นบุลลี่จัดอ่ะเหี้ยกูต่อไปกี่โมงขอเนี่ยเช็คเวลาก่อนแป๊บ3 นาทีทันไหมทันเดียว3 นาทีมาทำเมมเบอร์มาเอาขออันนี้ก่อนนะเมมเบอร์ส่งชื่อมาอยู่ไม่ไหวแม่งขี้บุลลี่อ่ะเฮียเดี๋ยวนะเดี๋ยวเจจุดให้คนนี้ไม่ได้เรียกก่อนนะเราซีขอแป๊บนะแต่แล้วพี่ชิวมิสเลียสขำมีซีเรียสมีไหมซับเมมเบอร์กูเคลม2 รอบไม่คือเคลมฟรีแต่มันลำบากต้องทำ2 รอบแต่ลำบากตรงรอบแรกเคลมในเว็บมันรอบ2ต้องเข้าดิสไปเคลมไอ้เหี้ยแต่คือมึงได้ไอดีจริงใช่ไหมแล้วมันดึงกลับปะใช่ไหมหรือว่าไงวะพะโล้ทำไมมันไม่ขึ้นไหนไอดีโรซี่อยู่ไหนจ้านี่โรซี่มาเอ้าทำไมไม่ขึ้นเอ้าไม่เล่นทำไมไม่เล่นวิตาบูมันเล่นเร็วอยู่แคนาชาไม่นะฮีนาชาเบอร์ no cap ทำไมมันไม่ขึ้นฟาโรสไปทำอันนี้ฟาโรสนี่นะกด setting กดตามจินจุนะ setting แล้วก็เลื่อนลงมานี่ครับprivacy เนี่ยแล้วก็อันที่4กด off วันนี้เล่นมุงมิดไปยังไอ้เชี่ยวันนี้ไม่ได้ทำกูลืมไปเลยว่ะมันไม่ดึงแต่กูได้ ID แล้วล็อกซ้อนทุกรอบไอ้เหี้ยคือมีคนเล่นตลอดไอ้เหี้ยแต่กูว่ะออฟหมดแล้วถ้าเป็นของลูซี่ไม่ได้วะช่วยเอาตัวนี้ได้ไหมทำไมบ่ได้อันนี้ได้แล้วเดี๋ยวจะจุ๊บเปิลคนให้ได้ไหมโรซี่แล้วก็โรซี่จอยมาได้ไหมถ้าโรซี่ไม่ได้วะทุกรอบเลยเพราะอะไรวะเอามาเปิดให้เข้านะแต่ขออนุญาตล็อก1 ที่นะครับกูบอกไว้ก่อนเลยใครลงตรงนี้กูเตะเรื่อยๆจนกว่าโรซี่เข้าได้โอเคไหมแฟนๆนะมาฉันรู้เพราะอะไรเว้ยจัดเพราะอะไรเพราะจัดหัวถั่วใช่เหรอดูจิมจัดหัวถั่วเย้ยเอามา1ไอ1ที่อะไร IAY 324โอ้ยโรซี่โคตรเร็วเอามาแชร์เข้ามาอีกคนนึงโอเค disable code ขอนะครับคนนี้เรียนนะขอโทษนะเปลี่ยนแมปแป๊บเอาแมปอะไรดีวะเอาแมปอะไรดีซันเซ็ตละ ไป let's go ซัมมิดดอกมันใหญ่ไหมซันเซ็ตได้ไหมมาเอาบินเฮดอันนี้ไม่มีนะเอาพีนัทเอามาแมปทัวร์กูไม่อ่านกูเร็วให้นานที่1เอ้าเราขอโทษก็เมื่อกี้เราถามอยู่ว่ามีใครเข้าอีกไหมเราเปิดไปแล้วเดี๋ยวมันจะแข่งแล้วติกะเราขอโทษเดี๋ยวเปิดวนล้อก่อนมาอีเกเวอร์อีซีเดน่าอาบาจาบาเจอาซาเบวังกิงกังลิง
นึงนะ ต้องผิดที่นะโคตรแย่ FNATIC vs TL แมปวานโคตร L เราขอโทษเราผิดไปแล้วเราขอโทษได้ไหมเปิดบทให้ก่อนไม่มีกูไอ้เหี้ยไอ้เย้ยกูกดแท็บมาเพื่อยิงแม่งไอ้เหี้ยเอาเปิดละอยากเล่นด้วยเดี๋ยวไว้มาจอยกันนะครับมาลูซี่อันนี้มันเดิมไหมเนี่ยถ้าไม่ได้อ่ะเขาใส่ยืนเฝ้าโทษดีกูยิงหมดนะบอกไว้ก่อนพร้อมหรือยังยิงหมดแล้วหลับเลยพี่ที่เราจริงนะนนทุดีจริงหรือจริงเราดูพลังของพี่ได้ได้ใช่ไหมโอเคมากรวยเอ้ยไอ้โรซี่เล่นตัวไหนวะโรซี่เล่นโอ้ยดูเจมโรซี่เล่นนิโคมาอาจารย์พรุ่งนี้เรียนเคสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้อุ้ยดูจิมยิงลงมาดิครับฉันดูจิ้มอย่างคมอ่ะไม่รู้ว่าเป็นโรซี่ถ้ายังไม่นอนหรอมึงเมนจ้ารู้ว่าจังหวะจันรีเอารับน้องหลับไม่คือเขาไม่เคว้นไงกูมิดได้เขากินซ้ำเนี่ยกูก็เลยจะแบบ you know เฮ็ดอะรวยอย่าจะแรงอะไรอย่าจะแรงเขียว3ครับไม่ได้เล่นเลยอ่ะถ้าโดนดูจิ้มคมนะมึงโอ้ยเมาชนอยากได้ดีกิฟซ้ำเนี่ยแต่ต้องมีที่ได้ว่ะอะไรวะไปไหนไม่รู้สว่าหาไม่เจอมันต้องมีเลยอ่ะอุ้ยออนไฟอุ้ยเอาดีอุ้ยออนไฟสักทีเว้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้เซนเข้าสิงอ่ะจริงนะเว้ยไอ้รอยอินพุตมึง25ตัวเลยเหรอเพื่อนเกินไปเว้ยก็ใช้มุกประจำมันนั้นไงหรอเชี่ยเขาจะไม่มีกับกูดีๆกูบอกเควสไปอ่ะเลยแบบเขาให้เควสมาไงอุ้ยลักกี้อุ้ยเร็วไปเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่เหมือนเกินเว้ยเล่นเมื่อกี้ใช้ตีแทนใช้ตีจับเมาส์ไอ้เราอินพูนะมึงชอบวิ่งไม่วิ่งนะไอ้นี่เดี๋ยวก่อนไอ้ยังไม่ชอบย่อเว้ยโรซี่อยู่นี่เว้ยปั๊บเฮ้ยหลังอ่ะ 10 kills remaining ไอ้ยัยโหอุ้ยไอ้ขี้ไอโซ่ให้เม็ดเดียว dominating
อดว่าไหวไม่ไหวฉันจะมีดเชี่ยนิดเดียวว่ะแม่งเมื่อกี้อุ้ยระวังเป้าคมนะเอาจริงแล้วจะไปยิงเขาอีกกูไม่รู้ว่าสิไม่ใช่หาก่อนอย่าไอ้เย้ยทำไมมีดมันยากจังวะนี่ดินเม็ดอ่ะ 5 kills remaining โหยใช่บอกเอาน้ำมันดูจิมเฮ้ยยิงหลังอะสิเมื่อกี้อะมันกลางโอ้ยมีดมันยากนะเว้ยในดินเม็ดอ่ะไม่มีคนจะยิงอย่างเดียวเนี่ยเฮ้ยไอ้ยะตอนนี้ว่ากูโดนรถที่เอาปืนมายิงกูแล้วกูมาจริงกูโดนควักปืนแล้วเป็นกูควักจริงนะเว้ยไอ้เย้ยเขาสงสารไม่ได้ใครเด้อจริงครับไม่ไอ้ลอยพุทธมึงพิมพ์พิกกิ่งนะไอ้ลอยพุทธไอ้แม่งพิมพ์พิกจิกกันไม่หยุดเลยสัตว์มันเริ่มยังเนี่ยโอ้ยจะเริ่มแล้วมาอุ้ยซัมมิตด้วยว่ะโอ้ยจริงครับทุกคนครับโอ้ยจะเริ่มแล้วปาจริงครับแต่ไม่มีใครไวกับกูนะกูบอกไว้แค่นี้แหละใจเย็นพี่จริงครับอย่างกากับเพื่อนเฟนาติกโดน 2-0 โอเวอร์ไทม์เฮ้ยแบนจูดี้เฟนาติกได้ครับเฟนาติกแบนเลยป่ะเอาเลย แบนมึงก่อนเลยไอ้เหี้ยไอ้ร้านเนี่ยพ่อมึงอย่าแบนกูครับเอามาเจนไอ้ดิกูโดนบล็อกเฉยทำไมอ่ะกูไม่ต้องไปทำอะไรมาเนี่ยลีตี้ไหมเดี๋ยวค่อยนะบอลนะแต่ตอนนี้เรามาดูแข่งกันก่อนมา FNATIC got lurked on a couple of times, but they also dished that out in equal proportions. For Team Liquid, I'm worried about Camo's impact here. Yes, I think the flashes can get you out of a choke point, but with so much cover to hide behind for defenders, I don't know how easily you'll be able to capitalize off that. I suppose we'll find out. FNATIC เจอ Liquid นะครับผม Dull in general, but perhaps not here on this map. Let's see. Purple opening it up nicely. Reaggress. This has been his spot to defend throughout the last time we saw them play this, but mission failed right off rip. Liquid might just have the A site. Cloud's the only one standing in their way, and that flash hasn't caught, but the trade is instant from Trex. Yeah, he created a new gap to flash around, and yeah, that didn't work either. Game well other than that for Liquid. We saw at the beginning their pistol stats so far were horrific. I think it was 1 in 7, but they're in a good spot now. Althea still alive. ว่าโลกูแหลกยิงแล้วกระสุนไม่ออกถึงจัดทำไมเรียกเนี่ย He's very difficult to stop. Luckily, he never got going. He's been shut down by Trex immediately, and for Crashies, I feel like he's more reliant on everybody leaving and him getting a ninja defuse, and that did not happen. Trex was diligent, and Liquid have the pistol round. Yeah, a solid opening from Liquid, and I like to see already that we're looking at mid-control from this attack side here in the pistol. It's going to be a big factor, or at least that's kind of what we talked about going into the last game, or the first game that we saw of Summit here within this region. FNATIC last time around, we thought it would be a big part, and it wasn't really. It didn't seem to be for either team a big section of that playbook, defending it, sure, but getting in there, sinking your teeth into it, not so much. Liquid start out with 1-0, and now the investment, an Outlaw and a Marshall to play with. It's strange to see them both on the attack side. FNATIC มีสิทธิ์เข้าแชมป์ไม่มีครับผม Real hope is that Headhunter. Already now. ปิดนอนเลยได้ป่ะไม่กินเตียนเพิ่งแบบแรกเองแบบแรกเราแน่นอนชิวๆผู้ติดใจยังไหมคือพวกผมไม่เอาพิตต้ครับ Well, now this round looks like it's done. I can tell you what my favorite storyline of this entire match is. Many will have forgotten, but I will never. And it is about this match. Who's looking to try and close out the round. W's การได้กินซ้ายไปเลยขอบคุณเพื่อนด้วยนะ
he was subbed in ขอบคุณค for the รับ fourth map of the last game of LCQ. I forgot about As his แพ้แรง debut, คิว2ยังไม่ได้เอา got จริง absolutely obliterated, smashed. and because of that, พวกเรียนหา Mech didn't ป้า manage หาย to ไป make กับ it. สายลม The อ้า team ว he ทำไม lost มัน to คืออะไร was อ่ะ Team Liquid, and the man who subbed him ดี in จัดพี่สวัสดีค was รับ Eng. That's a damn good storyline if I do say so myself. ไม่ไหวพี่เต้าใจเย็นรอดูใบเราเฮ้ยไม่ได้ดูคอมเลยว่ะเล่นอะไรกันวะ I know he's on the แต่ว่า team แล้ว that กู beat กินมันคือมา him ต่อถึง against เตอ the ร์อย่างนี้เหรอ chance to ใช่ play against him. Tell me that's not a cool storyline. Not well, play against him theoretically. Obviously, the man, the floaty head in the background, but maybe a chance of vengeance. I don't know if Purpo sees it that way, but I'm going to make it seem that What way. a day it could be. Liquid had Lohan their first game. Match in their second. Pull up with Aang. If only. If only. Definitely I'd ครับ have dropped 50. แบบนี้บุกหรือการจะว่ากันครับผมคำตอบจะขึ้นอยู่กับฟนาติกฝั่งไหนไม่ใช่แบบนี้มันแบบการพูดจริง relatively easily deal with that mid aggression beautifully. วันที่คนอื่นเก็บเห conceding รียญได้อะ space and ฮะ making them pay as they round each ไม่ corner. ทำไม่รู้เรื่องเลย Very nicely ขอ done. โทษ Now Fnatic have a full buy and no kayak. An immediate shutdown. Camo tagged them for a couple, and just enough for Nats to one shot. Now, ดีจัด man, เติม disadvantage for จัด Fnatic. ไม่ And มี what do ไม่ we มี do? No info. ดิสมาดูว่าเขาเวลคัมครับเดฟลิงครับ Fighting for some piece of control themselves, but where's that going to be? B main, it looks like. It's telegraphed though. I'm surprised Purpo doesn't have his weapon. I don't know out, how to knowing hack them, bro. They revealed there moments ago. Now the smoke has gotten them across. It's a little bit dangerous. Luckily, he's going to be given a chance to get away. เวนก็เหมือนจะ They've พักแข่งเหมือนกัน aggressed ครับ on that side of the map, and the question will be, well, it's answered quickly. They are going to go back that way. They're going to look to try and fight this. Purple a little bit ahead of the curve, but the rest of Liquid look to back him up. The steps running away might be bait though. Crashies is waiting on the corner. They flash it, but they don't check. And give Crashies a massive opportunity. A quick double, but the trades from the rest of the team are good enough that they hold their advantage. Rotation in from Cloud. Seconds away from being able to find the planter, and well, he finds him anyway. Two slows to play with. This could get very awkward. Both players sitting towards main. Nats a little further behind as well. This fast retake from Fnatic has caught them off. Nats was hoping to catch that rotation through mid, and that's a bait from Fnatic. They're waiting for the slow to fade to take that fight, but the high-low doesn't work. Second slow goes in. Nats posted on the angle, and he'll get it for free, but stepping back in here is going to be tough. The tap will pull him into the fight. Cloud goes wide, trying to avoid that one shot kill from Nats, but he will not do so. A triple from the Viper and a 3-0 start for Liquid as a result. Yeah, no offense to Lohan, but he ain't doing that. 6-0. Nats. Even he crouches under the headshot angle. Like, he knows exactly what he's doing in those moments. He's a man who reads the game better than most, be it on an IGL level or just on an individual level. And it's a nice attempt from Cloud. And then there's something I do want to highlight as well, that I do feel like coming back in to this stage, Cloud has been the highlight for this team. I think he's been their best player. I think he's been a standout, which is a good thing, but also a little worrying. Like, I want to see more from Kayak especially. I think that we know the heights that he can hit. And although at times he's been decent, he hasn't blown me away just yet. Res online, but not really the round to use it in. Bit of a fight from Fnatic towards main, and that's Kayak dropped again. This is Pistols from the defensive side. Not a whole lot to fight with. That is in spawn. Yeah, he's been sitting either there or around this spot in pretty much all of the rounds. So passive, even as they're planting the spike. And that's going to be a big problem for Fnatic, because we're seeing him now with an outlaw. When he has a rifle, he's going to start pushing forward in that space. And if Nats gets behind you, it's a big problem, as it could have been if Alpha hit that shot. Man advantage taken back by Liquid, and they're moving towards the B site that's wide open. Making constant moves on rotations, constantly grouping back up to try and catch anybody who does push. Looks like a clear game plan versus what has been that aggro setup of the Neon Chamber. They kind of need to be pushing around the map, and I think so far Liquid have done really well to sort of force those players out of positions back to the site and then give them an opportunity to execute instead. For the remaining 3 players of Fnatic, it would be optimistic to say they could win this round, but they might be able to at least make it a little bit costly. There's a Hunter's Fury on the other side as well if it really did get dangerous, but as you can see from Trex's positioning, he has no plans to use it. In fact, he's going to be the one fighting everybody.
ไม่กล้าตอบไม่ได้ดูครับเบอร์เซอร์ครับ but you know 4-0 start really can't turn ไม่กล้าวันนี้มีใครวะ the rifle for Crash, he's recovered and making it at least costly on the other side, but 2 players going down now. 0-13 โชว์หน่อยจะได้นอนฝันดี Strong start here on the attack, and it looks like one of the main problems is those early picks. Liquid are being given those fights early. This was a pistol, so it's not the end of the world, but it's something to keep an eye on coming into the next round. So I feel like KAⵉ has been, well, he's 0-4, but he has been shut down early in most rounds. Yeah, him and Alpha, which when you look at this composition is incredibly bad. Like, you don't want to see those 2 players having poor individual performances because it's not like they bring too much else on the utility front. Of course, it's only 4 rounds in. I'd say if they lose this one, we'll probably be seeing a pause, but you normally give that little bit of additional time. The worry, though, Hunter's Fury, run it back. Sure, they have a couple of ults of their own, but Liquid have the chance to poise, set the pace, and while Althea given an opportunity, but not taking too much from it. Yeah, the Spanish don't run through the box. Try to find that info onto Camo. The ult popped and dealt with by Alpha, but numbers still even. Liquid get their man back. And the play to the B site, not cancelled just yet. I do see Nats exploring some space towards mid. I don't know if they've got the read that rotate's been pulled as heavily as it has. Still throwing some intel through it. It looks like they're trying to find that info. Or even find that pick. But FNATIC don't step out of line, and all the while Nats is working some control. The problem is, like, with Boaster pushing up where he is, if they go back in the other direction, he could completely cut off his rotate with the spike. แบบนี้ลัมโบเตอร์เดินแบบพิวๆเลยไม่ใช่หรอ They've placed has ใช่ไหม made things awkward for Liquid. They've funneled them into a position they didn't want to go, and now that time are ticking. Alfie has also now managed to catch out Purpo. The clock is ticking, and now actually Boaster got killed. Trex turns around, walking in that direction. Now Nats has caught a flank. This was looking really good, and immediately has diminished to an advantage for Liquid, and they're going to get to run towards the other side of the map and get a plant for it. You know, the plant's going to come through, right? 6 seconds, no one can deny it. No one's close by, no utility to get in the way, and indeed locked in. For Liquid, this is an incredible round. The exact thing we were worried about. Nats having the rifle, the freedom to step forward and start filling in the space that he was once left to just defend. And once he does that, KAIC even went to check for him. He was looking for him, I'm not kidding, half a second before Nats rounded the corner, and KAIC was staring at it. But he turns to go and help in the other direction, and Nats has the read. I've seen players with wall hacks not read as well. That's the insane thing about this round in general. Look at Bosa's position, look at the position on the map. He died in as well all the way at the back. He was waiting for them to turn around and go towards him, and somehow Trex still predicted it. And that's something we've seen throughout this game so far. Was that Trex is late checking. He's like, okay, I'm going to go here. I'm checking this angle. I'm clearing this position. He's very methodical in the way that he plays. And him killing Boaster is the decisive factor. He plants with 6 seconds left. If he even just whiffs slightly and Boaster slows him down, they lose that round. CS 2 Liquid 2-0 with Valo TL those are the kind of rounds that you used to see all the time from FNATIC. Very patient from Liquid, and I do think that's one of the reasons that we see them come in here choosing this map. After what we saw last time, like, Nats was to be rubbing his hands together, seeing them get flanked and seeing all that blind space left open. He's been filling it in beautifully, and this is a ไม่ครับทุกคนดูนะครับคือมันเป็นแผนว่ามึงดูดิใครชนะเยอะกว่า1 2 3 4 5 6 1 2 3 FANATICSATER แจ๊สก่อนมาดูมึงกูเป็นเฮเตอร์ฟานาติกเข้าไส้แต่ไม่รู้จะระบายอารมณ์ที่ใครพอกูเจอมึงแจ๊สเดอตัวตลกกูก็ชอบมาดูมึงเสียใจตอนฟานาติกแพ้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกุชชี่แบลแนทมันเลื้อยเขี้ยวมาอยู่ที่เอว ไอ้เหี้ยกูชีเบลแนทหรอประโยชน์เกินเหี้ยแม่แจ๊สเฮเตอร์สัตว์เว้ยเข้ามาขับดูทีม W ดูทีมเหรอมึงดูมันดิอิมปลายแถวบนไหลมึงรอก่อนมึงดูก่อนกูไม่ได้บ่นครับกูกำลังจะพูดความจริงครับหลังจากนี้เกมเปลี่ยน
they have a plan. They have thought of how to one time they saw FNATIC play. ลีโอยังแข่งอยู่ไหมไม่ค วั รับ นพี่จัสครับเขาบอกคนเชียร์แฟนาติกตอนนี้ไม่เครียดจนหัวเถิดหมดก็ขายถั่วจนเพี้ยนไปเลยจริงไหมพี่แฮชแท็กหัวสายเจินไปครับที่เอล ใช่หรออุ้ยความสำนึก100ครับ100ซุปเปอร์แชทครับดูนี่ครับจับไปทีเอลเฮ้ยลูกคุณหนูครับไม่ฟนาติกเลยเหรอครับเฮ้ยเดี๋ยวนะสกอร์มา 2-0 ดูจิมเฮ้ยมันใช่เหรอวะเดี๋ยวอุ้ย backside taken and locked down from Bowser 13-0 ก็เพิ่งเริ่ม that look incredibly clean and well at least you might now be witnessing what Eng saw in him all those years ago why he thought he could sub him into that Breeze game. I'm a bit sad Breeze isn't in here. That would have been perfect for my storyline. That shot's coming out though. This got very interesting. And with Alfia still standing, maybe it still is. Trex in the corner though. Might just wait for contact and then look to swing, but Alfia! Okay! มึงรู้ไหมมึงสู้กับใครอยู่ Alfia on the มึงรู้ไหมมึงสู้กับใครอยู่ board. FNATIC are as well. Yeah, well, that's what we needed. A little bit of confidence injected with a Red Bull clutch into Alfia. เกมเริ่มไง Phenomenal round from him. Right up to the very end. Headhunter shots landing is one thing, but his prediction in the 2v1, the instant flick back. มันถึงเวลาแล้วเว้ย wall hacks, right? Yeah. มันถึงเวลาแล้วเว้ย Exactly. He knows something that we knew. And 5-1, the first round off the back of the pause. อันนี้แข่งกับทีมเทียร์2 Alpha pop out with a 4K. Yeah, Alpha, you may only have 1 kill, but ไม่นิ่งได้ไง5เราแล้วทีมผ่านมาเขาเรียกว่าลองเชิงอยากรู้ว่ามันจะขนาดไหนกันเชียว Maybe it was Desmo. I don't want to take credit away. Yeah, listen, don't disrespect Desmo. He's got those kind of strats up his sleeve. Also, he'll throw hands, you know. He'll throw more than hands. You don't want to find out. Kicks has gone for an aggressive TP. I pray to God you never find out. Paranoia from there was interesting. Has at least gotten them the kill on the crashies, but he's traded his life for that pleasure. And FNATIC, oh, that's a big pick by Camo. Yeah, so quick on it as well. A 4v3. Obscuring vision. Boaster has at least held on to some ground, but it's safe to say they're fairly aware that the drop could have a plan within it. The stun's perfect. Purple was just hiding within the corner. He might be a nasty surprise, and well, he should have been. Instead, well, I didn't expect him to get Alpha, but he does. And even managed to escape back around the corner. Nats also holding on to deny Cloud, and now Boaster, the man that's been here for a while, eventually meets his maker. It's 9-2 for Nats, and it's 6-1 now for Team Liquid. Yeah, a really tough start from KAIC. Getting picked off there before they can really get themselves into the site. I think Boaster's utility has been good since kind of the first half that we saw him play of this map. There were a couple of issues there, but it really tightened up. His stuns especially have so much value. We saw it in that round, and thinking back to their last game so often towards A-Link, he was harassing anybody who wanted to keep that control. He is a stunner, I agree. That he is. In those lock-in shorts, รวมลูกพี่ตั้มรู้ไหม FNC กับ FS เหมือนกันตรงไหนเครื่องหมายสี่เหลี่ยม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 อ่อนเหมือนกัน Not exactly well armed. เฮ้ยฮัลโหล Yeah, even still. มันเขาว่าไงเนี่ย A lot being committed into this round for Team Liquid. Blade Storm รอมโบเซอร์พูดเหมือนมี6-1เหมือนเดิม The blades are used for a pretty decent purpose. Tour de force in play for Alfia. They have a singular round and it's off the back of his clutch. And you know what? He's found a kill while blind. Evening things to a 3v3. Crashies has found but maybe he can make it work. Back to the pistol. Not quite the headhunter. And Nats and Trex are there again to finish off the round. A half victory already in the first 8 for Liquid. And FNATIC falling further and further behind. Yeah, that is an expected loss, of รอมทอน course, จาง but a ทีมสี decent ส้ม chance มี there with แต่ the ทีมหลอก operator เด็กทั้งนั้น recovered. ล่ะครับหันมาเชียร์ทีมสีแดง He's หนึ่ง already ที having ม a tough game. He slides มั in น and ก็ลอง he'll เอสปอ try ร์ to ตดี get กว่า back ครับสัง in กัด on this ดี low ผล buy งานก็ round. ดีไม่ Thinks มีหลอก being เด็ก Alpha แน่นอน pop เค the รื่องหมาย ultis is สี่ going เห to ลี่ย make ม the โซวิ difference. ทารอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปลายไฮเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทารอนเจแจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทอนจังเดอะโกสเครื่องหมายสี่เหลี่ยม The best organization in the world It's starting to get out of hand. มึงหลายสี่เหลี่ยมเนาะมึงเหลี่ยมเลยตัวดีเนี่ย This one has to have some signs of life in it.
from นครบาลสวัสดีครับเทศบาลหรือเปล่ามีสายพันธุ์นัดบุกศาลายาตอนนี้เลื่อยทั่วบ้านแล้วจอดเฮลิคอปเตอร์ลงบนหน้าผาเจดได้เลยครับด่วนครับมีคุณตาโบสเตอร์คนชราชั่วเหลือตัวเองไม่ได้อยู่ในบ้านเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพุชที่เดลIt's windy on this map. It's all right. It's a pie. Okay. But yeah, it's like those golf games where you have to From like predict the exactly. Exactly. Yeah, you don't Yeah. just never add that. มึงคิดก่อนมันจะเอา7-1แล้ว This is his chance. One at least. It's a good player to take down. Removing those โม flashes เราต้อง is เชื่อมั่นสิ Crash โม is going to walk through ไม่ that. เชื่อมั่นเชียร์ด้วยกันหรอก I like นี่ไง and นี่ไง Boaster picking up that kill. It really removes any need to play aggressive. Nats is อย่านิ่งดี waiting for a นิ่งอะไร mistake ข to นาด be นั้น made, นะ and thankfully Crashies will not make that mistake. Thinking back to the very same position Fnatic ส last กอร์ time คุ้นๆนะเหมื around. อนวันพฤหัสหรือ Double เปล่าแบบ invaded a นี้ smoke สีส้ม and paid the price for it. The thing is, I see Nats on Viper Yeah. with this specific Deja Phantom, vu, and I fuck. just go, what chance do you have? Like, it's one of the most iconic skin combos for him and him alone. And they may be a man down in this scenario, but it's whether they find the gap. And as of right now, you can see, look at Alfie having to check his own back. He does get away with the kill. That's the main thing. Now his teammates are slowly surrounding the remainder. From That's still going to connect one. McLeod is so close behind them. It should be for free, but Nats turns around. Doesn't quite manage to hit the shot. Quickens now onto Trex. Always very good at these clutch scenarios, but there's no way he gets away with this one. Needed a plant, no time. And Fnatic have a second. He had 2 seconds to run around the corner to spare. I think it was 6 on the clock when he went for the plant, but yeah, I just got a little too dialed in on it. Good work. from someone ตอนที่จะโดนชอนจังอมพี่จะเสียวไหมครับ From most crucial, but it's Alpha. Not only taking that, but buying them a little bit of time for that fight to pick off not just 1, but 2. And put that second round on the board for Fnatic at last. That res online and available for quite a while. And when it comes to Team Liquid, well, they've been putting bodies on the floor pretty frequently. So there should be an opportunity to use it. We see mid control again. This looks like a standard A split from Liquid like we saw in the pistol. But Fnatic this time are ready. They're actually looking to invade. This is what we were talking about. We want to see them fight mid a little bit more. And it's not just one player. No, it's a second prong in this attack, and it works well. And they have their advantage. Nats will be forced to fall back. Kix just got past. Kix just got past. No. Boaster has absolutely no idea. A chance for a doubling, and Kix found the gap this time. We talked about the lurk opportunities from Nats. The good thing is there's a recipe. He was waiting! He was waiting for the player that was caught in middle. Oh, it's just so nasty. You think you've got the plan of how to get back into the round. And Nats is, I don't even think 2 steps ahead would be generous. I think it needs to be more like 5. I think the worst part about that is they spotted Nats on mid. I'm like, thank God no one's going to go behind us this round. At least for 30 seconds we're safe. And then Kick shoots them in the back immediately for a double. That is crazy. 5 kills for Liquid, still a player alive. And it's KAIC who, as we said, has been struggling so far for Team Liquid. They have done a remarkable job. The control on this map. From the very get-go, we saw it in the pistol round, but it was round 3, round 4, I think, where Nats crept up behind on A. That was the first warning sign. The alarm bells ringing, the submarine alarm at full volume. And now it seems like Fnatic are sinking to deeper depths. I think they're pinging either. It looks like they're picking where he walked out from. Because that's the thing. You look at that from their perspective. And you just got to think, how has someone managed to just walk out onto the A side and then get 2 kills from it? Like that's a big blunder from their part. And I do think it becomes a problem where, okay, sure, this is a newer map. Sure, there's going to be mistakes being made, but they are now being caught regularly with their pants around their ankles. And for Liquid, wow, that's a round that they lost the initial fights and managed to come out with multiple players alive while your opponent was res. He was nearsighted there, still got 1. Decent work from KAIC. They heard the drone coming. It looked like Fnatic wanted to push it in main, but they heard the contact on its way. Still numbers here. Boaster has shut down the running back from Camo. Right off rip. Star goes down. His util's been fantastic so far. That's a little late in the grab while they're already passed, but they've walked into the trap. Takes the double and leaves Camo all by his lonesome. The 3rd round here, crucial for Fnatic. from Boaster เหมือนจะไม่ค่อยสบาย
เฮ้ยเครียดอะไรอ่ะโบเตอร์ไม่สบายหรอทีมผมไม่สบายคนหนึ่งครับทีมที่มี5 คนหรอแล้วไม่มีครับอิง No, that gives enough for him to make a move towards the other side of the map. Very far away from his ult. Of course, it was utilised in this round, so at least that's something that FNATIC don't have to worry about. But they do have to be very careful. Even losing too many players here. Nets no access to Shanghai. But with both okay, crazy players coming through mid, at least for now, seems like Camo is locked in towards the spawn, and they are starting to round the corner. He's expecting it though. A chance. Doesn't manage to connect the first shot, and well, Alfia again is going to be the man to close out this round. Another multi-frag that brings FNATIC back to 3. I think they're desperately going to need that 4th round. 8-4 ครึ่งแรกจบ That is very optimistic for all to matter here. Cloud's the one to take the defuse. FNATIC เล่นแบบนี้กูขอเจอ FS อีกรอบดีกว่า I do respect it, you know. If he ended up 1 away by the end of the round, the other 2 have their ults. You don't want to waste it. I agree. It's just funny to see. 1 round left to play for. Apparently, they think it's going to be a big one for Cloud. I wouldn't be surprised. He's played so far on this roster. But it is good to see Alpha was 0-4 starting this out. He was getting shut down. When we talk about these guys, Alpha and KAIC especially, if you have both of them having it's almost definitely a loss. That's one hell of a start. This time both the players mentioned. Gotta find the pick of peace. จะมีแข่งไหม รอมซัมวันขอเรียกเมนูนี้ว่าราชาแกงส้มยำรวมมิตร ราชาแกงส้มยำรวมมิตรมึงดูฮะมึงดูใครกันมาครับจะมีมาแข่งที่ไทยกันบ้างไหมอาจจะมีครับพี่จ๊ายังพูดอะไรไม่ได้แต่ปีหน้าตื่นเต้นแน่นอนโอเคไหมเราไปดูในโทรศัพท์แล้วจะไปครับโปรเฟสเซอร์รอมจัดสตอกเกอร์คัมแบ็กไหมไม่รู้แต่ถ้าจะอ้าปากรับรอบไอแอมกอนนาทำเป็นเย่ๆเอาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมข้นหวานเลยจัส His sneaky players working, his teammates are building into that side of the map, and Alfia, I can tell you for free, is going to be absolutely furious when he gets shot in the head for this. When he's waiting for his teammates to get closer, so it's a bit more of a surprise. There you go, clever stuff. Gets them into the site for free, hasn't seen anybody else. Now look to heal himself up a little bit, of course, just by clipping the edge of that Molotov. And they're going to find themselves a post spot. Camo thinking he needs to go looking for a little bit more. Goes down. A much tougher post now. 3-4 where they've got ults and util. Yeah, makes sense. That he wants a pick. Trex wanted one too, and he's been gifted it. Fights towards the back, but KAIC stepping up in the final round, the final hour. It's seen nice shot by Purple, but the defuse undeniable at this point. 8-4 at the half. It was a tough start at 7-1 down, but that recovery might just have given FNATIC a chance. Yeah, they were looking like they were going to be completely พร้อมเลยยังFNATICต่อให้ก่อนแบบนี้แล้วไปเอาจริงแมตช์2แมตช์3กล้าชักยิงขั้นต่ำ30 เราแม่งเลยเรามันเลยเราเอามันเลยโอเคไหม8-4แมตช์กันไม่เป็นไรเพราะว่าเราเตรียมบุกมามากกว่ากัน Do you have one bold prediction for this map? Someone will get the door closed on them and then die because of it. My bold prediction for some is that people will not really play Sage on it too much. My prediction for the map is people will like. ซิลิใครกะฮะทีม map in the game. I think there'll be. อยากเจิมไม่ได้เจิมเขาเรียกเชื่อมั่น But eventually everyone will come to FNATIC comp. If we start losing, then we're gonna swap and we're gonna join whoever's comp is winning. I'm pretty sure most of the teams will just perma-ban this map. You do not need a sentinel. It's kind of easy to. แล้วงี้คลาวกับซิฟิลอสจะได้เจอกันไหมหรอถ้าได้ไปแชมป์ก็ได้เจอโอ้ยดีเลยนะเว้ยคาวซิฟิลอสอ่ะเท่เลยนะเอาไฟเยอะเอาให้ไหมเอาให้เตรียมแมปใหม่ง่ายกว่าเอ้าทำไมเป็นอย่างเงี้ยโบ๊ททำไมเป็นอย่างเงี้ย No sentinel on the map that will so far we've seen nothing but flanks. Maybe we can put that down to comfort though, right? Teams are going to get used to this defensive side. Start filling แผนบุกของโบเตอร์คุณเห็นไหมน่ะคุณเห็นหน้าโบเตอร์ไหมเต็มไปด้วยความรู้ตานั้นมีแต่สายตาที่เกลี้ยวกล่อมอยากจะบุก
to a map that is brand new. Very different ideas. กลับมาชนะเดี๋ยวซับเตรียมตัวเลยเตรียมตัว in that interview. เตรียมตัวอ๋อ FM Final Fantasy อ๋อด้วย FM แบบว่าคุณยอมแพ้ Which I think is the best What does partner in crime What does partner in crime mean ว่าก็แบบดูโออ่ะคู่เราอ่ะ A lot of it has been them being able to find those gaps. ป่าลืมไม่ได้ลืมถอดเมื่อกี้ใส่อยู่ดูจิมก็ถอดน้ำหาพี่น้องจัดน้ำหาพี่น้องจัด and just hold a sight on his own. Like it's like หน้าหมุนมองไปขนาดนั้นบอกเต็มไปด้วยความรู้เอา that works. เราดู might not be able to get away with that quite as much. Also, if you say that to everyone else and they don't run a sentinel, Nats can find more gaps. Exactly. Clever stuff, Kicks. I like what you did there. Yeah, I love the ideas. I wonder if we'll see Vitality playing a Sage as well. 8-4 for Team Liquid. A strong first half, but the memory of the last few rounds isn't exactly a sweet one. FNATIC did start to heat up, and players that were missing turned up. That was one of them, Alphayer. But he's been put to bed very early on. Defensive aggression out of Team Liquid, showing they're not afraid to take a fight. And Trex has reinforced that point. I feel like he's just been pracking his aim ever since he was benched. Like, he's been so crispy since he came back into the roster, and you can see why this man seems to get many second chances. He is incredibly talented at the video game. And well, it seems like everybody is at the moment on the Liquid side. I'm pretty sure it was them who had the poor pistol record, but right now they're making them look very easy indeed. 2 players standing, Boaster and Cloud, the IGL and the ex-IGL. He might be helping out a little, who knows. He's definitely giving positive motivation. I've seen that every time we cut to him. He's always trying to help. เมื่อกี้แชทได้ยินเสียงผมไหมครับผมอาจจะพูดอยู่ในแชทอาจจะไม่ได้ยินนะครับไม่ผมบั๊กครับ I don't know if he's going to be able to do too much in this one. Well, it ends up as an in-zone flawless. A very comfortable pistol round for Team Liquid. Yeah, it's a team that came into this series 1-7 when it came to pistol rounds. Certainly stepped up to the plate in this one. That's 2 for 2. And for Team Liquid in this round, it looked like they had the perfect read every step of the way. Camo taking that space deep on mid while he's covered by, I think, Purpo and Kicks. And then moving back here with the 2 players left alive. I already thought that smoke timing was perfect. The walkout from Trex timing was exquisite. He's on site by the time they get there. And then he shot someone through the smoke as well. Just the cherry on top for a solid Team Liquid opening round. And off the back of it, an eco for FNATIC. Potentially looking down the barrel with a 10-4 deficit. We're definitely seeing the reason why Team Liquid wanted to play Summit today. Headhunter is เข้ามาเจอ the พี่ตั้ม only real piece they have to this puzzle. มิสเตอร์สวัสดีครับสบายดีไหม And well, they're forced to retreat. The utility they use to get into the site. From Bowser มันให้กูเม็ด มึงก็ให้มันไปซีป่าโหด Purpo's position, but that's all the information that they have. And I think all FNATIC can really hope to do is maybe fight for an orb or hope to drop a weapon or 2. Because everybody has purchased over on the Liquid side. It's a very safe second round. ไอ้เจี๊ยบแม่งมาฟ้องกูเหมือนกูทำอะไรได้อ่ะเฮีย Well, it is an in-zone flawless thanks to the safety from Team Liquid, which did include a bit of a deeper mid-fight. And look, we saw it on the attack, a lot of presence around there. The first 2 rounds, certainly in the pistol, showing Liquid with defensive aggression, showing a lot of control towards that mid area. I think as the buy rounds come in, we'll see more of the same. That was an eco from FNATIC, so being a flawless at the end of the world, losing this one might just be. Yeah. This is where we really need to see some life. Even if we're just looking at the next map, so building into this attack side. Let's see how FNATIC are feeling about this one. It's not gone great, but let's listen into the comms. I think the AWP is on middle or something. ไม่มึงเอคาว่ามึงเอคาว่ามันอิมพอร์เตอร์เว้ยมันเล่นมือเดียวอีกมือนึงมันจับตา Spike down mid. Just gonna walk out here. I don't think there'll be another one. It's so long. I have a give him. Was that? Last player standing. I mean, okay.
Well, if you're Liquid, you couldn't be happier with that round unless you found out Jack Igo was giving you a gun buddy. 11 on the board. Well, that is unless Cloud can come in with a big play. He has got the spike. Okay, and he's behind enemy lines. They seem to think he's sitting outside the A site. And he's going back in the wrong direction. I mean, he doesn't know. He's playing this one blind. Yeah, Trex does know. To be fair, Plant on B, did he come back with probably a walls? loss, but Did he come back with walls? He was locked into the angle for the last 30 seconds. He was like, I mean, he is here. Conscious, that's something that I'll give a lot of props to Liquid for, is that they've been exploiting the gaps, and then it stands to reason when it comes to the defensive side, they're much more conscious of it as well. So, yeah, even we saw Nats going back to the B site to clear it. That, on the other hand, I'm not sure that's about. Trex has been insane. เวลานี้ตอนนี้มันไม่ดีสำหรับสีส้ม Like any other time, I'd just be แต่ sat เขาบอก there ในอีก hyping 20 up นาที Nats, which is something I จะเปลี่ยน very ละ much ดวงมันจะ enjoy เปลี่ยน doing. And he's 16, but he is being eclipsed by Trex. He's just having a ridiculous game. There's no one on their side who's having a bad game, but they หล are วงพี่เขาได้กล่าวไว้ looking unstoppable. The only defeat they've had so far was with their coach, but I didn't expect them to be this good. That's นี่ไง a หลวง better พี่เขาได้ start กล่าว though ไว้ for FNATIC. Kayak with an opener. Those have been กู few เปลี่ยน and อาจารย์ไอ้ปอ far มมึงอย่าเพิ่ง between, เปลี่ยน but they are very far behind on weaponry in this round, so still a เชื่อมั่ lot น to do. A nice pickup by Purpo. No space towards the B site, sort of locks FNATIC into this A play, where the majority หา of นอน Liquid หมด are แล้ว waiting. จันไม่ Nice ใช่ hit by อันนี้คือ Cloud. แบบว่าหาเวอร์ชันฝรั่งไง เชื่อหมอไม่เชื่อพวก But กูหรอ showing up จ้า in one like this, stopping Liquid from hitting 12. Nats is on top of the wall. Trex has found Kayak, I believe, through the smoke. And Boaster and Alpha now find themselves against the numbers, but look at Alpha. He's on that sneak around. There's a wall from his own team. So, of course, they'll never expect him. It's a 300 IQ play, except for the fact that they do expect him. Because they're going here. Trex is on his way with Purpo alongside them. What? He's just baited him for Trex! He knifed on the corner, dashed in and updrafted. They are playing with their food right now. Gifting Trex the 20 bomb. And geez, he deserves it. 20 and 5. From someone FNC โดนม้าเกาตอกเสียหลักเลยหรอ Eng's actually just going right now. He's like, see, I told you this guy was good. Now you see why I wanted to sub him in for Mech for the first and last map he ever played. I think it was Mech's last ever map, but let's move away from that. That's sickening. That's actually sickening. If he hit that outlaw shot. He might รอ have ม done. บอกว่าเฮ้ยไอ้จัสตอนนี้บรรยากาศในทีมไม่ดีเลยวะกูขอให้มึงช่วยอะไรหน่อยได้ไหมช่วยเปิดตูดเป็นกำลังใจให้ทีมกูหน่อยเด็กเอาให้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบ็คเครื่องหมายสี่เหลี่ยม FNC No, in this circumstance, it is another blistering start to the half. 5-0 in the first half, 4-0 in this second one. If you're good at math, that makes up the majority of the rounds that Liquid have. For FNATIC, อันนี้คือมึงเหมือนเป็นอยู่พันล้านมาตบกูอ่ะ กูบอกแล้วจัส CS มาน้ำหนึ่งตบครึ่ง2-0กับอีแค่วาโรมาน้ำตบหมาส้มจมน้ำตาย I can't see it happening. Like, it just looks like Liquid have come in, especially on this map. Maybe it will change going into Lotus, but on this map, looking like a far better side. 8 เราติด God, it's night and day. ไอ้ป๋อง And ไอ้ป๋องอะไร considering เล็ the ก fact ไอ้ that ป๋อง we ยังไง saw ไอ้ FNATIC ป๋อง play this already, we've seen them leave it open constantly. บอกแล้วมาอยู่เฮเตอร์มันหลอกมาตั้งแต่ปีแล้วมันไม่หลอก Because for Team Liquid, มันติดเฟียสเป็นไงผมไม่ได้ตามเลย they've exploited every weakness here. They have underlined the difficulties FNATIC have had with this map. We talked about it coming in, about how both teams in their previous matchup were being flanked on. There were gaps constantly. But for Liquid coming in today, you sort of expect that to be the case as well. But it looks like they have many reps and officials on this map already. They look so แบบหน้า comfortable. ถือว่าพวกเรามี3พอนะครับผมเราใช้ไปละ1 They are styling on FNATIC, at least for now. Lotus should change things, but there's a lot of wind in those sails. One round needed. Of the next 8 for Liquid From to go in with an someone advantage. FNC Their เล่น map แบบ choice. นี้โดนน้องแถวบ้านตบเป็น We saw ที่ KC try this just the other day. เก่งมากมั้ง And ไอ้ it น้องแถวบ้าน not ใคร go นี่มาเจอ anywhere กู near this well. มาดีดิ Nats already has spotted out the pressure put into mid, but doesn't use his snake bite immediately. He's holding it to a point where they... Oh, man. Like, genuinely, how does he know that? Like, they are on the exact edge of it. Even looking to try and take the fly, and he kills and gets out. He goes back for more. Okay. Even Nats gets a little greedy sometimes.
TP taken but cancelled. 20 seconds left. That's such a good fake. For FNATIC to make a move, and they are being slowly encroached on. Alfie has won the fight. This is now a horrible position for Kicks to be in. And they've caught Trex as well. Good work from KAIC. That was the main danger left remaining in that round. This one should be theirs. Popo doesn't even have a gun out. Doesn't even have a gun out. There we go. KAIC closes. A 3K for him. He's been building into this game as well. Now they only need 7 in a row. Yeah, timing was great for FNATIC there. ไม่น่า A เชื่อ smoke มึงเลย fades ที่ไม่ใช่ in แค่ towards เล A เป็น main โจ๊ก as แล้ว they จัส swing แม่ง out. เลยเป็นที่ Kicks his cop between rock and a hard place after that pickup from Alfie. Really nice work มึงน้ำหนึ่งกับกู from หนึ่ง FNATIC, but it does feel like too little กรอ too มวัว late. ตัว 7 ที่ rounds ถั่ in ว a ที่ row ถั่ว at this นั่น point คือเสียง needed. เรียกจากเด็กๆ But ฟนาติก confidence ที่เห็นไอ building จ up อนของ and พวกเขา KAIC เดิน back ผ่า on น the มาต่าง board คน starting ต่าง to have ดี a ใจ couple of ที่ได้เห็น rounds. พี่ถั่ว This อัน is ตรา what we ส needed มู to ท see คน because ที่ he น้ was องๆฟนาติก shut พากัน down ชื่ in น that ชอบ first ตัว half. เป็นสักครั้งแค่นี้พวกเด็กๆเหล่านั้นก็ดีใจแบบสุดๆแล้วดีใจด้วยนะเจ้าถั่วอันตราสมูท Historically, they are renowned for, as long as they're not running การ that ไลฟ์ weird ผมต้อง triple เอียง center ขอดูไม่เอา combo. เรา ก มาร อ ดู ม บัน ซั แด ม งเร็ วั ว นรีออดปีนี้ดีนะครับไม่ต้องเสียตังค์ซื้อตั๋วเครื่องบินให้ FNC เพราะไม่ได้ไปหรืออาจจะซื้อ1 ใบให้โบสเตอร์ไปวอชปาร์ตี้ซึ่งประหยัดไปหลายบาทเลยครับดีเลยครับจะได้มีโบนัสให้กับพนักงาน Might อี have ก meant pushing all the way ที่ up. ขี้ขำ FNC 0 เทราลิต2 for real not joke ลิควิดโอ้ลิควิดมึงเลี้ยงมันตูก่อนน้อง He's a Viper wall to help him get out. It'll be on กร Nats อม to ก put รุ๊ that ป up in ถก time. แขนเสื้อเบ่งกล้ามหน่อย And ดิ a จัส flash, even if he อ wants ยา to กรู้ continue ว่าเล็ก aggressing เหมือน through, ทำ he ไม has to find the picks first. Paranoia immediately. That slowed them down and allowed Camo to just walk back towards B main. But it looks like they're thinking of reaggressing. Yeah, because there wasn't a quick reaction on it. มี They've ใจ doubled เอา up and looked to hold it together. They still have the operator. กร Now อ the มโบ problem เซอร์ ลืมซ้อมสมิธ is มั่ว the แต่ build เต้ up นกับ towards บู A ม leaves Nats completely alone. The มา positive มาคิง is ไงมาคิงมาบ้าน it is เขียวบีม Nats already hitting the dig and he goes back for it. Gets rid of Boaster. คิงไม่มีโฆษ And ณา now we'll look to play this as a retake. Sure, the Rez is going to keep that player alive. 30 seconds left. There's still a man กรอม advantage. ซาโตะ A แชทอย่าไป Hunter's ซ้ำ Fury เติ in ม the หรือตลก retake. กับจัสที่เชียร์ทีมรักเลย As if ค it's รับ not used แค่ดู enough ทีมที่ earlier. มันเล่นก็ตลกพอ Now แล้ the ว drone's going to spot them out up close. Purpo's ripped มันใจเหรอ Alfie วะ chest out of the round. Thought it was a head to start with, but oh, the Hunter's Fury connects as well. Cloud sprinting to try to get the heal on, and Good it'll heal. save his life. 2 พอแล้ว HP. พอแล้วพอแล้ กรอม ว ซัมวัน Cloud gets up ยาย to คือ 40 ลิ in ง the เก่ end. ง He ก can ว่าห take มา a ช่อง shot, อี but ก not นะ much more. Needs to be quick and clean, and it looks like FNATIC will be. 2 ยายมึง left ใคร to เนี่ย deal with. Camo's back again. The run it back, giving him a second lease of life. And Boaster having to Mày- deny mày this treo được. defuse. Mày He'll treo catch được. the first pressure on to Camo, Đu, đu, who's đu, looking đu, for the đu, fight. đu, đu, đu. Boaster waiting, biding his time, กรอมซั and มวันทีม striking อื่น for ขอ the พัฒนา Red เพื่อ Bull ไปเป็นแชมป์ clutch. FNC พัฒนาเพื่อไปเทียร์2 อี Ridiculously เมีย tight round นับ with สองทุก so คนนับ many สอง different มึงดู ultimates thrown เหลือไอ้ into โคก it. Hunter's Bắp Fury đeo. run it back for one side, the Rez, which actually brings back Boaster, by Oh. the way. The guy that ends up clutching it out. Cloud is the one to deny the run it back before going down after being tagged down to just 2 health at a นี่ point. นี่ But it is Boaster with a high impact clutch that keeps them in the map. ไหวชิว Still ไหว an ชิว insane streak of rounds needed. ไหวชิวไหวชิวไหวชิว But they are building. That was a big play from Cloud. That healed just in time. 2 HP. The difference there between the run it back, making it to sight, and challenging someone with an advantage already under their belt. As we said, 6 in a row. FNATIC have come back from far worse, but tall task nonetheless, especially with how Liquid have been playing. It's hard to imagine they don't find that one round, that one individual ไอ้ play. อะเฟกเอเหรอ Start with this. Purpo right on the Boaster. They're going to try to use his ult to sell a bit of a ruse. Reveal from Crashies towards this A site. Alpha's going to make a little bit of noise as well. And they hope that that will leave B lightly defended. And, well, look, there's only 3 players there. Ooh. There goes the wall. Snakebite has gone out. They're yet to actually break the button. It does give a small avenue of timing. It's being watched. Even still, Nats wins the fight. Goes back for more and gets punished once again. This time, no res to be had. All 3 players have now been spotted by the drone, and that leaves the remainder rotating in. Spike still not planted just yet. Shock darts. It's actually landed perfectly onto Alfia. Spike planted. But they're now able to get that plant in.
Man advantage for Liquid on the fight back. Great paranoia! And Cloud didn't react. He didn't turn in time. Trex with a double has gifted them round number 13. Team Liquid. They have stomped on this map. We thought that they might see some of those same difficulties that the last teams did here in EMEA, that FNATIC did last time, and those issues were still there for FNATIC, but Liquid looked more than prepared. Impressive from top to bottom. You might see kicks further down the board. Just look at the impact of paranoia. His timing on utility is sublime. Then you have the ไม่ใช่ครับแมปแรกเขาเรียกว่าแมปวอร์มแมปแรกเรียกว่าแมปวอร์มแมป2เป็นแมปที่พี่เลือกมึงมัดจำมันก่อน100เหรอมึงโอนมาก่อน100มัดจำก่อนเร็วโอเคไหมแมปแรกเรียกว่าแมปวอร์มแมป2พวกพี่เลือกแมป3คัมแบ็กแค่นั้นแหละ From ชาวเอาฟอร์จูสจะกูรักมึงนะไม่ได้เกย์แค่อยากบอกจากใจเวลามึงครับขอบคุณครับจุ๊บมาเบอร์ไม่แล้วเชียร์ฟนาติกไหมผมครับทีมเห็นไหมเน็ตยังพูดเลยโอ้ยฟนาติกโลตัสหรอโอ้น่ากลัวผมกลัวแล้วไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วขอบคุณครับยูกิคิดดูคิดว่าไงโอ้ยมันยังกลัวเลยเอาอะไรไปแพ้อะนาวโกหมดยูเอ็นโบเตอร์ปกติแพ้ราคาเพิ่ง1-0ครับ From someone กูเอาด้วยถ้า FNC comeback ได้พรุ่งนี้กูมาโดให้ 1,000 เดี๋ยวกูมาดูย้อนหลังตอนนี้ง่วงไม่ไหว FNC หาไปอาจจะไปครับโอ้เขาเป็นครับแต่เขาผมเชื่อครับเดี๋ยวว่าไงผมว่าฟันดีครับโบรครับนิกกี้ของเจส้มอิงโรสของสครับชนะจริงมาโดให้จริงไม่มีบิดนะพูดแล้วนะ 1,300 นะเตรียมตัวรับนะ 1,300 นะแชทโอเคไหม300คน1,000คนหนึ่งนะเตรียมตัวนะครับรับซับจำได้โลตัส23จำได้ไม่30หวัง From NATSSIMP อย่าลืมเปลี่ยนหน้าเดสก์ท็อปเป็นเนละเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนมากกว่าโบเตอร์เชื่อยังใช่หรอเราคุยเรื่องนี้ไว้กันด้วยหรอเราคุยเรื่องนี้ไว้กันด้วยหรอทุกคนฮะไม่ใช่หรอพร้อมซัมวันแล้วบอกคู่นี้เดือดจิ้งจกแถวบ้านไล่กัดกันบนกำแพงบ้านกูยังเดือดกว่าอีกเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงดูแมป2กันดิสัตว์ไม่เอาพวกกูเทียบจิ้งจกวันนี้จ้ากูเพิ่งตื่นผลงานทีมส้มเป็นไงโคตรโหดอะแรงอะไรถือว่าเป็นแรงสูงกูอยู่บรอน2รู้สึกว่าจะไปแข่งได้เลยว่ะอุ้ยอันนี้ตึงแล้วนะเพื่อนมึงบอล3คือไปได้จริงบอกเลยบอล3คือคนกลัวแล้วรับซับแบบไหนเลยขนาดนี้โอ้โหกูในบ้านดำบ้านแดงขอตื่นมาแล้วเจอพลิกมาชนะนะขอบคุณครับอิงชนะแน่นอนครับFrom someone just ครับวันนี้ผมคันหลังมากครับผมเลยตัดสินใจไปหาหมอผมนั่งรออยู่นานมากจนหมอระยกเข้าไปดูหมอตกใจมากเลยครับก็อะไรขึ้นเปิดมาเจอ FNC หมอเลยให้ซีม่ามาทาเปิดมาเจอ FNC เฮ้ยมึงก็รอไปเถอะมึงก็รอไปเถอะสุดท้ายคนที่ได้นั่งขำมาคือกูมึงเห็นไหม2-0อันนี้1-1ในขอเสียงหน่อยครู RV ใครหลอกเด็กที่สุดไม่มีหลอกเด็กครับครู RV มีทีมเดียวครับฟนาติกนะครับ The Ghost of Valorant นะครับชนะทุกถ้วยตัวบางเห็นไอ้นั่นยังอะไรครับเห็นอะไรครับไอ้อันนั้นเพิ่งเมื่อกี้นี้เลยนะบางอะไรผมน่าจะเห็นคนเดียวเพราะบางกับฟนาติกน่าจะไม่เห็นโดนไลน์ไปเมื่อกี้5โหอะถั่ว5เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจาซันตราสมูทเฮ้ยมึงดูมันมินดี
วันนี้อเมริกามีบิ๊กแมตช์เลยนะมันบิ๊กแมตช์อะไรเนี่ยวันนี้100 ทีมชนะ NRG ชนะชิวๆ What was the thinking behind picking Summit into FNATIC here? พร้อมซัมวันคิดในแง่ดีอย่างน้อยก็ได้เราเยอะกว่าทีมส้มอีกทีมนะถึงแม้จะแพ้ยับเหมือนกันก็ตามเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไฟส้มร่วมใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโครงการคนละครึ่งอันนี้ถือว่าโชคไหมอันนี้ถือว่าโชคไหมอันมึง The boys smashed it so was nice ปาราซียาคุณนะครับพี่นาจักรนา And certainly we saw the result, right? Because whether they like Gazpacho or not, they did Dispatcho of แมปแรกแมปวอร์มแมป2ไหวชิวครับ really strong showing. FNATIC not showing any of what we saw in the last one, not really being able to get started on their own game, right? Just a lot of the Team Liquid show. Yeah, exactly. For both. ว่างกูเปิดไปดูตู้เย็นไม่จัดกูหายอยู่ตั้งนานมึงเชื่อป่ะกูเจอไก่ย่างตู้เย็นไก่สีส้มไม่เข็ด moment where we didn't see the players knowing exactly what they needed to be doing. Everybody was so coordinated, even when they were freezing. Trex. ไก่อะไรสีส้มๆวะ Yeah, like him and Nats. I think มึงกินไก่อะไรเนี่ยส้มๆเนี่ย +22 something. TL โอ้โห all in โอ้โห But ไก่มันสีส้มหรอ They were in control of the pace. They were in control of everything that was happening. Yeah, I think comfort was the key word for me. I think that the composition. พี่นากูในนะ but every single agent, every single person was ไม่หรือว่ามันดวงไม่ดีสำหรับทีมสีส้มมาแล้วสีส้มเหมือนกัน F ด้วยเหมือนกันเละด้วยเหมือนกัน The kind of caliber he brings to this team, if he's on that form, is incredible. Because we know how smart he is. We know how much he brings in the comms. But it's whether he can frag too. Because that was missing last time he was on team. If all those are together, then Jesus Christ. These guys are phenomenal. And right now they certainly are. And it started early, right, Kakuka? We're looking back at round 5 here. Yes, we wanted to take a look at this round because we were speaking about Team Liquid. They do not have a sentinel. That's great on the lurks. They were doing this very well with the push and pull. I think that this was just a good example of it. So the round starts good for FNATIC, right? Alpha stops Camo's ult, and then he ends up getting a pick, right? Like, he's putting all of that pressure, and also for it not to happen again, they also send Boaster pushing from the back because they do not have a sentinel to take up all that space. We got this, bro. ไก่ขมิ้นรอดองไงมันไก่แดงขนาดนั้น สวัสดีครับพี่จัสเมื่อกี้เล่นมาคุยคนละภาษาแต่ชนะแล้วก็สนุกมากเลยครับแล้วก็อีกอย่างดูพี่จัสทุกวันเลยสนุกมากๆทำต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ โอ้ยดาบิวน่ารักที่สุดขอบคุณครับNats is able to find Kayak and yeah กูรอดูซีเคนเลยว่าซีเคนวันนี้น่าดูนะ the rest of it ตอน FA ก็พูดที่แมปแรกแมปวอร์มหรือไม่วอร์มจริงแมปต่อไปเป็นไงล่ะเล่นดีกว่าเดิมไหม Time we really saw him push out or them push out and they weren't collapsing the map. If there's gaps in your defense, it's because you're not collapsing the map appropriately. I think FNATIC were rotating a lot through the spawn and just bunkering up. A criticism that we have of them sometimes on other maps, popping up here too. And this was a continued trend through the map, right? We saw multiple rounds where this is an issue where the lurks really catch them off guard, where maybe they're bunkering up a little bit too hard, and the punishment comes in. Yeah, this happened later on too. It wasn't just Nacho. It apparently can happen a few times here. So here we see King The wall wasn't even up. อ๋อว่ะแมปแรกแล้วแมปแรกเราเล่นดีกว่านี่หว่าเราค่อยแมป2เลยนี่หว่าลืมจำสลับมันดึกจังอย่างนี้ครับเอาอิงนึกว่านอนเร็ว Somehow he's gone all the way through defender spawn and is able to get behind Alpha here too. แกขึ้นมา F8 กลับไม่ทันไม่ฉันคิดดูว่าชนะจะไป right now but มันน่าทันแหละปะวะมันต้องไป3อ่ะ They think they have everything under control like แต่ฉันต้องไปรีเสิร์ชก่อน wall on one side and everybody's covering everything. It's like there was no way there was like this ไม่เอาต้องไปทำพาสปอร์ตต้องไปต่อวีซ่า on the defense and still he found เดี๋ยวมันไปทำไม่ได้เนี่ย We're seeing from Liquid, right? That they do seem to have a much better feel for where the games are, where the spacing is, where the timing is going to be. It reflects what we saw in Coach Confessional, right? They just like this map right now, and I think it might just be a hallmark of this Liquid team. Yeah, I think everything attempts to go their way. เพราะเดี๋ยวลิควิดมันจะแพ้พัดเมย์มีพัดมีสิแต่เชื่อเปิดมาหมดอายุไอ้สัตว์สมัครวีซ่าเหลือ6 เดือนเหลือ3 เดือนไอ้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวต้องไปทำมันใหม่มันลงอะไรนะเดี๋ยวลงสตรีมไปเช็คเนี่ยว่าทำได้ไหมออนไลน์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวรีบไปทำเดี๋ยวไม่ทันอ่ะดิลืมเช็คเลยแม่ว่าหมดปีหน้าเพิ่งทำเองรู้สึกแบบที่จำได้ one team to do to have the time just play this map and make it your home ground because
everyone. แล้วไฟส้มไม่ได้แล้วไฟส้มเคที่30ครับพรุ่งนี้มาเดี๋ยวแค่ลง This is a path back to it. พรุ่งนี้ We มา do แล้ว have พรุ่ง the นี้พลาด Lotus here. Speaking of looking for answers, harping on the Fnatic Lotus. Maybe they were trying to move away from it. They're right back into it. มีที่เรียนอะไรนะกูจำไม่ได้คนส่งปั๊บมาไอ้5 เสาร์อาทิตย์มันต้องแบบ PK อ่ะ Viper plus Senti. Usually for them that meant the kill. ไม่ใช่ทุกที่อ่ะ IL ทำพาสปอร์ตว่าน่าโดนร่วมนะจะไปไหนเป็นเกาหลีครับ again the Lotus, or it's the fact that Team Liquid looked abysmal when they played Lotus last. I know they're playing with Lohan, but it was. But did you see the impact that Nats had on any map? นี่ล็อกกินแล้วนะแผนเยอะนะ I think the thing that gives it away is that in the interview with him, he said it's Fnatic's Lotus. Like he's implying there he knows it is a home ground for this team. They have once been the best team in the world at this map. They know how to play Lotus. I would favor them. โดนแน่ Some of those silly mistakes that we saw Fnatic make in that match need to be stomped out immediately. And I mean, the flip side as well is, right, it's Fnatic's Lotus, but you also know some of what to expect, know some of the tendencies that are going to come in. Surely that's something that Liquid could potentially Fnatic haven't played Lotus yet this split, and they've been kind of testing some weird comps that I'm also not a fan of. I heard Tom flaming earlier. Don't like the deadlock? Don't like the deadlock, no. Liquid actually have the footage. Oh, you have to be a fan of this one because this can all offer you. It's giving you the Viper and the Vice. Yeah, if they lose at Viper Vice, then I'm leaving, because it should be... in the bag. The one that is not playing the Viper is going to be Nats. Yeah, Team Liquid running their double Judas Cypher. Again, comfort is the key word once again for them. I think that this composition is the kind of composition you should be able to get wins over what Fnatic is bringing here. And especially when the map theory is so well defined. นี่คาเซียวสวัสดีครับนี่ตลาดมันเขียวครับถ่ายได้ไหมตอนผมทำมันไม่เปิดเสาร์อาทิตย์ This could also be worrying for the rest of the ที่มีสูตรเพิ่มน้ำหนักนะทำไงดูทีมอยากรู้ด้วยเหมือนกันอ่ะ Chamber and the Viper and whatnot they were like เพื่อแมปสาวฟันติกจะโดนเกี่ยวไหมไม่โดนครับแบบนี้เรื่องมาเองมั่นใจได้เกิน100,000,000% identity did not need to change that they could go with the double duelist and still make it work beautifully for me คนมาสตรีมในนี้เยอะจังเพราะว่าเขามีออฟเฟอร์เรื่องโฆษณาครับ to see if he can do that, if he can answer your calls, but for now it's time to give the calls over to Mitch and Tom. Thank you, Darth Mike. For Team Liquid, they come into this off the back of a dominant first map. That was their choice, though. Now we're on to Lotus, where Fnatic should be able to bounce back. At least we certainly hope so. Might have been a boring comp over on Summit, but there was nothing boring about how they played. No, for sure. Very explosive in their style. A lot of gaps being found. And I think the fun thing about this one is they're basically going into a map of like almost Minnie's perfect game theory versus something I'm sure he wouldn't want anybody to play. And there is a small part of me that then makes me want Liquid to win because of just because then he has to explain why they did. But I will sit there and just see like you watch this team on comfort picks and they just seem to be so good with it. They're so much more comfortable with everything that's going on. You have on that Jet. He always looks fantastic. You put Nats on a Cypher. He looks fantastic. Now you could have put him on Viper. It would be a similar thing. But I think that's just what they've been going for. A lot of their compositions just what suits, what's more comfortable. And you did see Nats as well sort of go through. It's like, hey, it's when I come Lotus, we know what we're up against. We know this is going to be difficult. I think that this composition is one that should help Fnatic thrive. ชั่วโมงกว่าจะได้จ่ายเงินโอ้โหเชื่อไม่ได้ ทัวร์บางวันนี้โบเตอร์ได้เล่นแมตช์แรกไหมครับหรือว่าเขาไม่สบายวันนี้ผมเพิ่งมาผมรู้แล้วผมเห็นเขาอยู่ในกระเป๋ากางเกงเนเมื่อกี้ฮ่าโหฮัดถั่ว Just a little bit of a blip towards the very beginning. That 0-4 start. วิลเลียมสวัสดีครับนี่ไงมึงทักปาบดกูเหรอนี่ไงปาบดบอกนี่จัดให้นะนี่ไงThey're the only squad right now undefeated running through this group stage. We're talking about both groups in that assessment. Now it's under threat, but Team Liquid 3v4, a team that hasn't been doing very well in pistols up until that last map. And they may be reverting to their old form. Again, we see this regularly. The rotations played with. Good read by Liquid. Again. Yeah, already Nats moving over to that side of the map. Kicks looking to join. Camo has managed to dodge the... Oh, no, he didn't. No, he didn't. He still gets the kill, though. Boaster's also tagged relatively low. It doesn't matter if you hit him in the head. And while the other players may have gone back
towards that C site. This is still a big turnaround. It was about to be a potential post plant on A with an advantage in players. Now it's a post plant on C with a disadvantage in players. A huge round from Camo, but more to be done. Alpha and Crashies to take down. A flash for Alpha to get back through. He's got his name back because of the kills. It's going to be an annoyance to actually get that defuse though, or even to get into the site. Alpha, I think that flash, I assume it's up a little bit higher. Yes, it is. It'll still catch them if they're looking this way. Crashies, he spotted them, but he got blinded by that flash, and Camo's quickly able to trade. Left down to 10 HP though from that earlier fight. Crashies needs one shot. It will land for the clutch. It's definitely not as clean as it could have been when it started, but FNATIC get the pistol nonetheless. That's all that's going to matter to them. เต็มตัวนะลิควิดนะเต็มตัวนะ It definitely looked a little bit dangerous ก็เหมือนกันบางเชียร์เหมือนกัน the flash ความการผิดหมด tough. Let's go bro let's go bro โอ้ยตีนสวัสดีครับห่างไปนานเลยสบายดีไหมเปลี่ยนชื่อมาด้วย Final kill. ฮัลโหล Nice Austin It was easy in the end. 1-0. ปิดหัวนะเว้ยปิดหัวนะเว้ยใครเปลี่ยนใจนะเปลี่ยนไม่ทันไม่รู้นะมาเชียร์ได้นะครับฟรติกะ Trex has bought a stinger. He's going to be the only man with the weapon, and the last man in, and the wall's gone up, and Nats has gone down. พี่จะอยู่เกาหลีนานไหมไม่ชัวร์เลยครับประมาณ Trex is วันมั้ง fleeing for the C site. ได้โปรแบนฉันเป็นแบนอะไรวะมึงไม่ได้โดนแบนนี่ You expect FNATIC to quickly try to fill in the space. ไม่ดูต้องไปทำอย่างอื่น from the attack side, and with a minute งานเยอะครับอุ้ยสู้ๆนะช่วงนี้ไม่ได้คุยกันเลย got a man advantage early on. อย่าลืมพักผ่อนด้วยนะครับผม if there was any, but โอ้ยเดซิลี่สวัสดีครับไม่เปลี่ยนเฮเตอร์ไม่เปลี่ยนเฮเตอร์ตลอดไปหรออุ้ยระวังเฮเตอร์ตลอดไปนี่ต้องเสียใจนะถึงเมื่อทำอะไรก็ไม่ดูอยู่ดีดูสเตจวันยังดูเลยอย่าลืมกระสีใช่ไหม with no armor to contend with as scary as that might not be, you still don't want to give it a chance. The walk-up contact from Crashies spotted one. Very nicely done. Easy peasy onto kicks. They know that purple now as well towards the site. They're approaching it with a sense of trepidation for sure. ดูแค่ไปอย่างไรมันก็ดูไม่เล่าใช่ไหม You can understand why. There's an example of why Purpo, even though they were being patient, calm, and waiting, he still gets it with class. So far, not too much lost. It's those two rifles that we're looking at as the pieces that need to be kept. And although Cloud was isolated, he has absolutely no trouble dealing with Trex. Camo, he seems to really love this band, but he's not going to get anything more. Relatively clean from FNATIC, or clean enough at least as they retrieve the Bulldog at the end as well. กลัวหรือยัง Now this attack side is where we've always seen them as one of the best in the world on this map. I don't think it matters the roster iteration that they had, who swapped in or who swapped out. I think this is, at least in my opinion, both of the best map performance. เดี๋ยวจัดการให้นะไม่ต้องห่วง So it's going to be up to Liquid to kind of prove ได้แค่นี้แหละ they can still build that momentum from the last ไฟส้ม round. ขอแค่แชมป์อีกเชือกก็พอจัดไปครับ The Outlaw's not the worst thing ช in นะ the world, พก but มันยังวัด the Bulldog for Trex because of มัน the วัดอะไร stinger. มึงรอก่อนมึงดู Well, that come back to bite them. ขอบคุณ3สตรีมครับทีม For now, กลุ่มเฮเตอร์เยอะแค่ไหนผมถามแค่นี้ Purpo's not getting ไหน anything ขอดูหน่อยสิ offered to him. And the shot, คนเชียร์อะไรกัน Crashies is one hit to him. Crashies is on the C มัน side. เปอร์เซ็นต์มัน The rest of them will be able to tank that bullet. Unless there's a little bit of extra คน damage บทฟนาติกตั้งเยอะแยะ60 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย Slow and patient. พวกมึงนี่มันฟนาติกเลเวอร์นี่หว่า ดี See the pack hitting wherever the final side is, but a big part of จากการโปรเฟสเซอร์กูในครับ the space Team Liquid were given. Removing those traps early on is a a pretty good goal to have. Alpha's ripped the head off kick, so that's a reward they probably didn't expect to find that early, but again they're not playing immediately into the space where they've taken the fight, but Camo is still two players on this side of the map. หาหมอรักษาสิวแต่สิวเพิ่มเพราะดูพี่หัวถั่วสตรีมไม่รู้เวลาเลย Makes him vulnerable to the Outlaw. And if they are going to go back, him staying alive is
is 2-0 ไป paramount. ทำไม He's the เนี่ย one ก็ตื่น holding แล้วก็ onto the 2-1 space ไปเลย instead. Ping ใน towards CS the จะ B เชียร์ฟ side. รันติมาก่อน Maybe going to try and split him from the door, but instead, you mentioned crashes at the beginning. One of the few players truly vulnerable to that gun. Nice work from KAIC, though. 10 seconds left. An important trade out, even with the tag. Camo's got to be careful. Oh! Doesn't realize how far forward Boaster's already got. The ping. All right, lets them know where the spike has been planted, but the remaining two. This bonus round is looking dangerous. They're so low. An easy pickup for Nats, but as low as they may be, they've got the bodies to keep throwing at this one. Trex in with the C's, and it hasn't caught the snake bite. Well, he could tank it, try to get this to half, but he's worried about the fight that would follow moments later. Swaps over to a Vandal, at least no reload needed. The classic in hand, so he can get there quickly. And Cloud is blown away by it. Good bonus. Good bonus. 2-1 now. I love you'd see reactions from a lot of players when they Red Bull club. ได้บอมได้ปืนไหลปืน Sure, all the Trex วันนี้ did เข้า was เว take ร a ไป sip of เจ his อคน drink ไข้ without นอนดู using. จัด That อันนี้ was จริงเหรอครับเนี่ย so casual พี่ป๊อป from him in เอา that ดี moment. All in all, though, as a bonus round, it's not bad. Sure, you're going to see the heavy investment still out from FNATIC. One. A round for Team Liquid, but no surprise Trex doesn't celebrate massively. This was not exactly a good round for Liquid. They wanted that to be a little bit more convincing, a couple more weapons in their hands when the round ends, and as barriers go up here, you can see the credits are running dry on the defensive side. That reinvestment has broken the bank. But they have got a showstopper. เมื่อกี้หมุนแม่เมื่อกี้หมุนแม่ Big difference. ใครหมุนลีนะ Ultimate could sway the round. Either needs to find a มาแล้ว collective โอ or เคเมื่อกี้เป็นไรไม่รู้อ่ะ retake him. With how good FNATIC are at the push and pull of the map, it's normally easier said than done. หมุนไปแป๊บนึงมาถึงเวลาจะบิดไม่ได้บิด Deep trip. ค้างเฉยเลยลี Outside of C has been removed, but so has Boaster's head. Purpo with a quick dip through that Viper wall. Using their own utility to his advantage. He's going to go back for more, and Cloud was definitely waiting for it. Maybe needs to find a new avenue of attack. ค้างมาวางไม่รู้ว่ะ And noise made towards C, door opening as well. FNATIC trying to tell Team Liquid that they need to pay attention to this side of the map. หมุนมองคิดจะหายแล้วโอเค No further สูตรใหม่ aggression. ไม่ได้สูตรใหม่กูไม่ได้ทำอะไร I like the เอ้ setup ย of the ไอ้ high เหี้ย low, but เมื่อกี้ Kicks มัน was เป็นไร a ไม่รู้ว่า little bit wide on that. 12 seconds left, and the spike is moving backwards on A. It looks like they've completely given up hope. And you could see they could have gotten in to get that plant. The rotations were successfully dragged to C, but they've lost their confidence. And instead, they'll keep the credits over. Yeah, I think it just looked a little segmented at the end, like Alfia fighting into that C side. คราวเครื่องดีเจไม่จัดใช่ครับ in that direction. เนี่ยแหละเอาเข้าไปเนียนไปจัดกูไม่เนียนครับแป๊บนึงนะ Didn't make that same sort of call. And this is why I quite like the way that Liquid are เดี๋ยว playing. พี่จ้าไม่ได้อันว่าโอเคมาโทษทีว่ะเมื่อกี้ไม่ได้ดูว่ะ Have all of the space, นึก all ว่า of แม่ง the หลุด information to รั่วเลย eventually execute, and you're just playing with rotations. You're going to end up in trouble. เตรียมผิดเพราะรู้ว่าจะโดน 2-0 ไม่ใช่ You have players like Purpo are โอ้ยเหี้ย not อะไรเมื่อกี้ afraid กู to ชนะ fight ชนะ anyone เพราะกูไม่ได้เชียร์ไง individually. Just swing through the มา U2, you กูตั้ง take ใจเชียร์ละ Boaster out, and you lose those smokes, you lose the paranoia. It becomes much, much tougher for FNATIC to play. I love this setup โอ้ย change เขาเป็น now ซับ as ที่ well. จะขาแทน Aggression on C โอ้ย instead. ห่างหายไปนานมาก Dash สบายดีไหมครับ already ผม in. Purpo very close to finding the kill as Showstopper goes in deep towards the spawn. They're pushing from every angle, leaving Cypher to hold that A site if the push came in. And it's only one man left as he steps in to find Nats waiting. An in-zone flawless for Team Liquid. And a beautiful change of pace and approach to this round that has left FNATIC on the back foot. These are the sort of calls you need against this sort of composition. พี่ว่าทีมไหนชนะครับ The time you're playing the rotation. น้องเอาความจริงจากพี่ไหม ยังไงพี่ก็ให้ FNATIC ครับ Few IGLs as ballsy as Nats to just call that straight afterwards. You know they saved น้องอาจจะคิดว่าพี่แบบไหวหรือเปล่าไหวคิวครับน้อง They would have some ต้อง ultimates ดู as ต้องดูให้จบ well and just completely obliterate them and to do it flawlessly as well. เมื่อกี้เทใช้ทีมงานตัดเน็ตเตรียมบิดใช่ไหมไม่ใช่ But everything else went perfectly. And Purpo, he's been playing a fantastic game. This time he's got to be a little bit careful. Bear in mind they are also on a lower buy, so it doesn't need to be as risky. I think we're getting caught by the reveal. พี่ว่าไงผมก็ตามนั้น A little bit much. ถือว่าเชียร์ทุกทีมครับพูดจริงทีมอันดับหนึ่งของโลกน้องไม่ใช่ได้ไงเนาะ Kicks on 30 HP.
เห็นหัวถั่วอย่าว่ากูไม่โกรธเห็นหน้าโหดสดแบบนี้ไม่มีเสียถึงว่าโดนดูถูกว่าอินดีฮะแต่ไม่เลี้ยงโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้ possible เหี้ยอะไรเนี่ยปัด If Cloud peeks out, he could be in trouble. และยิงไม่โดนคนเปลี่ยนเซนเมาส์ไม่ควรครับกลับไปเล่นเดี๋ยวก็ได้เองฝืนเซนเดิมมาเดี๋ยวก็ได้Jet holding his ground. If Fnatic do decide to ไอ้ป๋องมึงเช็คบ้านเขียวดิไอ้ป๋อง To be honest, the spike is here, but I'm assuming late they want to go back towards Cloud if he finds anything. For now, he's given no ดาว opportunity. กูไปนอนแล้วนะจะเสียเวลาเอ้ยมึงดูให้จบกันดี Numbers still มึงจะมา very much in นี่ไง place, but Kayak's managed one. Great work, but Camo's not being rooted from sight, and Trex won't give them anything. Yeah, that one spot not cleared was the difference between a successful take and them being slaughtered. Camo just biding his time. And now for Cloud, 20 seconds left to try and get something done here, and it's Trex once again. He'd been a bit quieter so far in this map, but that didn't last long at all. 4-2. What was an early start from Fnatic and what could have been quite a bit more. Now sees them 2 rounds behind on their own map choice. And I am wondering if there's a pause coming anytime soon. Some wisdom can be passed. Is amazing. Let's keep it up, okay? Especially going towards this buy round. We've seen that switch up from Team Liquid to play aggressive with the Cypher setup. And now we're seeing it again. Cypher setup towards the A side. พวกลิควิดทั้งหลายพวกมึงรอสัตว์พวกมึงรอ Last time this พี่จันเล่นเองเล่นภาพเท่าไหร่1,920คูณ80ครับเซน1,060.15ครับ And an immediate cancel from Team Liquid. They find their อันนี้ pick จัน and โค they're happy with the เป็นส้วม advantage. เหรอซิมจัดโอ้โห Some of the plays that they're getting away with, Fnatic got to be seething, and then just the bait and switch. You look at the cam, you realize where it is. A gap was left intentionally for them to fall into that trap. And with taking so much C control, you had a good idea that someone would try and claim that ground. You knew there was space. It seems like Fnatic are falling for every liquid trap. Well, they have B. Paranoia in, and well, again, it's just an execution with a right click now. Able to see once again. Purpo's been informed so far, but finally, Alfia will be able to deal with him. Kicks has got to be careful. In fact, crashes on the hunt. A high impact kill if Alfia can win this battle, but he can't. It leaves it all onto Crashies. A 1v3 needed. He has his ult, but using it here, well, it definitely feels like a blunder now. He is surrounded. He is tagged. He's lucky to be alive. Lohan just, he is the Lex Luthor of Valorant. I feel like every team that he faces off against, he comes prepared with their kryptonite. And sometimes it doesn't work, granted, but the level of preparation that you see from a team, it's not just the strat itself, it's when to use it. And when to continue pushing. The first time they go for this full-on aggression, they flood the spawn and they make Fnatic pay. They condition them to expect all-out aggression even after the first kill. This time, they get their kill and go, screw you, we're going back. And they go all the way to the A side. They leave C completely, because do you think Fnatic are stupid? They see 3 players push C for the second time and they go, let's push C against them. No, they're going to go the other way. And Liquid know that. They're so confident in that they stack up the other side of the map. And Fnatic are playing against the stack. Always wins. And Lohan and Yautzin are the house in so many of the matchups. It's it's really impressive the level of prep come in with. It feels like everyone's on the back foot again. The only reason your analogy doesn't work is because he has such a wonderful head of hair. You call him Lex Luthor. จันรู้ไหมว่าที่เขาตัดผมทรงอะไรกันเหรอนี่ไงทรงจัสตินบีเบอร์เนี่ย This is a wig, which I've never tested. I should have known better around you. Yeah, exactly. I'm not going to take that representation away from you. Stop claiming things that bald people have done, which is being a supervillain in a film. Lohan needs to shave his head. He needs it for this. If he wins champs, imagery to work. โอ้ Fnatic มาจากไหนครับมาจาก GX ครับ If they keep playing like this. 5-2. And what are they going to do next? That's what Fnatic are thinking. What is coming our way? I have no idea. The change up again. Cypher set up on B this time. They'll find the extremities. Info on one side with Kicks able to just get around that corner if he sees anything. And of course, even up against the low buy, Purple's happy to take a risk. พร้อมซัมวันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเกมเพิ่งเรื่องเครื่องหมายสี่เหลี่ยม no access คือสร้างหาย Teams would get punished for that.
immediately, but they've gotten away with a spam through the smoke for an insane amount of aggression against Nico. Fair enough. What this is, it's just disrespect. Again, he's disrespecting all of their FNATIC utility. หรือ FNATIC กอบแก็บจัดโอ้โหแม่งยิงทะลุ Cool. It doesn't need it anymore. There's no one left to kill. มีจดหมายมาเชิญเรียนไปที่ฮอกวอตส์ไอ้เชี่ยเก The ม second he got มึ it, ง I รั่ว looked นะ at the hood and ไอ้ went, เชี่ยเกม oh, did he not get a dash? But did they change the ถ้า game? จดหมาย Two เชิญ kills เรียน is- ฮอกวอต No, ส์ he used it so quick. It didn't even pop He's up. picked up a stinger. Oh, man. And it goes back to last map, what Lohan said. We're styling on him. And at that point, อันนี้แม่ง they บุกหลักการ absolutely แล้วครับ were. อันนี้ We แม่ come ง in การ here, ครับ 2-0 start for FNATIC. Looks like we're in for a bit of a competitive game, or maybe even a map 3. And Liquid's defense has tightened up. This is an incredible display. If Purple gets something with the scene here, I think someone on FNATIC's going to break the desk. And he's gone around for it. Basically took Alpha เออ out, พวกผมได้ 31 2 ราว HP. บุกโก้แล้วใช่ไหมแล้วพวกผมก็กันไง Now he's here. Although at this point, they've got no time. 15 seconds left, and what Trex is like, all right, you could be the aggressor, I'll be the safe pair of hands. 10 and 2, not really dying, getting a ton of kills. Can't really ask for anything more. And 6 rounds แต่ in a ครับ row แฮก now. เฮ้ยผมแบบนี้มันรีพอร์ตได้ไหมเนี่ย This one's มันเห็นอะไรวะ เฮ้ย anywhere near the most damning เหี้ย bunch, but it kind of shows you. Yeah, there you go. The display. No of sheer hesitation. เล่นแฮกอะ No hesitation. มันแฟร์ตรงไหน Oh, เนี่ย he's got an advantage and they haven't got เอ much อ money. ขำเล่นแฮก I got a dash back, mate. He's going for it. And it's going to be so frustrating to play against this from FNATIC because it's not just like, I'll run at them. They have constantly shifting ideas. Back to the C play. จัดว่าไงจ๊ะ I guess the main thing is... Oh dear. Alfia forced back by the paranoia, and there's the swing to kill him. They're ready for every little piece. Everything that you think, okay, I can avoid that now. Well, there's another player ready to take him out. And they actually got 2 from ผ that ม as จะ well. ไม่หายใจจนกว่าFNATICจะชนะ1 ราว The A site is now fully stacked. Look at the A site. Look at it. Exactly what happened last time. Unless FNATIC get the read that over-rotate happened, that C was left open, which they would have to be completely guessing, they're going to run into way more players than they expect at this point. Liquid are playing FNATIC like a fiddle! It's a masterclass on the defense. You said this is ไม่ไหวเว้ย this is ไอ้ยังไม่ไหวจริงเว้ย สองหรอครับจัสน้องใหม่มีทรงอยู่นะแต่น่าจะเอมดิฟกับประสบการณ์ playing a dog แม่งไม่ไหว water game. ว่ะ They're being เฮ้ย met มันจะ by อะไร an ขนาดนั้นน่ะ unstoppable force. Liquid เหี้ย are evolving round after round, adding layer after layer to this onion พูดมาจริง defense ดิ that FNATIC. Well, it's gonna be ยอมแล้ว bringing จะ tears to ช่วย their eyes. ครูด้วย Seeing this happen ไอ้ป๋อง every มาดู round, ไอ้ป๋อง 7 in มา a ดูเร็ว row. ไอ้ป๋องมาดูเร็ว And an in-zone flawless as well. ผมเห็น That ที is ม a พี่มี2 ช่องคือยังไงนะน้อง confused-looking bow, so that's not something you see too regularly. By the ไหน way, they've จะ had บอกมัน almost มา all ไง of their มัน ultimates กำลัง on for มา about 5 rounds. Like, they just haven't had any opportunity to use them. Email, what Finally, again? they Hello? managed to kill Purple. Don't tell me it's An starting opportunity again, that bro. they I need to think grasp already, with both hands. bro. They've got weaker weaponry, but just throw things in at this point. Go for it. Into Bro, the brother, side. it's on, bro. Camo, Kick is wait, on, still, brother. he's Check, now check, got a check. showstopper. It's going to kill Boaster before he goes down. Now, Kix is not going to have a weapon. At least for the next few seconds, they know where he is, needs to try and escape, has support from Nats, looking to hold down the line. จัดกินอะไรหิวก็หิวมือก็หลับ 2 of those ultimates are gone, and now the Nightfall comes in as a response. Nats tries to get ahead of it. All players tagged Wait, up, Dad. but not really any ไอ้ป๋อง damage มา dealing เร็วไอ้ป๋อง abilities มา to เร็ get ว rid of them just yet. Even still, though, kicks ahead, and he gets 2! That glimmer of hope fades. The candle that was seen at the end of a distant tunnel has been blown out. 8 and 2. อยู่ไม่ไหว This วะ is filthy from Team Liquid. This is not the game I expected to see here today. Like it was impressive to see 5 rounds กิ in น a ฟัน row เนติ with กไหม how they were กินฟัน playing เนติก them. ไหมขาเคี้ยวง่ายๆโอ้โห But to keep on building, to กิน keep ฟันเน on ติกไหม pushing. เคี้ยวง่าย This round started with a loss of Purpo towards the A side. Like in the round where they're playing 2-1-2, Cypher set up on B. The pressure put onto that C site should have been enough with 5 ultimates to work with. And FNATIC still can't get anything done. A dent at best. And look at this aggression. It's beautiful up close, but hold on! ๆไว้ใจได้ไหมเนี่ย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  He was in the smoke waiting. Players came in, but he gets nothing for his trouble. Camo's been the one to bail them out in so many of these situations. He's been showing up again and again, but only 2 this time. Still hope with Nats quickly on the scene. And look at this play from Purpo. He's waiting for the boom ball to break the step in. Everything FNATIC try. It's like Liquid are listening to the comms. It's like they've got the playbook in front of them. They're tracking every line.
Cloud's gonna walk into Nats. He has absolutely no idea. Oh, it genuinely is like they are inside their heads. It's funny that you mention Lex Luthor, because I don't know if you've seen a Superman. For anybody who hasn't, close your ears now. But there is literally moments where he is countering exactly what Superman is doing to a T. And this is what that looks like. Even when it gets funky, even when it Messi, they lose 2 from players within the first few seconds of the battle. รอกันมา Camo เป็น does อาทิตย์ได้ incredible แค่นี้ work เองหรอ to fight จัด this เครื่อง back หมาย from สี่ here. เหลี่ยมอย่างนี้นะ Kayak, yeah, he tries to peek in off the back of the boom bot, but it's so ready, and then a full wraparound, and we're going again. เราจะได้อยู่ใช่ไหมเราจะได้อยู่ใช่ไหมเราจะได้อยู่ใช่ไหมบอกกูดี Now he teleports behind them. Kicks has still found the opener, and you can see that they are looking behind. At least Trex was for a second, but they look to go forward. Continue this pressure. รอมสมวันจัสครับถือว่าผมขอวันหลังดู PRX แค่ดูนะไม่ต้องเชียร์ไม่ต้องเจิมผมขอจริงๆนะจัสแค่ดูแล้วภาคตามเกมพอกราบงามๆเลยนะถือว่าผมขอ They're just ready for every swing, every punch, every fight, everything FNATIC has. 10 rounds in a row for Team Liquid. That's one of the most dominant defensive halves I've ever seen. That was genuinely sensational from Team from Liquid. We go to the halftime 10-2. But before we come back, let's take a look at Boaster's journey through stage 2 so far. 100แล้วหรอกะจะเอาไปปลดหนี้ที่คาร์ลอนไม่จ่ายเลยมั่งไม่ต้องอ้างเยอะ I'm sick of seeing these EMEA teams go to internationals and do nothing with their opportunities. So I really don't want to waste this opportunity for my teammates, and I'm going to work my socks off as soon as I get off this camera. Obviously, I want to go IDL, the greatest IDL of all time in Valorant, and make my mark. Group collective of like wanting to achieve something together, and I really love. ไอ้ป๋องอันแบนมาสักไอดีหนึ่งเถอะป๋องเดี๋ยวไปร้องไห้แล้วเพื่อน Great and magnificent. 2 ราวแรกกลัวหรือยัง It's been a hell of a ride, but I think there's still one more. 10 ราวหลังมายังไงวะ I really want to go compete on that stage. พวกกินน้ำชูจันเหมือนกดแล้ว I think the reason why I still do this, obviously causing me a lot of grief right now, but I think the ultimate reason is for the win. หมดคำจะพูดว่ะ Well, the only team that's yet to face a loss here in stage 2. เราแพ้ให้ลิควิดได้ยังไงวะเราแพ้ลิควิดอีกรอบได้ยังไงวะปะบดบอกกูดิ Well, pistols have been good, certainly over the season, much better than what we've seen from Team Liquid, who picked up 3 so far, 2 of which were in the previous map. But even winning the pistol in a couple rounds after, this is going to be a comeback that even Mini might not believe in. No, I don't think there's many that will be believing at this รอ point. รับชมคลิป I'm almost starting to wonder if Nats could take another week off, honestly. If he needs ที่ some เข้าไปอ extra อฟแทบ space, ไม่เคย because ได้เลย right now, กูสาตื่นมาดูฟันติกแล้วแพ้ฟันดีจัดๆเฮ้ยเกมยังไม่จบเลย I think you are doing a great job as a coach. เฮียทำไมมันออกให้ป๋องอีก This is incredible. from ซุยฟาทีบีบีทีมสีส้มนี่อยากเอาให้อาม่ากินเลยครับเพราะเคี้ยวง่ายละลายในปาก I love what you've done. ทีมไหนครับทีมส้มอ่ะซุยแฟต I'm sure Loan's probably sat there thinking, I don't want to hear any more from this guy. So let's listen to Liquid. ฮะเดี๋ยวไว้กูมันไม่มีวงมีวอลเลยเหรอวะไอ้เหี้ยไม่ตายหน้าใสโอ้ from someone ยิงอยู่ฝ่ายเดียวจริงๆด้วยเพราะอีกฝ่ายไม่ยิงเลย Everyone main. Yes. Let's secure the round. Don't give them shit, bro. We have nade, we have satchel. Just leave everyone. I'm gonna spam on site, I will TP out, guys. Okay. มันบอกโดนกิมเดนชิป I have the cross. Can you pick me lower, okay? Yeah. มันบอกโดนกิมเดนชิปโอ้ my god Water and side. from net นี่มูเอ Don't pick. I'm good. Minus 50 raise, guys. Pushing both. Last player standing. Oh, блять, I trolled, I think. Kurva. It's like Kurva! Well, it's a good job they trolled because FNATIC needed that round badly. And now 10-3. Things are looking up. from หัวถั่วมึงเห็นโลหันไหมล่ะ And then an นั่นแหละ immediate ที่ peak กู from กำลังเป็นตอน Purple. เห็น Now มึ the ง guy ตอนนี้ seemed ไอ very จัส confident, and I can understand why he said, I think I might have trolled, but
2 บาทราวแรกมาอย่างเหลือ10 ราวที่เหลือมาจากไหนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมข้างในไทยจารูปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกๆกันอยู่ from someone just ครับคิดถึงนะคอมเมนต์ยิ่งประโยคที่เขาพูดว่านิ่งขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้วะชอบจังฮ่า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  I'm sure that's a completely legitimate ไม่เคยได้ยินสิริกูขำขนาดนี้มาก่อนไอ้เหี้ยไม่ได้ขำจังเลยนะพวกมึงอะตอนเพิ่งมาแต่ไหนคือคำจัดคือทีมผมเนี่ยเก่งกันทีมผมมันเก่งกัน FNATIC คือชื่อทีมหรือของหวานครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหวานเจี๊ยบ with a weapon in hand, couple SMGs, 3 in fact, but considering what they're up against, should absolutely mince them. Problem more so comes in the next round, in terms of what you're bringing, especially with Liquid so close to victory already. That's one pick, and nothing else, surely. Okay. from FNATIC เพิ่งไปผ่าตัดมา just add หมอบอกแผลไม่ค่อยดีงดกินอะไรรสจัดให้กินผลไม้ตามฤดูกาลกินอะไรอ่อนๆแต่หมอบอกอย่างเช่น FNATIC นี่ไม่ควรช่วงนี้อ่อนจัดอ่อนเกิน Long wrap around from Cloud might not be expected. Oh my god. Very good with this gun. Only one more standing. Okay. It will just be 4 Veries. Just 4. The camo almost pulled off 1v4 ace. Woo! Woo! How you doing, FNATIC fans? How's your day going? Well, the Bandit almost stole the round, and I think might have stolen a lot of hope from the FNATIC fans. That's very big blow down. It's very nearly a round win, which is the first problem. That should never have happened. But also, when we get back, look at the smile on Lohan's face. When we get back in, just take a look at where the credits are at. And take a look at the weapons that FNATIC have. I said they wouldn't be as well armed as their opponents. That's true, but they have given every credit they have to make this buy happen. A loss here is likely 12 for Liquid. Hell, it might be 12 for Liquid either way. Very soon, but if this defensive side comeback is to happen, this is the round they need. And Nats has turned on aimbot. Yeah, he's kind of been chilling for the majority of this game. Hasn't had much to do. He's the second layer to what's been a very aggressive defensive side. And, well, if you've not needed that more passive layer, you don't get to do much. So now he's having a bit of fun on the rug. See you later, crashes. He's trying to escape the nade, gets spammed out. Again, the awareness from Liquid has been on point. And from ซุยฟาทีบีบีทั้ง FS ทั้ง FNC เลยครับทารอนด้วยอุ้ยลืมอันนั้นทีมอมตาม to deny what was a 1v4 ace มึงว่าอะไรเนี่ย now he needs 1v4 of his own and it's a difficult ไอ้คราว scenario โชว์1 do v4 I hold on to the rifle and then we have 1 rifle and pistols or do I go for this and then we probably have no rifles ไอ้ปองดูบัสกับปอง unless I win in which case we have a chance and that's why he's going to go แต่ for ผม it ต้องไปทำธุระเช้าทำไงดีครับ Showstopper still to work with for Liquid was it เราก็หายเหมือนมันเลยครับหายทั้งคู่ไม่มีใครเจอทั้งคู่อ่ะหรือไม่จริง Now the Showstopper's online for the next round. This is tough. Nats crazy flick. Immediately adjusts, is ready for Alfie to swing out. And Purple even missed that shot on the crashes. I think they got lucky a little bit there, and then that look ran out immediately with the season spam. It genuinely feels like fate has chosen a side in this map, in this matchup. Sorry, like Summit was all about the space that was being taken, the flanks, the control of the map. This is ridiculous. Still control of the map, but it's ridiculous. Heads up duels from Liquid where on the defensive side they are pushing exactly the right spot for very round after round. Showstopper is going to get Liquid into the C site. And look how far back FNATIC are playing. No one wants to mess with that. Now, the question for FNATIC with these weak weapons, do you burn a Showstopper of your own to try to get back in? I think at this point you have to. I think you've got to go for something. Alright, saving it for the next round and trying to get 8 rounds in a row. It's not going to happen. There you go. Showstopper popped. It needs to get a kill. Normally we're happy with space, but there you go. He's at least taken 1. A weapon can be found. Another kill coming for Alfie at the trade. Back once again, kicks a good angle, and Tranks has found another. What's in this game? He's been unbelievable this series, and that just isn't changing anytime soon. 12 and 4. A chance for an even more dominant map than the last. And I asked the question earlier on is, will this be Purpo's revenge? I almost think KAï might just be sat there like,
I told you this kid was good a long time ago, but now we're seeing that deliverance of Purpo finally being as good as he can be. พร้อมเลยจะคูรู้และทำงานให้เราชนะได้เองก็ไปบอกไอ้พวกลิควิดว่าแน่ใจก็แข่งปืนพกกันตลอดยังไงเราก็ชนะโทษนะครับผมจะจำสี่เหลี่ยมรีบยิงรีบกลับไปยิงลูก That's how confident they're feeling, and for good reason. It feels like outside of pistols, and he goes. Liquid cannot put a foot wrong. It's smooth sailing for the attacking side. Now 4 versus 2. Cloud at least able to deliver a 2v2 with the spike down. He's delayed Liquid, and he has given a vital spark of hope to FNATIC. Yeah, spark that even just in this round alone needs to be fanned into a flame. Let's not even talk about the fire trucks that are coming to put out that singular candle you can see flame in the wind. And it's patient, maybe for the first time this game. And that patience, okay, it doesn't pay off this time. Cloud has done incredible work. And now pushes Camo into the hands of Alpha yet. And I thought for a second he was going to get a chance to correct. Not quite. From NATSSIMT เห็นคนโดทับถมแล้วเราเห็นใจในว่าจัสยังไงก็สู้ๆนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกาจอ And well, คุณว่ามันจะเป็นโดนเด็ดดีๆสักคันไอ้เจ้า feels like a very long way to go. Outside of the rounds that we call coin flip all the time, the pistol, and then you should be winning. This is the first round we've seen FNATIC. แม่งบ้ากันหมดแล้วบ้ากูก็บ้าด้วยแล้ว I'm gonna need subtitles for that. แม่งมาเป็นพิษบูไล่กัดไปหมดเลยเหี้ย Started the orcish war cry. We've got a 40k fan over here. The WOG is on, and perhaps they'll need that. Bending reality to their will is probably the only way FNATIC are getting back into this series. 7 rounds in a row as Camo steps in once again, the biggest warrior of all for Liquid. He's found himself, and the team, the man advantage, steps close to the smoke, so the near side won't matter, but Alpha does well to find one, but, well, that hope doesn't last very long. Again, where are you going? They need to put him on a leash at this point. รอมรูส้มปาหน้าติดทักส่วนตัวไปขอไรออสแล้วว่า13เกมขอเล่นแค่พกได้ไหมเพราะแม่งชนะได้แค่ปืนพก From what looks like an embarrassing defeat for FNATIC. We've seen them lose many a game, but I can't think of the last time I watched them get battered like this. With Boaster's confused face, the last thing that Liquid will see today, other than the victory sign. Team Liquid. From someone just จะบอกว่า TL ยิงแต่หัวไม่ได้นะครับเพราะ FNC เหมือนไม่